Savali Faaaloalo, maligilo imata, rufia itai timunga wa mamafa, funa ea vai, pea oelo amai, olo ule alofa, uau polonga ai. Fico con l'uomo. She's crying for me.
é ok, mas é ok, mas tia, Paula. Two, 1, 2. Ya ile tala au mai ole tunu ui malai al fau tunga tangi te fonei ya matou fatalo fatu ya o fa penau na fa solo mai solo na ifana waonga ya fa pe foi mtanga luenga fala kutonga TUMAOTI ya no foi malala fanga wa fa penau na fidangalo e Savali de neita ya matou fatalo fatu ya fo wa tau no mai il tato mota tai fono fionga le di palmia yo tai fono fo yo komitio ta penanga al tuto tasi nei tau sanga mal fale tuo ma tu fatal fatu lo fionga le di palmia e fo fionga i min star capita ya a mata on toi tau no ya tato malo FAALAPOTOPOTOGA ya e lo tato malai nei We welcome the members of the diplomatic corps who have arrived this morning. Talo falama to your excellencies. Check 1, 2. Check 1, 2. Paya foi o taitai o kalesia wa papenanto i tonu ya fa pe foi le ofenga lo stofie le tuo tamsal tal le leimo to fa le tuo ma to fa talo fatu ya sauti mai a fio mai Fatalo fa foi fiongai ali mita mai tai pule aonga ia fa pe foi fisenga foi aonga e o silsilatu le mota ile mata mo fiel tumutumu fana wa aonga ile ni tai ao ia mai se ai fana o a itil aonga fa tai tai e mas foi primary schools ia makolisi ia malo topati fa aftai au fatasi mai wale samina o leona sufatu sana o le malo tu tasi o si o tatu tunu
Check, check, check. Check 1 2 1 2. Tas lo tolu paari ma fit. Walu Evas full. Testing 1 2 1 2. Testing 1 2. Uso ya te lo to te la to le wa ala fai mai ma le fu mai ya ai mai se o te lo le to tele ya ai longa sa ma se ma lo longa ya o le sa anga mai ni I le malai o te fa ya wa o le memorial termine ya o matua polo kai le anga mai ya I le malai o te fa ya ai fa talo fa tu ma fa ma lo antu ya I nei tai fo o le foi wa me tawina wa tanu foi ani so tato malo faalalongia ia le ngata nau sa fainga ia ale kabineta I minista ia se foi o sui so fono le parlemene ia wa foi le fa moe e le toi mamao ia ona amatalia le on tato Savali maui Ioe sa le leila wa ia o lea ua a fa apeo na fio nei le fionga tai o le malo le fionga le lipa le mia ia sui le fono si tofia ia fa apea foi mamalu o malo faalalongia minista le kabineta misui mamalu o le parlemene o Samoa ia male au vala au dia o lea ua fa apeo na fio io lato o fio anga e peo na tofaina ia o tali ai le taime taunu uai ia le fionga le au mamalu o le tato malo ia ona amatalia lo le tato por kalame na wa e tau di maina por kalame fotia ia sa o le por kalame le o lo o tau to mai ai ia le tulanga ia ila mtanga o por kalame mai lava I le fa tulanga ino tatu Savali o le mautu mai tatu Savali ia I ruma maunta o le parlemene ia po I nei foi malai o tia fau ia o le ia fa moe ia o le
o le tau le tulai lima ia e tau nuai lana fionga i le heli paalemia ia o le 5 minute te ai le 5 tau nuu ia sui o le fono sui tofia ia o le 20 minute te ai le 5 tau nuu ia le whaao le Universite o le Pasifika i saute po le usapi 25 te ai le tulai 5 tau nuu ia le fionga le Lieutenant Kovana ia le malo Amerika Samoa ia whapena foi ia le President o le Senate maise o le fonga fitalai Amerika Samoa o le 5 tau nuu ia le ulu tokelau o le tau 20 minute i le itulai ono tau nuu ia le fonga fitalai o le Mount Fiti 15 minute le itulai ono tau nuu le Minister va e fafo New Zealand ia o le tau 10 minute i le ono tau nuu ia le palemia o Tonga tau 5 minute le ono tau nuu le Kovana Australia tau le ono o le whapena o na tau nuai le a fionga i la mamalu le malo tuto tasi ia o Samoa ia ma tapena i loa wale sisiina tapena i loa wale sisiina o le tangawai ia o le Sa'alotonga ia i le 5 minute te ai le tula ia e ono i le neitai au Yo ia o le tātou por kalame na to tele lava o tātou malo whanalongia e pe lava foi ona folasia atu le taimi o tua nai ia o lea o tō ai tau nuu i nei le malai tia whau ia o le taitai o le malo whaapea ia sui el fono sui tofia o Minister o le kapeneta sui mamanu o le pale mene ma le tele o malo whaalolongia ia tali le taimi e tau nuai lana fionga i lea o malo le malo o le amatalia lea o le tātou sauninga o le sisi na o le tangawai o le Sa'alotonga o le malo tuto tasi Samoa ai ise vaainga le malai le taimi nei le tua tu itai ua whaatu mulia i alo ma whanau fuatia ai longa na momoe le lele whanau ua fia mai eise vaenga fo ile lawa la to look forward ai e anga i mai ile tai au nei ia fa atasi ai la MATAGALUEGA ia ai mai se foi o FAALAPOTOPOTOGA ia ole atu no foi ele ngata Samoa a o FAALAPOTOPOTOGA mai fa fo le o fa apea ona i nei le malai tia fau tali ele taimi ole Savali Faaaloalo fo ile pe amaea ia ona fai ele sauninga sisi na e ai le tanga vai ai ele fa moi o le mai o le sauninga i luma i nei le mautafono o le afai ai le sauninga i so i ma le sauninga o le tsalaina o le maota pe o le fausia i nei mautafono le ia tatu ta lolo ia sa fatino i le aso to nai ia o saulele o tasina o vainga tele o le tatu pulkalame le o fatau to mo le aso mo le nei le aso mo le nei o le masino uni ia o le talaina le o tātou maunta i anua o le ofisa le fono au fai tula fono e pe ona ia tātou talolo le sa fai la son tenei au le tasi vaenga le ola atu le mata ia le tātou tunu le nei aso o le tu nga fau tasi e fa mo i le ta o le fa i le afia na nei vai o le sofo i le ia ni so tātou fa afia fa le anu ia la fa pena foi ona mai mo ma fa fonga mai i le tātou tunu ia me se foi la to la fa pena foi ona anga i mai nei malai o te fa ia ole na ole por kalame na ole aso nei mai ai nei ia ona so ole matato fa fianga fa le anga nu le oli ai mana tua tale fa ole tato tu nga fautasi ia mai fa sala wina tu sa ola wala atale nei el TV iva malesi ufonga o Samoa le tu ip ai ta walunga ile fa fianga su ife filo ile variety show ile mama ota le malo i matangi ala lua ile afia na nei ai o le taimile nei o lo o toa fi malia me uma o lo va ai pe fo ile sulo le masina fotia ia le ngata ile malule le saule nei vai ngol tai ai toa ele ai se savili le ai se timo pa u ia toa fi malia me uma fa afta ia ile lofa male ngale le ole tua ona lana tausinga ia Samoa le o tato wa lia lo na so fa na lo na so mo ile nei tai au ile manuia isa pisa o lava le tu atu nga tai i fa na wa onga ia a o fa pe ona tutu la i mai e ta lia le taimi to ai tau nu uai le au mamalo le malo ma amatalia lo le sauninga o le nei tai au ia ai manatu fotia ia o le tato fa sala tu sa o se taimi o iluma to e tali mai au le to e tali watu i molino o le tato ofisa auto ia monisi ona ia tato fa sislanga fala wa tele ia ona to e tali mai ia ile malai tia fa nei
solo ko ia. Paatalfatu ile toa itono mai. Lo fionga ile tapa ufasina. Sunga ile mali toa. Fionga fo itsuyo il fono sui tofia. Fio mai msumai.
From the moment that I wake until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the fire, and in darkest night, you were close like no other. I've known you as a father. E o fau mai le tulai whaaloalo le malo wa foi la tu ngā reo whai sauni ngā lo ia whaamalo le nei ya pati mai ya tatua o solo lewa ana mai malai te whau ya tulai whaaloalo le malo yung ay le komsina ma senga tai ya mesi fo ile malo
ia ao ka fo mai tātou ure aonga whai aonga ole le whaina taini nei fio nei whanau aolo ina lata na mata tātou sauringa wharo ona o talo tule ina ia whawhile mō tātou whanau aonga o le la taina tātou sauringa lo ia whamaro ere nei tai ao Greetings and Taufa to all our visitors and our friends who have joined us for the celebration this year. And a pleasant good morning to all our viewers who are listening in and viewing from all parts of Samoa this morning and around the world. Our Samoan diaspora who are not able to make it this morning, but if you're watching, Taufa to you all. Ia. Tau whaatala whātu I le whaafunga malau mai moa tāpua I le nei vanga le tai ao le tautua manunanga le siufonga o Samoa le luapi. Ia mese fo I o le tātou alana tala siu le TV iwa. Ia alom whai o na maua mai ai ma e mai moa mai ai I le whaasaranu tu sao mai le malai o te whau. E pe ona iei le wha moe moe le tai ao nei. Ia awa I al tātou sisina o le tanga vai o le sao tonga o Samoa. Ia pe on whaatulanga I le nei asa mafua. E pe on si le fia o le tā o le tūlai ono. Ka moe moe la tonu wai na fionga I la mamalu o le malo. Ia awa ia le wha moe moe. Ia ona amatalia lea o le tātou polkalame. Ia o mai au na whaanta onto. O le 20 minuta te ai leono. Ia o le tātou sauninga. Ia le tāpinaina e le sunga I le whiwhautoina. Le kalesia whaaptonga Christiano Samoa. Ia Reverend Aonta e le whatu le sa. 25 minuta te ai leono. Ia o le saunoanga le fionga I le au mamalu o le malo tuto tasi o Samoa.
o le afa o le tūlai ono. Ia, o le sisina leo le tanga vai o le Saolotonga. Ia, o le a whapena o na sisina e le sunga e le mali atoa, tapa o whasina mo li o le sui le whona sui tofia. O le toi 25 minute le tūlai fitu. Ia, o le tātou solo, ia, o le amatalia, le tātou solo, pe yon tāpena mai ai, ia, AOGA, ia mese foi, o MATAGALUEGA se ense. O le laua, taunuu ia le fionga le lutena kovana, o le malo Amerika Samoa, po te tuile wa manua. Ia le tō whaile matua ia punu. Ia stasi fo'i o tātou malo fa'aloalo ia. Fionga o wana lutena, o malo tuile manua. Alau fionga i matua, Le fionga le lipa le mia, ia o lo o whapena o na whawhewha i e tātou malo whaalolungia. Ia i le taunu mai ai, ia i le malai o tia whau i le nei fo i tai au. Ia le laua taunu mai le fionga i le Prestene o le Senate. Ia Paul Prestene o le maonta maulunga e Amerika Samoa. Le fionga ia Tuaolo. Mai se olo na palitua. o le Monto Senate. Malo tuile manua, la to franto aolo. O en falsu ia i monto. Ia e fape foi, di fionga ia fia prepari. Falsu. Di mai era o fionga del Presidente. Pero non vuoi fuori le fiamme di Fonfterai, al Monte Sui, allo Tui Manora, allo Fterai del Tautoto, delle Savali, e anche poi lo Fertuo. Lona foi ua taunu le sa o le fionga i le Fonfterai. Ia le Monte Sui Amerika Samoa. E vou a mai tanto mota, fiamme di Ugo Tekelau, ana competeva la Patruita, la Vite, e di Ugo. We welcome Tarofani to the titular head of Tokelau, the sister wife, the Honorable Betela Batikita, and Mrs. Tabite. Le tonu mai na o le fionga i le ulu lau, o lona whanakua. Ai le vainga lantou ia i nei le malai o te whau ua whaatumulia ia le awala ia meise ia o luma maunta o le pālemene ia meise o le nofoanga ia o lo i tātou whale ie ia o lo o hawhiwhio ma e ai ia a tātou malo whaalolongia pe ona iai ia sauninga o le nei aso ia le ulu aso le masino iuni. Ua tunuu e le nei fo i tai au whaasalaunga tu sao a le ala ata le TV iwa ma le tu AP le si ufafonga o Samoa ma le malaya i tia whau
Pela mauna mai mo mai ia ua to ai tau nuu le tele wa tātou malo whaaloalongia o lea fwoi ua mai tau mai ia ua tutulai ia le tulai whaaloalo malu o le malo le card of honor i le nei tai au tali ia le tau nuu mai ia o tātou malo uma whaaloalongia whaatasi ai la ia male au mamalu o le malo lea ua whaatulanga o le tā o le ono ia e to ai tau nuu ai maamatalia loa le sauninga o le nei tai au ia o le sisina e o le tanga vai o le malotu to tasi o Samoa. Fonga mai fo i mamai tau mai lo tātou atu nuu i lunga o le malae le tu i tai i fale ia te tele na iai ia ua whaatu mulia ia onga MATAGALUEGA ma FAALAPOTOPOTOGA a o loo whapea lava o na anga i mai le atu nuu i le nei tai au mai o se vainga ese fo i lea ia talu mai le tele fo i o tuto tasi ua mawai ia i le to tele o le atu nuu ua mawhai ona pa au mai e moli mawina le wha moe o le wha mena tuina o le ono sful whātau sanga o le malo tuto tasi o Samoa whātu mulia le malai nei toa le tai toa fo i le Savali toa le fo i le nei tai au mawhi le mu e le aise ngā se ia o lo manuia fo i le tau le aise timu e pa u le nei tai au vi i ai le alofa maleanga le leo le tua ona o lana tau singa ia Samoa malana wha malumalunga lea ua mawhai ai ona manuia le nei tai au ia e patalo fatu fo i le mai mo wha afonga mai le atu nuu i lunga o penga o tawha i langi 2AP Facebook page ma le YouTube channel o lo fa apeo na awina tuai le NUS TV ia fa tasiai ma le TV iva alo tato malo ia ma le si ufofonga o Samoa le 2AP ana fa salalanga tu sa watu i le nei taiao le nei ua a fa apeo na tato poto Samoa bo poto ia i le malai tia faunei fa talo fatu i lau tapua inga ia o pa ia lavalea watu mua mapule i tu au mala taua a inga i le tai ma le vaa o fonoti ia a fio le afionga le au mamalu o le malo Samoa le afionga le tuia ana tui ma le fano va le toa sua lau vile lua a fio sui o le fono sui tofia fio le pa le mia ma le kapeneta ma le whainga malo Samoa a fio lau afionga le whaamsinsili ma le whaamsinonga mamalu o Samoa a fio sui mamalu o le pa le mene o Samoa ia susu fo ile au FAALAPOTOPOTOGA pa ia le atua o lo no manu a wase manuia o Samoa ia o pa ia na o Samoa po poto iai le tai au le nei mai wa ese fo ile ngona o le nei tai au ia ile vainga ile malai o le fautunga tangi Samoa le malai te fau ile nei tai au file mu ma le matango fie o le aso mua yuni lua afe lua se fulu maleono le whaangalo ina fo i le tāpua inga le motu i sasai o lea wato ai tau nuu ia le presidente o le senate ia tua olo ia male fale tua i nei le malai tia whau stasi o malo whaaloalongia o mawalunga ai ia le nei fo ia so le whaangalo ina la le tāpua inga a sasai tutuila mamanua o le pa ia lava lea wāsua ma le mai whanua fo mai tu langi sa ole masale au mua male lau niu sa e lua fio whaatui ma to ia ma upu ia te oe le manu tele ma loi lau tāpua inga Amerika Samoa ia wa fo ile fio le kovana sili ma le lutena kovana ma o tau sui whaapea le whainga malo ma malo a Amerika Samoa pa ia nao tutuila ma manua whaatalo whaatu i le nei tai au matango fie i le alofa maleanga le leo le tua ia a o whapea lava ia ona toa fi maalia mea uma ia matali tali fo i le atunu u i le taimi to ai taunu uaila na fionga i le au mamalo le malo ia ona amatalia leo le sauninga o le sisi na e o le tangavai o le malo tu to tasi o Samoa pe ona iai le tu lai FAALAPOTOPOTOGA malo le malo lea o lo uailunga o le malai ia le fo uma fatasi atu ma le tofaya a pulu nei tai au ta lofa lo to fa pulu malo le soifua le nei foi tai fo ia to fa i fa malo foi soifua mo te lenga mo ta la pat fo le mai monga mai fa fonga ngal ta tu ni foi tai fo di le lofa malanga le tua
MATAGALUEGA me uma I le tai au. Sisi na levan fiala tatu watu. Io e ole mai foi mulinu nei tai au. Ela kiti solo le tonu mai solo la nga solo mai pas nga solo mai pe. Ese le mai tau watu nei tau sanga maui. Ile tele bo tau sanga sa tatu ye nei pasal la wino. O sisi nga fo tau sanga tona. Masih ia nei tau sanga mai no. Mai ba ba sai ole. Nei foi tai au ia mai tau patio le tunu e. Ia mai sa bali ia toi. Pelo tão foi uma coisa ali nem eu fa ta wa ina le tatu tuto tasi ma le sa tonga le tatu wa tunu pea. Malo ia sa le lava la a sa loanga ia wa le tulanga na wa ese foi le mai tau le nei tai au. Mai lava ia e tale tolu ai fa loina ua a matau na nga solo mai solo ma fa mau tu mai fa le ia le tu tai o le malai tia faune. Ia pe sa o ilo telainga ia o le tulanga na wa ia wa tai au ese foi le nei tai au ilo tato o tunu le a pa au mai o le mamalu sa moa i le malai mo le nuu nei ia a wale fa moe o sa moa ilo na aso fa na ono su fa te sanga wale situ maui o mai tau foi ni voi a failonga ino le sisinga fua to tele bo tato malo mai fa foi pen sisila mai pe o le fonftalai le malo fiti le wa tau no mai i le malai nei tia fau ia fa pe ona talia foi ia isi malo fa lo ngia e pe o le le fonftalai le malo fiti le ono pol filemone ti koto fa pe foi male fa le tua ia le o to ai tonu i malai tia fau nei o isi tato malo lo fata simai o wale failonga ino le ono sumle fata usanga ia o le minister ba I fafo New Zealand le fiong fa ia vasa mana Winston Peters ia o le pandemia o le malo tonga o Lord whakafanua whapei fo'i ia le masiofo ia o le Kovanasili o le malo o Australia ia pe o ia nai fito I tonu ia le isi sauninga le amata le itu laiva tala inalo ia le o maota ia pe o fisa o le maota fono e tua ia le panemene o le tatu atunu ia ona toa I tonu ule o le fionga le amado o le malo pe a whai tale tu lai ono ele to mau ia ona fanga solo le ole per sila mai la le tu ole tu lai FAALAPOTOPOTOGA na le malu le malo pe isi tu la sa mai tu ina tau sanga walu a maui pe ole tu mai le taimi le malu ai pe o tato si Singapore sa fanga solo ia so ole vela la yo ai me se foi nai fanau pe ole sila mai tu atu le tu lai FAALAPOTOPOTOGA le malo ia na lo ia ile to tele o onga o FAALAPOTOPOTOGA ese le ngata o le tatu atunu I polu nei o savai ia o FAALAPOTOPOTOGA mai fafo ia misalo la mai mo ele tunu o taimi la ngaso solo mai taito tasi solo fo yo lo fia awai ia awan failonga ino le tuto tasi o le tatu atunu ono sfuma le fata usanga o se taimi umi nei tau sanga mau lie ele se tamai taimi ono sfulfa o lo na winga o le o tatu tilo ele savali vali atu le fitus fulu tau sanga taluna tuto tasi lo tato malo ai pe ona tau mafai lo tato watu no watu fa amatala atu pe sila mai lunga le malai ia ole tu lai FAALAPOTOPOTOGA na malo le malo le nei tai au a o tali pe le tau no mai o nisi o tato malo FAALAPOTOPOTOGA ngi o lo tutoi le nei tai au ia fa tasi ai la male to tau no ole a fionga I au malo o tato malo ia ona fa pe lo le ona amatalia tato sauninga ai e pe ona o sila mai ia o matua fa atumulia ia le fale ia e pito itai I le mamalu o le atunu wa maise o nai whana wa onga ese to tonu sa mo le ngata I le pe anta ua e to fa apu ia e feo lolo fo ile tumule ila to o lo ilunga o le awal tele pe fo ile anga ia tu le tua tu isisifo o mulinu ne ia o lo tumu ia le atunu ai onisi ia o FAALAPOTOPOTOGA ma MATAGALUEGA ma o lo sauni mai ia lalato solo FAALAPOTOPOTOGA I le tai au nei ai o le na o lo tutula I pe le atunu o matali malu le tai au e pe o le taua ma nei le malu o le sau le nei tai au I mulinu nei le ai se timunga le ai se timo e pau ia to afima lie mea uma I le alofa maleanga le leo le atua a o talia pe tau no o tatu malo ia ole kwata I le ono I le lima whalima lolo fofu e to ai tonu ai le
Minister vai fafo le malo New Zealand pe o yele o lo ave ma sui o le tato pa anga to tino foi vala talata le tato maftanga e o pe o New Zealand le ana to mai ai ia le tato malo tuto tas te lo feuta na inga ma tal no anga fai a fe se la ono sfulu ono tas le fono fa vai na fa pe on tala no ina ma fa mautu ai le fa vai o le tato atu o lo o ye nei e se yo ni fa matu mai le tato malo tuto tas il to sanga a fe se la ono smalua le sumo mo o January a fe se la ono sfulu a pe le o se mai tato te fa lo ina le masino uni ona o le tangi le fa sina lo wa le tato ile amatanga o le tausanga a pe ia le o mai fo ile vai a sonte nei mau ia sina te le lo wa le tau ono swing o le tau nei vai tau a pe tai nei tai au pe ona fitalai lo fa maleanga le o le tua to o le lei mata mo fie le langi le lei o le tau o le malu o le ea ma le Savali o lo malu le ia mai tau ina po ile fa sin malu le vai tai o le o le winter ia tunu fa fa pe lo afia ko tato wa le pe o tato malu lu tu ai tato tai mil nei ya al sila mena le tunu isi o ata lo mai mo mai el tato tunu ia o nisina o FAALAPOTOPOTOGA o alo mfana o leva o na misela o lai tile o le toninga le lanu dan me mata te ia le ngale mai I vai me le o alo nam fana o faisina leva ona fatasi mai te tai o latou tau pati msalo le ngalo ia latou le nei aso pe fa matua ono le fa pe faisala latou sa wa wai il failo mo ino le ono suma il fato sanga o failo mo ino tato malo tutto tasi mau ioi a sila mai tato wa tino ia pe on tamu fai ia apulo fa matal salatu le fa na ula iti o kale folinga fia ile nei tai au pe o se mea fole o la tau fo yo langa I lo la tau taimi lea ua tau mai le isia tatou malo faaaloalo ia apulu tu so le por kalame io o le minister vai fafa ia le ua afia mai le fionga ia vavasa mana ia Winston Peters o le minister vai fafa ia se tamari fo ia lo ua fa tuna tu ia le swafa fo io le tatou atu le fionga ia vavasa mana ia Winston Peters Silvia voi maui o pe o le asia si mai ia vavasa ia pe o november ele fa la topa lo ta ia atonu fo ia o le silsila to ina ona to telefon tatou atu ai pe o lo mawalunga lango ina o le fionga ia vavasa mawalunga ia pe o le leipa ia va pe fo malana vang fa faile o le New Zealand first o lo fa sina mawalunga ia le vo ina tau nai masina tau wai sa tatou tali malo ai le fionga ile tai o malo New Zealand le palemia le fo fa sa fa swafaina ile swafa fo mawalunga o le afio anga o pia le ua fa pare nai le tai o malo New Zealand ono le vava la tale o le tatou maftanga ma New Zealand ia si nai fa na le tau pati me nai fa na unga maui le o lo fa tasi mai le tau ia o le tūlanga le nā le fionga ia vavasa mana ia o le minister o le vai whawha o malo New Zealand ia le tātou pāanga tō tino fo'i ia vava na lata le la whainga pāanga ma Samoa ia fo'i o lo alo atu ia mo le whaamoe le lātou whainga filifilinga le vaenga whaupwhaia le leipa lo ai nei o le coalition coalition national ia e pita ia ni ia e sa lele lava sa moanga wai pe o e mafuli lava I le Pasifika me sa Samoa tau la moai le langolango ina o le vaenga whaupwhai nei ia mawalunga foi tūlanga o le New Zealand first o ia I le taimi nei tono au te roa ia o ata yolo mai mo mai le tunu stasina o FAALAPOTOPOTOGA o I latou e mana o whakito le tino ma le loto tau mwhai o le FAALAPOTOPOTOGA na o lo ba ia I latou ia pe stasile o vaenga fo o abe sosoani le o maua latou sosoani po le tau tupe o le latou ia o le au o ia mana o tu maua le soifua e lo tau mau sale pe to 10 minute maui o na amatalole o le sauni ngalo ia pe a fai to no le ko vanna o le malo Australia fa pe fo ona to ai to no le malu o le tatou malo ia ona fanga solo ile o le vai ngalo ia o le sauni ngalo wa fo fai lo mai no nei
ono school mal fata usa o fai sina level to o mai le maui malai ti fa talu on tato mala wa e se atu male mal tato ofisa fasa o ese voi la ngona o to foi nei tai o bio anga i voi manatu ma la ngona le tato nei tamali i voi ma na to sa tato ma futa i foi le ninga e pita io le tate tan foi pe fa ma le uono sul fata usanga talu tutto tasil tato e mana tuai foi male alo fai la tau a pulu ia sa tau ma fai mai foi le nenga luenga ia ora ua a fai langi le fo launga ia mai la tau foi wa matua le soi fo o le toi nga fatia le nei time ia peta ia ni ia pe ia to ia ola to family to fa ia vasli enga le o a ma wa pele malo si nei time ia no fale tua o pele ola mal malos Olha para peista me ter uma pata se foi mais de se vai voltar tu por lá mesmo olha tem olha tu uma fantasia nele tá olha para o nem ngalo sa mona mai mo mai pe le TV iva male se fonga sa mo le tu AP fantasia male NUS TV foi ia olo o awina tu eta tu fa salango tu sa ta le fa le fa tu langa por kalame ia o tatou whaangata mai le tai e ono tatou whautasi le o le atu tu i le foe la au i le afiafi o le so ia a ono e mai mo mai pea ia o ai fōlinga fia o le whanau apolo ia meise o le atu nu e le ima sesi o whaapea o ti ngā vai vo i le umina tu mai le vaveawa le le la maua pea le lau fonga fia ma le ia fia o le loto o le whanau wa ese fo i le neita e au tulanga ese foi e pe foi se mea foi le tato masani ai le tuto tasia pe ta ine nei tai o pe le tato toi foi tu le amatanga mai na apu pe wa le tulanga nai pe na ele nei tong fainga le fionga po te tai o le malo le pania ia pa pe foi le fato fala inga le capeneta ma le tato malo pe le toi ave le fata u le tato tuto tas pe tele le wa sa wa sa to luaso ia luaso tasilaso o isi pa lo nga tuto tasu afas ya pe le uto le langa vole to ave fata u le tato malo tuto tasi le la lo tele i pol kala me le pe lo ye fo fanga o le aso ta ya o le ato e totala ai le no fanga le afio anga po vai mosso ia le mau o le mau pe o ina sa ya le afo fanga mai o le fato fala ino fo ia tamama tina fa wa sai fo le mau a tina le ngato le mau le sa amatalia le flying vo ya namula ulu la waki ya le sa pa wa mai lola le mau le sa fa wa vai mos asa ye fo le mau tina sei la lo to fai to la langa to le nganga le o le sa o tatu tua le tatu wa pe sa wa i vole tatu e fa ta wa le mele o fita wo sa ma liu ta atu i fa a pe o fa tu na i le tulanga le ta u ta to wa ta sa la tu ta wa samai le ta tu mu faina o wa le malo tu ta si ta tu ya le ta tu sa fi me vai ta u pe o ta tu fa mo tu ni ta ni ma to mo fi ni ta ya mo Nalo, ia ai man tua foi a pule e ia le tato po kala me vai ga foi le o le koneseti a le foi musica sa moi o to fa foi e a foi e le tale ni le o le musica ma na ia si fa moi le o le a to e si le ia to no ia foi musica wa lo foi la foi fu o la ai to tele la foi fu mai e a foi malau to fa ia to tele la fai musico o fo ia ile tulanga ia pe mai tau watu ia o stasilo tato malo falo mia le o to ai tau nu il malai ia o le pale mia le o le malo tonga o lord whakafanua ia fa pe fo i male masio fo le o fela ia tu le tai tai le tato tino le fionga le sunga ia la uli le mali to to le voi maui le ile vatu nei sa fa il palo ta a tonga le malo tonga ele le batele la pele a to se lua masino talun tu lai mai le pale mia fau le o malo tonga o lord whakafanua ia o le ala taina la le vi o le malo tonga ave foi faaaloalo le to ai tonu o le la tu pale mia le malai che fau nei
Ia ole panemi ole malotonga lo te whakawhanua whape fo I le whalitua ia whane ia ole mai tau te tō tēnā ko mai lolo I tātou kona fio mai le sakatasi mera se te tupu sa I se lato whio I ma tangata tonga I tātou tunu mai se ho I alom whanau lo au I le university ala fua le sa fa lato maftanga ile astona ile nte nei sa wa ile fionga le ripari ya pion sisi la mai tatu tu ya vispo yo malo tonga ya olo tono le tatu tu sa mone e fai si ya so ye pusa ile ule tonga sa iso ya le tala mai o le falele le itulima le nei be o nane sa e apotu ile community a tonga a pulu tatu tu no e la vai tu pe fai sin to tele o la to ya e wanga I mai lango ina tato fa mo tato tu tas ia o tala fe unga la mabale ala avia fo yo le fionga ile li pa yo to me fa le tua ile tato fa mo poi be ia o le ana fio mai le po to ia ile mala avia fa to ia o le fa unga le university le usa ia le woto e tali watu ia apita io le pale mia la me fa tua le fa masuni o le malo tonga au tu langal na wa pe yo so ia so au mano tato malo le sunga ia marito pe yo le tasile o tato malo fa lo le visito so tu tonga sa tu le mai ia ko ta sama sani ona fa ta sime ona umile le to ese tato ese ia malo fa lo mia mai tonga ta simai mo le tato tu e pe ta wa vel ne te usanga o fa ta simai le fio mai le pare mia e fo ia lon tu le mai to le fa valu masino tanto le mai tato pare mia a tatu vai vole le so tanga ile ba o tono vas pacifica me se maftanga ta le pas pacifica le Pacific Forum ta wala mafuta pa pe mafuta I na filo I e o tu te meter no ai mta o pure e ta o ile ta to po I tulani ia le o ile maftanga le masan sa le lava I o le tulanga na ia mai Peyala o lea ua tālia le taunu o le kovana Australia kovana le o whātānu le o lo tālia le taimine ia ona so o iloa lea ma le to ai taunu o le nā fionga I le au mamalo le tātou malo ia ona whaapelo le ona whaanga solo le tātou sauninga o le sisina e o le tanga vai o le malo tuto atasi o Samoa le ua onus fulfata usanga o le tātou aso whanau a esi le sila atu a puru le tu I tai Rina I whanau Lima ono tausanga I matu o lea ia a unga whata I tai lea a matua fia I le vava ai atu iai ta utu whala tai preschool ta tolu ana le lau ta o mai ia ia o leua toa I taunu I le malai tia whanei o le kovana sidi o le malo Australia Sidi Honourable Sam Moistin pape ai fo I malona ali'i ia o leua toa I taunu ia pe anta talanoa maui o le paanga to tino le misal malo faaaloalo ia le o ie patino ia I sauninga le o le talaina o le mani la ele ngato ma o fisa I o le mau te fono ia o le parlemene o Samoa le sa fatu peina fo I le sosa malo Australia te to mana tu o le tausanga lua fe spulma lua I le whanau ino le lima spul tausanga o le tātou tuto tas le na fia mai po le skovana o le malo Australia o le tamai tai fo o Quentin Price le swap o ia lua fe sfulua le sa noa I tono le parlemene ia o taimina o fonftalai le sunga ia la audio le mali to le la sa folfola il so swani la le Australia o le mau fono I pape mo officer la to me alofa le mo fa mo ino tato lima sfulta usang ia le pe lefto a tino mai sama me e lua fe le sumale lo felo mai per mai mai tato na o felo ia tu mai ta come the city va pe poi malonali malo Australia ta il tato ia taria le ta ino le video Australia
le na ua pa fonga mai el tai no le vi o le malo Australia ina wa tau nuu le afionga le kovana ia mai le fo mai ta watu a pulu i le fa ilia malu le malo le fo ia o fia mai ai ia ma le vaenga le o Australia i le lato fainga pa anga fa awa u fo ilia le fo yo lo maua mai ai fiso soani mai a Australia wantanga luenga o leo tato malo ia te le ale so tanga o le tato malo ia fa pepe mai le malo Australia o le ta uolna o le nei po so tanga le tai o le se le fio mai o le kovana sili o Australia e fa tassi mai le nei fa lo mai no le tato malo to tas e te le aso tanga o le maftanga le tato watu i fa pepe ma le Australia le vo isi sila fa ile peneta ia malinga lu ngatele lo fa yene Então foi ele ainda ia foi ia ma fa malta tu no mai nei o fola passai que está sendo um galo na tau o que eu tô vai a tu mau fono foi ele il fono Sofia ma tu ia tomari ele fiona foi tu ia tu se se na vea ma a o le malo ia ta ia lo fantassi mai ta nei fa per tu ia filia ia o tai na o tatu o tu o fatasi mai tai o e kalesia tai fono le fatasa ia o prestene o le e kalesia me tisi ia fa pe pelo tusi o fono e kalesia so fatasi so ia ma un moto ia o le talia masalo to 9 minuti o lo lumana inei ia ona to ai to lo leo au mamalu o le malo fionga ia tu maleli fano va le to aso la vila do ona fa o vino lo leo tato sauni ma ia le malu o le tao talia talia le tai o so ai ma uma foi avele la salo e sulu la wa mata no te atul tato so tai no le malu le taia ai se la tu le tu i se sa e o le malai ele tu i sifo ia wa mata foi fa tu mulia mai ia fale ia te telena ia ile mamalu le tato o tunu ia le o anga i mai e moli mawina le fa mo pe la mona fa ya tu foi se tala le taimi o sola ia ile tulanga ese o le nei tai au ma le nei tu to tasi nei tu sanga ina onus fu fata sanga ia mai isi tu to tasi wa mavai atu ia ile fa atu mulia o le malai le tai le va vea ona le la mana tu po le tau le lua le na to tau nu wai ia to tele o tato wa tu nu wa mai si ona i fa na wa o ia tali tolu a mata ona nga i mai le la tu solo i nei muli nu tali ele taimi o le sauninga le tai au nei ai le utoe mama se taimi ia ona to ai tonu leo la na fionga ile au mamalu o tato malo ia ona amatalia lo lea o le tato sauninga o le sisina e o le tanga vai o le malo tu to tasio Samoa ile nei tai au ai o lo fa pia lava ona fa atumulia i tu e fa o le malai nei le malai ti fa ia au tu la i pia ia le tu la i Faaaloalo malo Italia ile taimi o le taunu mai o la na fionga i le au mamalu o le tato malo Samoa. Ka ua voi maui le whatumuli o le nei tai au pe on ta talanoa fo tausanga fo i na me se lau talainga na whaua pea lau pasala lau ina mai tau ina ma mori mau ina ia tato sisinga fo i tausanga o tonai. Ia le taimi fo i o ia uia le tai ona tele whapene ia pe o masi i mamawalunga le a misi le tele le nei tai au le tau pati mai le tatou atunu ia le mai tau fo i le amtanga mai no sounding alo ia mo le pai mai no le nei tuto tas ona su fatau sanga mata mo fia me uma mata mai la spray le sounding o le sai le solo auta alo se yo mai la stona i pe tatou fatasi i le malai fo i fo nei ta lolo a misi fa lo longa fa le manu ele ngata o tu mo mpule ia fa pe fo i tatou motu sa ia tatou so i tuila mamanu ia se yo mai ana po ile sounding a lotu mo ia le to te mai te watu sa no ai le to fa ma fili pe o ia le stasi le o levo to sanga o ia mori ma wina ia sounding a lotu ai pe ona ia mori ma ona po
tua ese bo to tele to Ia tele whaatumulia o le pōna pō i le mauta le whakasa. to tele le i sa tam foi atu me sila to mai fa sa tam ki fatasi atu e pe wa le lava le to le ya no Le amanoa. Ia. pe o tana o le tatou mai tau i le ese bo nei tuto tasi nei tau sanga i le langolango o le tatou tino ele ngata o Samoa al to tele i la tolo malanga mai fa O le tūlanga nā le mai tawina pulo le whaisi toa telo o tātou atu no ule malanga mai whafo. Lona winga o le ala tātou mōli mawina i Savali Faaaloalo ia le tele nisi o FAALAPOTOPOTOGA ia o Samoa o loo ia tunu e mamau lea o loo awai mai. Ai pe ua toi fo'i i le amatanga mai ia o tala i titi fo'i ari a pulu. O toi fo'i le taimi fo'i le le tele o le tolo ma le vi ma tūlanga o mawhapena i o ma le lopa. E uto e maua atu le whainu mera ia o le au whai o whanau ai maise o tātou watu nuu ua whapeo na au tō wa mai muli nuu nei lea mai tā watu o lo sau pia le solo o le tātou watu nuu leo mai tau watu ia maui o leo wa toa i tau nuu i malai tia whanei le fioma le tama aina le fioma le ama malu o le malo le fioma i atu le whanu va le toa sua lau vi le lua pa peile ma siopo ia wha mausiri le inafo tui ma le whanu le peo nisiri sina mai mo mai ia toa i tau nuu le saola na fioma i le ama malu i le malai tia whanei a toa i tau nuu ia o na taina leo le vi o le saola tonga o le tātou atu nuu e whailonga ai le toa i tau nuu na fionga i le ama malu o le tātou malo. Ia ona whanga solo i lola leo le polkalame alo ia i le sauni ngā lotu. Ia ma whapea ona whanga solo i lola le tātou polkalame. Le fionga le ama malu le tātou malo. Le ua to whelo i atu i le fionga i le pālemia, la uri ana mani toa, whapea le whanatua. O le asoa i maritaina o le vii o le saolotonga o le malo tuto tasi o Samoa. Mai tau atu lo fio atu na fionga i le tūlanga whaapitoa maui ia. O lo iluma atu le maota nei. A o whanga solo le amatalia o le sauni ngalo ia. Mo le whainonga ino le ono sfuma le whātau sanga talu ona tuto tasi lo tātou atunu. Ia ua fio atu ia le fionga ia i lunga fo i o le vaenga o le a tutu la ia taina le vi o le Saolotonga.
ua anga ia tu ia le fionga i le au mamalo o tātou malo mo le asia o le tulai whaaloalo a malo o le malo lunga o le malai pe o le mai mo mailo tātou o tunuu i le nei tai au ia whaapea fo'i o na whaafea atu e malo o le malo ia lana fionga i tamao le tunuu o le fionga i le au malo o le tātou malo tui ma le alifano a le toa sua lau vi le lua o le tula I whaaloalo malo ia nisi fo'i o me se fo'i o le tamau le atunu sa ipo le afionga le sunga I le mali e toa ua lango mau mai tia sa whapea fo'i o na se e mai le nufoa o le au mamalo le tātou malo I tausanga ua mawai I tūlanga māsani whapena I taimi o tūto tasi ia o le tūlanga nā mau e peo nei whetalai fo'i o mai tau moi fo'i o le atunu o le tūlanga mamalu o nei sauninga le peo na mai moina le ase singa le fionga le au malu le malo le fionga ia tui male ni whano o le tūlai whaaloalo le malu o le tātou malo ia peo nei tā ua le fionga fo'i ua mali e tō whai langi le tūri ngasia stasina le vaenga tā ua mo le sauninga tai au le ala to e tui nā tuai pale man tuai nai fo'i le tautua tātou taitai ua whai langi le fōlaunga e pe anga ia il fata waina le o le tato tuto tas tau a ton poi sau staimi o le anga ia tu wai per to te do tato walong fano e lo voi le talanga o isia tu no ele lo tato afsi le toi tai tai o le tato tu e fa le lo afsi le toi tai tai o ni sila e malama le pe ia tonu o fata o le wa ave na ia ta o le tato malama ia tato o mal tato tala fa solpito o wale tato o ma e luma ia pe o FAALAPOTOPOTOGA muli le o le fata ia tai o malo ele na fionga le o malo tato malo o wale si o la tu lai FAALAPOTOPOTOGA pe o anga ia o le ngu fo fa le ia me se fo ile va fa lo ia tu lang fa pe ma wi sa ni ma malo fa pe ia le ua mai tau atu ia ua mai ala se singal au malo le tātou malo to anga ia tu ilona fio anga foi ia mo le amatalia o le tātou sauninga o le nei tai au o lo whapea lava o na no pia I pia le mamalo o le tātou atunu o lo o a fifio mapapa au I nei le malai tia whau ia awa le moli mawina o le whaamoe o Samoa I le nei tai au le tai au wa lewa o na tā pena fo I ailo tātou malo ia awa le whaamana tuina o le onos fulwhātau sanga o le malo tuto tasi o le tātou watunuu e wanga I atu ia na fionga ilo na fioanga I vaenga fo I o iai malo whaalolongia whaatasi mali masiofo ia matalia lo le sauninga o le nei tai au mai tau atu maui e lo lunga o le taimil tātou Paul Kalame le ua 15 minute te aile ono ia o le kuata te aile ono le lunga o le Paul Kalame le o le a whaafeila ia i le whauru lunga fo I o pulenga o le MATAGALUEGA iso pārmia talenga ia ngawhili ia le ia maua lunga o le au walaulia ia mwhapea i ona ia tō lauwina ia le whaasisilanga mo le malotu tasi o le tātou watu ia le talenga ia ngawhili o le pulenga le o le ofisa siri le o pulenga o le MATAGALUEGA o le ofisa o le pārmia le mamana o ena le mure o
Mama said, "Oh, to know ya toy, either time." Say, "Let me masura lo ma." Awa le no mati lo awari tia. Wata problema lo mama. Wata kule lo fama. Mawa ta pelo lo lo fatu no ya Samoa. Mala na fai malo. Tu lo na oe le tolu tas fai. O pau ti fau. O le malai o le fau tu ngatangi Samoa. Ina wata to e fole tu mafa fidi malai I tia lo lunga. O malu mau noai le fongatia. E o pau le tu au mo fumalo. O failo le sana fo foto lupe. E maui le popona o le tai. E wawang ia le seimi le mila. Ma o le ngape le vai falele o tapau fasina. Ona mamanu le lafo lua le poto. E le aso wa mawalunga. Le aso wa mata tamani. Wa walitia. O paia sa mafainga. Paia popo samo. O wale sumai o lo sunga I tai o sauninga. Ma le paia o le ufainga ren. To tofi le tua. Tai o e kale sia I le tunu. Le mauta we mai o tanto malo faaaloalogia. Le mai o la fionga I la malo malo msiofo. La fio mai o sui al fono sui tofia. Le paio le taftolo le fainga malo samo. Ai le paio le fainga malo tuile menua. E fio mai o la fionga il covana luntena. Fio mai o la fionga il presidente del senato malo fionga il fong salai. Paio le fainga malanga. E iei lo matu ta finga. E o mamalu mapaia. E afu mai malai tele me malai o vavau. Se ia pa ia film pulutu. O se taimi. O na tu le I tai o le sa. Matatala vele ave le fionga. I le mamalu le malo I le male lenga. E anga tonu wai le paia sa o le tunu. Tau ie no mantu fa peantu. O lo mantu leo fanta wa. Fai mafunga o le fionga I te tai o le malo. Le li palbia o le tai fono o le komiti o tapenanga. O le famana tuina o le onos furfata o sanga o le malo tutu tasi o Samoa. Manto o folo fatu. Manto fa peantu. Le pa ia o Samoa. Sautia maia. Afia mai. Sumai. Maliu mai matala mai au. E le sauninga alo ia le nei fa le malo. Mo le tuina e o le tanga vai. O le malo tutu tasi o Samoa. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend warm greetings to you all on behalf of the Honourable Prime Minister, the Chairman of the Independence Committee 2026. Special talo falava to all our esteemed guests of honour who have traversed many miles across the blue Pacific continent to join us in our celebrations this year. Welcome to Samoa, Your Excellencies. We also would like to welcome our Samoan diaspora joining us from afar through our platforms. Talofa lava. E ia te ule avatele o te whaleoinai, le whaasirisilanga alo ia whalawoi tele mai lana fionga I le ao mamalo le malo. E alo ia I le whamanatuina o le tuto tasi e le nei tausanga. It is my honor to announce the proclamation from the head of state to honor the celebrations of our 64th Independence Day. I shall read in Samoan and in English. E le suafa paia o le atua, le ona le malosi o malava, le alofa e whaavavau. Ona o le pule ao ao I le lalolangi, e iai lea I le atua na o ia, e a fio I mea umalava, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata Samoa,
e to tonu o tua oi na whaasino mia mai ana tula whono o se tofi pa ia tu whaasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le tatau ona vea Samoa ma malo tu totasi, e whawaina i tali tonunga mawaa whakerisiano, ma tu ma nganu ua Samoa, ma ua tā mau, i le whawai o le malo tu totasi o Samoa o le atunu kerisiano, e whawai le atu o le tama, le alo ma le anganga pa ia. Ona o le whono whawai, e avea masuio tangata Samoa, talia ma whamaonia i le whamai o le malo tutua tasi o Samoa, i le aso luas furuvalua ke topa, afe iwa se lau ono sifuru. Ma o le nei whamai, na talia ina e tangata anu uma o Samoa, i se fesili na whantuina ma whamaonia i le palota lautele, sa whaia i le aso iwa o me, afe iwa se lau ono tasi, e i lanto ua luas furu tasi, ma sidi atu o lato tausanga. Ona safa mutaina ile fono tele e malo o fatasi ile aso fitu i ulai. Afe ibse lau ono tasi. Le whengainga o le tausia o Samoa. I lalo o le vainga malo tutotasi. Mai amata whamuluina le neitulanga. Mai le aso mua o Januari. Afe ibse lau ono lua. Ona na mali lia tangata anu uma o Samoa. E fata uaina fal tula fono lo lato whamai. I le aso mua o Januari. Afe ibse lau ono lua. Ma ona ua tāna whengai ona whamantuina le nei tūlanga e siri ona matangofie. O le melea, o tuimale li whano vale toa sua lau vile lua. A o le malo, e tusai mai a inga, o le vaenga lua sifuru tolu tasi, o le whamai o le malo tuto tasi o Samoa, ua o whasira sila aloa ia tuai nei, le whamana tuina, o le ono sifuru whātau sanga, o le malo tuto tasi o Samoa, i le nei aso, aso ngafua mua yuni lua afe lua ono. Whaia i lalo lana saininga ma le whamau whailonga Samoa i le nei aso. Sainia, tui ma le leifano vale toa sualau vi le lua. A o le malo. Proclamation. In the holy name of God, the Almighty, the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his command is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions, as it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution was accepted by an overwhelming majority of the people of Samoa in a plebiscite based on universal suffrage on the 9th day of May, 1961. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July, 1961, the termination to be effective on the 1st of January 1962. And whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, therefore, Tuimaleli Whano Vale Toa Sulauvi II, Head of State, pursuant to Article 23(1) of the Constitution, proclaim that the 64th anniversary of the independent state of Samoa shall be celebrated this morning, Monday the 1st of June, 2026. Given under his hand and the public seal of Samoa, signed Tuimaleli Whano Vale Toa Sulauvi II, Head of State. E ata ule avatele ma le faaaloalo o te tapai lau sisunga i le whawhengainga, lau sisunga i le toina i na whatu le sā, mo le amataina o le nei sauninga i le tatalo. It is now my esteemed duty to welcome Reverend Elder in the whatu le sā to lead us in prayer. Lau whionga i le toina.
o le tātou tāpua I le atua. Fio mai a le atua le tamā, fio mai a le atua le alo, fio mai a le atua le nganga paia e te whamamalu le tāpua inga o le loto whawhitai o Samoa I le whamana tuina o lona ono sifuma le whātau sanga. Amene. Nai pūlava mai le tūspaia e soto I lona tāu pus fitu o lona whai upus lima. Ona whātua I le mose le whai taulanga ma whaingoa ai o le rii o lau tanga vai o ia. O le mea mua e ao ina tātou manatua o le tusio e soto I lona winga moni lava o le ala I fafo pe a whaumi e tusa ma le tala le tusio e soto o le ala I fafo mai le polonga o le whiau nau te tele o le tusio e soto o le atua e le fia e whaapolonga e le tasi tangata po nisi foi tangata la tau te whaapolonga nisi tangata pe o wharao a whaia iei se mea e siri atu o na mana o mia e le ngata o le whaamana tuina o lo wono sfu whatau sanga ma le angai le lumanai ia whaamaoni o na tausisi lo whawai. Whaatino lo whawai le whisota inga ma le atua siri ese. Samoa e whawai le atua. A wawa tau tonga tutusa lelei ma le ingoa na whaingoa ia mose le whatawhai taulanga. E na ua maua malo Taru lima whātasi, lima whātasi, e pei ona whaia mose a rona mahuro. A o tau I o sua le taua ma tangata o Israelu, ma le nua Amaleka. A si lunga lima o mose, o manu malo Israelu. A vai lima o mose, o whaia ina Israelu. Se iao ina whaile ngā luenga a rona mahuro. Tau filunga ni mau mose, se iao ina manu malo le taua. Ma whaatu ai e mose le tanga vai, o le whatawhai taulanga. Ma whaingoa, o le atua, o le tanga vai. O le tanga vai, o le saura tonga, na maua mai le atua, na fua mai I le toto na masa, le tāmau le atunu saili na ia maua le tāo le tonga. Ina ua maua, whawai le atua Samoa. Wa iloa le lei e o matua a ua mawai. Na paula valea o le ala, e mawhai o na lawe ai Samoa. I taimi utinga ai le malanga whaare whātua tua. O le atua whawai ai Samoa. Wa suena o fuefue. Wa suena o ngā tai whale. Whainga tā mawesinga e pei o le tātou iloa. A o tātou iloa le ita ma le tau I masui. O le whasio tangata maisi anga sala. O le wawhai. Samoa. O le tualano o le tusipaia. Tātou whamoe moe nao le atua lava. Le tali o le atua o lo tātou tangawai. E le mawhai e se tasi o na whaasese upu le tusipaia. E o mai aso e maalili ai le alofa. O na ua tupu tele le ami o le anga. O le atua pure au au. Maona au angani le. O le lawe ai lea o Samoa. Anga I atu I le lumanai a wā o tātou iloa. O tātā te tele le amio o le fili. Ia whamano losi tūri vai o vai. Malima o angangase. Let us pray.
Lord God Almighty, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, bless this nation of ours, Samoa, as we celebrate its 64 years of freedom. Bless each and every one of us in this place, and bless Samoa abroad. We ask all this through the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Whaftai atu ile, sunga i toina na sunga i whatu, mo le upu fola e meise, ia o talonga, tom tawina i whamoe e tunu. I have the honor to invite the head of state, ana whionga i lea mo malu le malo, tui malali whano vale toa sola uvi le lua, mo lau malelenga. Lau sunga le taitai o sauninga, lau sunga le whaifi auto ina en fatu le sa. Le paia o taitai o e kale sia, kerisiano, whapea le au whai ngā luenga tutofia le atua. Au toa fionga i sui o le fono o sui tofia, lau o fionga i le li pale mia ma le kapineta, whapea min sta langolango. Lau o fionga i le fonga fitalai ma sui malu uma o le fono a wao whaitu la fono. Lau o fionga i le whaamisinu sili ma le masenga o le whaamisinonga. Your Excellency, the Governor General of Australia, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, the Right Honourable Minister of Foreign Affairs of New Zealand, the Honourable Speaker of the Parliament of Fiji, lau fionga i le ulu o Tokelau, sui o le malo Amerika Samoa, lau fionga i le Lutena Kovana, whapea lau fionga i le Presidente o le Senate, ma lau fionga i le fonga fitalai o le Maoto Sui, the Pro-Chancellor of the University of the South Pacific, members of the Diplomatic Corps, Paurulunga MATAGALUEGA ma FAALAPOTOPOTOGA al malo, PISINISI ma le vaenga TUMAOTI. Whapea le paia mawalunga o Samoa, ua e mapapa ao i le malai o le whautunga tangi Samoa, i tia whaunei. A le whafonga tapo i mai foi a le atunuu i maota malawa, i Samoa nei, whapea foi ma atunuu mamau. O le paia le valea ua a inga matama, o tama ma a inga, tu mua mapule i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le waa o fonti. O paia foi le whaleanga fulu, ma le nofo a maupu, ma sua ma le vai whanua, o fo mai tūlangi, i tu au ma la taua, sa ole ma le lau niu sa lua, ai tainane paia i le mautu saa, o wale a fio o le la au na mutasi, a fifio fa atui, a la la tai tō, ma upu i le manua tele. O lea ua whaailo lupe mua o le tai ao ma le asu. Se i mua i tapu iai, sa o le tātou wā tapu ia, o le tātou matai sili i le langi. Ua malama foi i lungalu, te tongo ae o maalama o le neitai o fou. I le ala se ae o le tū ta whaitoa. Ua tālanga pāsina foi le neitai ao mātanga o fie. Ina ua fua le langa le vāo manu,
Ma to pule le atua silsili ese, o tātou fisile whaiai i a tātou manuia, i le whamana tuina, o le onos furu whātau sanga o le tātou mālo tūtō tasi. Tātou mua ia i nā mua ia ma whasa o. Ua o se aso i te tau ono leo tele malanu i le whaafitai, ma le whaamanu i le atua. E mana tuai o tae o ia tua, o wai le ngalo nei o tātou tua a mataitai, sa i lia ma whina wina o le tātou mālo tūtō tasi, ma le saolo tonga, lea o tātou ai nei. O se tae o foi e whaamawai lo tātou lotonuu, loto a inga, ma le mawhanawhana o le soifua sa ili mālo. E toi whanguai la ngona le lei, e peo na ta oto i matangofie le au o le whamanatunga o le tātou tūtō tasi o le nei tausanga e whapea. Sa moa ua tasi, mo se amatanga fou. Sa moa ua tasi, mo se amatanga fou. E whapine le au le mo le mau le fionga le atua, lo whapea mai. Whauta o le mea matua le lei mo le matango fia lava, pe ano nofo whatasi lava o uso. Aise a, ua o le sootanga mausali lea o le mapuponga o le malo, o le taui lea e maluai nuu ma fioanga, e popo ai le ka le sia, a o le soopapa o suli ma whanau o le atua. O le maua Samoa, a whai e poto, e poto a whatuati. A whai e tō ese anu poto. Ai lautua mea uma i le amana ia, ma le osi o singa o le tātou wā, e tausi ai i le alofa, i le faaaloalo, ma le file mu. O le aso, o le na o se whamanatunga o le tātou tala whaasolpito. Ai o le asa fōi e tuto ai le whatu mo le lumanai o Samoa. O le ale uinga o le mau. O tupulanga lalo baoa, ai meise o na ialo ma whanau o le atunuu, o sangisangi ma au ai mai le nei tae ao, pei o na tātou moli mawina. O i lātou ia, o le a teu whatuina le tāua o le nei aso, na whapaleina i le atua Samoa, e a vea mauluai mālo tūtō tasi i le vasa Pasifika. O i lātou fo ia e whaawawina o le tātou mālo i le lumanai. E sua i le tuli, malongo le mawhauwhau, Samoa e, aua nei ngalo. Aua nei fiu e whaamanatu le nei aso. Wao nei e popo wai a tae au. Nei ngalo yola le afuanga o le tātou tofi. O na tangi e lea o le fatu ma le ele. Whaaftai le tātou atua lo whaavai ai le tātou malo. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Wa ana le se anoa, lana taita inga mamana, malona alofa tu noa. Ia e fua lo tātou whaiva. O le mea lea tātou te whaafoi atua i pēa ia te ia le vi inga ma le whaamanu. O wā o ia o le atua o ananafi, o le aso, o tae ao, se ia o i le whaamamau. Taita ia o e ka le sia, whaapea le au whainga luenga tutofi le atua, whaamalo te talo, ma whaanono manu, mo le file mu, ma le manuia o Samoa. Lau fionga i le li palemia, ma le kapineta, lau fionga i le fonga fitalai, ma le fono faitula fono, whaafitai lo autofi tai tunga i le taita inga, ma le whaafoina o le tātou malo. E mo le foi le whaamalo i le fionga i le whaamisiunsili, ma le vasenga o le whaamisinonga. A walo o tou wala awina. I le whaangaluina ma tāngaluenga, ma whaalapotopotoga uma le malo, pisinisi ma whaalapotopotoga tumaoti,
Ai meise o fono whaavae, le pule mamalu ali ma whai pule, ma le maave ese o fioanga ma la alafanga, whapea le atunu o atoa, whaaftailo o tau sao ta ua i le atina eina o si o tātou atunu, ai meise o le puipuinga o tātou tangata, o tātou tofi ma mersina, mo le tātou si o manga, ina ia manuia ma saonga le mu. E mana tua foi ma le loto whaafitai, sao tā ua o malo ma tātou paanga, o lo fisoswani mai pēa i polo kalame e manuia i Samoa, whaafitai leanga le lei. E fia whaaleo ina foi le whaamalo ma le whaafitai i o tātou ainga ma uo, lo papa au i atunu ma mau, whaafitai le alolofa mai ma le tautua atunu. E mamalue o le nei whaapotopotonga, whaapea le atunu, o ati na e mga luenga le uma ua whaia o na tātou whaatinoina. Ia fusifusia lea e whai mawi inga ma whaanetanga i le atua pule awao. Wa e mai a taia me le uma a toa ma whaamanuianga uma. O le tatalo, ia tai alaina pea e le mana o le tātou atua le wholaunga o le tātou malo ma le atunu. I tai malu ma le afua si o le ngātai whale. Ia vea foi le autu o le whaamanatuina o le tātou tuto tasi i le nei tausanga. E whai mawhetu whaatonu wholau i le sao Samoa nei mātai au. O le polo inga Iesu ino le afio i le langi, ia o tou whealofani. Ia whaamanuia tele le atua i tātou malo whaalolongia, ma le nei potonga mamalu, whaapea Samoa au au. Ia manuia le whaamanatuina o le ono sulu whātau sanga o lo malo tuto tasi Samoa, soifua. Distinguished guests and the people of Samoa, we gather today as a sovereign nation to commemorate the 64th anniversary of our national independence. This historic milestone is a time for profound reflection and reverent remembrance of our forebears. The traditional leaders, elders, and pioneers whose unyielding vision, courage, and ultimate sacrifice secured for Samoa the right to govern its own affairs. The foundations they established through faith and determination remain the cornerstone of our country today. Their enduring legacy serves as a guiding light for every generation of our nation. In reviewing the history of our country over the past 64 years, we recognize a journey defined by resilience and collective hope as Samoa experienced periods of prosperity as well as times of significant national trials. Through natural disasters, economic challenges, and global uncertainties, the spirit of our people has remained unbroken. As we have consistently drawn our strength from an unshakable faith in Almighty God, devotion to our families, deep reverence for our cultural heritage, and our sacred covenant with one another. This enduring foundation brings us to the core of this year's celebrations, encapsulated in our national theme, Samoa United for a New Beginning. Samoa United for a New Beginning. A new beginning does not mean we diminish our history or forget our origins. Rather, it requires that we carry forward
the deep wisdom of our ancestors while decisively embracing the responsibilities of the future. This calls each of us to renew our commitment to the fundamental principles of mutual respect, service, compassion, integrity, and our foundational Christian faith that define our identity. Unity has always been the ultimate safeguard of our national stability. It is woven into the fabric of our daily lives, within our families, our villages, our churches, and our communities. It is the collective spirit that enables us to stand resolute in times of adversity and to rejoice as one people in times of success. In this era, maintaining that national bond is paramount. Our world does not stand still. Every day brings shifting realities, from the reach of new digital tools to the impacts of a changing climate and the pressures of a global economy. These movements bring both new doors to open and serious hurdles to meet. Meeting these changes cannot rest on the shoulders of the government alone. It calls for the hands and hearts of every single Samoan. It demands the shared dedication of our leaders and people at all levels of our society, the wisdom of our elders, the innovation of our youth, the industry of those working our lands, and the enduring loyalty of our diaspora. Our young people stand at the absolute center of this new chapter. As the future custodians of our heritage, we have a collective duty to invest heavily in their education, support their diverse talents, reinforce their moral values, and provide the stable frameworks necessary for them to flourish. In securing the advancement of our youth, we ensure that Samoa remains a strong, innovative, and confident nation. As we look toward the horizon, let us commit to building a Samoa that is prosperous, fair, and sustainable. We must strive for a society where every citizen has an equitable opportunity to succeed, a country that fiercely protects its environment for generations yet unborn, and a state that unswervingly upholds the principles of justice, peace, and good governance. On this Independence Day, let us reconfirm our promises to one another and to our country. Let us put aside division and embrace true cooperation. Let us replace distrust with mutual understanding. Together, let us step into this new beginning with confidence, hope, and clear determination. The Holy Scriptures remind us of the power of unity in Psalms 133, verse 1. It says, "How good and pleasant it is when brothers live together in unity." In the spirit of national unity, let us offer our humble and heartfelt thanks to Almighty God, whose divine providence, abiding grace, and unfailing protection continue to sustain and guide our nation. I deeply acknowledge the vital role of our church leaders and clergy across all Christian denominations in Samoa. Thank you for your daily intercessions, prayers, and steadfast spiritual leadership. I extend sincere gratitude to the Honourable Prime Minister and the Government, and the Honourable Speaker and Members of Parliament for your leadership and service to our people. I also acknowledge your Honour, the Chief Justice and the Judiciary, for your steadfast commitment to upholding the law and preserving justice in our land. I commend all government ministries and corporations
the private sector, the business community, and the wider public for your collective contributions to the development, security, and well-being of our country. To our development partners, thank you for continuing to work alongside our governments and people in a spirit of mutual respect and trusted collaboration. To our distinguished guests who have traveled from near and far, we are deeply honored by your presence and thank you for joining us in these celebrations. I extend our heartfelt appreciation to our Samoan people residing abroad. Thank you for your unwavering support, your sacrifices, and your enduring love for your home country. Finally, it is my earnest prayer that the abundant blessings of Almighty God shall continue to rest upon our beloved nation of Samoa and upon all who are gathered here on this auspicious occasion. May His divine wisdom continue to illuminate our path and guide us faithfully through every chapter of our journey. May the observance of this 64th anniversary of independence be marked by peace, harmony, and enduring prosperity. Soifua. Pafta yatu ila ufionga ila malu mol malalenga ya ole fo utol matu palpala ile tapo inga al motale e fa pe fo ile tapo inga samo ole sisi na o tanga vai ole malo tu to tasio samo e pine lo sao tonga malapulenga na tu ina mai ile tu e fa fo ya ilo malo o lo tofi ole a saunia e le fionga i le tapau whaasina. E fionga i le sui o le whono sui to fia. Sunga i le mali toa. Mauli le lua mali toa. The hoisting of our national flag will be conducted by the Honourable Member of the Council of Deputies. E sunga i le mali toa. Can I caution our guests and everyone gathered on these grounds that there will be 21 gun salutes to be fired from the cannons as the national anthem has been played by the police brass band. Please note that these are empty rounds made especially for ceremonial celebrations. E faaaloalo a o sisina e tanga vai o le malo tu tasi o Samoa ia maletaina o le fua o le a whapapaina tātou whanafanua e luas fulutasi e whaelo ai ia le mawalunga o le aulia e le tunu o lona malo tu tasi le onos fulfato san ia mai pala watu ina ia tautuana ai mesia tatu whanau ia ai mesia ia i lantou i eini tūranga i ni ngase whaipitoa i whale tonu ia o a whiu atu ia le whionga i le sui le whono sui tō whia sunga i le mali toa mo le tui nai o le tanga vai o le malo o tuto tasi o Samoa. Ia mai aloa ia ona fou mai lo leo le tatu tu Savali Faaaloalo ia o le tau fia nai whanau aonga i le tai au le nei ia i le fia le fou a mai e le atua le lao le leiri nei tai au matango fia le paulo ia e wha solo mai e loa tatu solo na ua mai mo mai le tatu o tau wha fonga i le malenga le au manu tatu malo
tu sai o le tātou sauninga o le whamanatuina o le tutua tasi nei tau sanga lea o i le vaenga o le sisi na e o le tanga vai le fionga le sui al fono sui tofia fionga le sunga ia mali e toa ia ma o le afa pia fui ona papaina fana fanua i luas fuma e tasi pe ona fonga ina fonga le aso. Thank you. Please be seated. After your mind, way of Maria. Ole na ua mai mo mai pia tātou tunu e tātou whaasalanga tu sa o le ua mai au na sisi na e le tanga vai o le tātou mālo tu totasi e le malai tia whaune ia ma ua whaatinoina e le sui e le fono sui tōwhia le sunga mani toa ia ma ua mai a foiona papapaina whana fanua e luas fuma tasi taimi nei pe ona whaafonga mai le fonga o le aso tō whai ang fili ia o lea fau mai ia tātou solo whaanoano a pulu nei taimi o le o iei vaenga leo tātou pol kalame ia o le tūlanga na maui malo lava le on saifo il nei vaenga o le tai au mai tau atu pe e tonu e awhai tūla leo o whaisina tuai le titi o le tātou por kalame ale la se atu le Savali Faaaloalo. Fia la fa yo Savali na ya to se lau pele. O te tali tonu o tātou Savali na pe o le whai numera na ia li tai au le nei a pulu. O lai whaisi tua tele wa onga iol o a wai mai le ngata wa onga tulanga lua wa onga laiti a mata ia ma polisi universite fa pe fo i mamtanga ruenga al malo. Ia o le ala wa matan fa tulanga mai o la ta ia lava ele tulai whaanoano fo ia leo le mano ia so mai le male whai leo ia la tau ia la taita ia le ia o la Savali Faaaloalo lo fia o le olimolo le pati wa ea o ia o wano se fulu mai whātu sama elemento sama o tātou Savali Faaaloalo taita ia mai malo so mai ai tātou malo mai toma meso tātou nei mai Australia so mai lea ma whālawa aua tautona ia tātou whālawa aua mai whālawa mai tauia o le sina tūlanga maui o le mai tau atu ia ele ngata o le awai mai o le pālemia o le malo tonga ia alo whapewhoi ona mai malana whailipu ia o le ala o le whangasolonga la o le Savali Faaaloalo le tau nei
to mua mai leo fa pel fa ile le malo Samoa na so ile ma fa fu mai tonga nga solo mai la le to lai fa lo ma sa mai fa lo fo ya onga ma fa lo to mai se to sa nei ya mesi foi ya sunga ya ngam mana pali no le fu mai tatai ya tato Savali ile le taya Fai stelo Savali mau te vato na le lua Julai o lo fatalia o le Julai vai tu sol pol kalami e tau na matai le sounding of up to le talaina lo io mo to le pan mene fai la matalata il selau ia Savali tau ona ofi uma ia Savali ia ai se e atu pa ia ma volumo o vala ia me se foi le malo como se tofia tu vole malai nei a se atu tu atu mole sounding ale tu laiva ia ale wa matan fanga solo ia tato Savali tato mai ia ia mana tua ulu ia le ai tai mai malo ia le fai le malo pe ona il tato por clame fa tulanga ina ia ma fa nga solo mai lo te tak tonu pole a fo to tele ai a fa bela mai fa pupu le fa tino ina wala to tula i fa lo foi le mo malo fa lo longia ia ba fo ia ona maui atu ia tato Savali leita ia o wal tato por clame o lo tau tuli lo tato tai ia por tulanga na le tai mi le lo tuli nga a le wanga mai le silsila mai mol man tato la fionga ya sunga ya le ya tawa kama sanga samuelo le sui komsina tanga le leo ia fa pe fo il no tai ya mai le solo le male tula ifa alo le kada fauna ia male fa ilia malu le malo le wanga mai ia ona fa solo mai lo le wa tato Savali ile nei tai au pe la mona sang lo le fonga o le aso ia fanaya ia se fa mo mai tato wa onga nai fa na wa leva a kulu na usu mai le tai au po le tau le tonu nen tau no wai dei mulinu ia le lava o lo tutu la i mai le tu atu i tai o le tato malai nei solo pe ia le Savali le al tanga luenga o leo pe ka atu sui komsina le sunga le atu ia fa pe ko ile faili mai to watu pe tau po ia maui o lo ia inicio le faili mai Australia leo lo ia fatasima leo mai samo nei to no fa pe ko ima le Savali Visioli o le malo Australia. Se poi la tolo malanga fa si mai male kovana. E pe ona vea stasio malo fa lo mia le tato malo tutto tas. Le ono su mai fa sama. Ya le la u lo wanga mai nei ia le. Ate atule fa ile le samo. Ya ona so mai la le male fa ile le male malo tonga. Fa ile le malo tonga le wa so mai tu atu ole fa ile Manuel malo Samoa. Se voi le matagaleuega va inga le pulu wa le wa wa vai foi le fa ile. Wa sta mai sai Samoa le tai tai il fai. Quando já o teu se tu papel o pane mona sale o teu tai mai fa ile le atu. Vai tai papel nale foi tino o mai tai le no tai tai le fai
ia na ua so atu ai tua male pulenga o tine mu ma kala blave pa pasei le kesa la toninga le na ia lo so mai tua o le faili le malo tonga ya nawa awatu le Savali mai malo tonga na to faili ya so mai tua Savali le pulenga o tine mu para me lo fa pasei ya le Savali le pulenga o tine mu para me lo fa pasei na lo tenzema Yo me consigo tiene un favorable que para você. Salvação rápido petróleo mama. Mas se for no número na Savali, mal não afia ele, mas não sai tiene um. A mata já por new recruitment do whole Ole te mai tonga naro te ia faili. Leo mai mano tonga te sila mai mo tato. Tato wata. A leo no fanga solo pe ia le Savali. Anga mai ai tua pe mai mai. Leo fisa o le tine mu. Ia. A mai le tine mu na wa o atu luma mano faaaloalogia. Tu sala o fanga solonga mal faatulanga a mai le tine mu. Ole ua mai te watu wa ngatu le Savali le ai la tau e iei mana onga wha pitoa. La tau le lo so atu. Loto tau whai, pia nai whanau i te o lo tau whai e wha muamua. Ona ua whai lava sina lewa ma. Mai te watu wa o so mele mato la mau whai e lava sina langona i wha. Amata koe ona saune vevela nei tai au. Na ua anga ese atu le pulenga o tine mu. Lalo taitainga le pionga ya tanu basa betone maunga ia so mai ai ma la tau le fa la potonga ina tau for society la tau e mana onga tu ma o so i fu le no tau fai so atu ai toa male a onga tulanga lua a Fasto Uta Primary School ia ona yalo mafanau ia waleva ona tau mai ele vaveao na lela lea ua iluma o mano faaaloalogia vai ala lato tulai faaloalo talo atu i malo faaaloalogia ia manga ese mailoa ia lea onga nei tulanga lua a Fasto Uta for my school all the way from Auckland to New Zealand, led by Principal Christina Patel, total of 22 students, 16 So atu ai tua ia malea onga na mai au te roa New Zealand. Kolo tu sa ka wa me te whanga tuina o le ono sufata tanga o tuto tasi si o malo. So mai e tua o Whalepā Primary School. Thank you. We'd like to welcome Whalepā Primary School. Led by Mr. Sepa Sula. St. Paul Academy. St. Paul Academy. Vanga le utai le wale sa ia le whale pui pui ta whaingata. Le lau whape to e sa iri salato no whanga whau. E to la tau ialo mai nai whale lau niu ma te siwai no nu. Alam whanau ialo iai le aungal na leo i ta whaingata. E tu sa male lima sepulu le au whae o le aungal nei. Au fia ai whanau a onga ia ma sunga i whai a onga o lo a o ina whanau. So mai e tua Lea onga lea Lincoln High School le moi fau lanu mea mata la tau ninga pe ona sila mai ai ia o nai whanau la iti ia ma sunga i whai a onga pe a male lua sepulu i la tau o lo awai mai Savali le nei so mai tua atua le a onga na St. Paul's Academy led under the direction of Tulanga lua
and our wonderful year 8 students George Brown and teachers. Primary School leo so mai ai le aonga sios palauni aonga tulanga lua la totoninga mata ngo fie e tu samale lima skulu le fai o la tolo awai mai sabali le nei pana wa onga ali mata mai tai ana teine matama ia masunga fai aonga George Brown dau le aonga le metisia metisi metisi o le aonga tulanga lua lea Tele voli sao le ka le sia metisi la o ino pa nau alom pa nau tato ile ono suma pato sanga te ai pe tai lo fatasi mai pel nei tai au vei la to musui ele ngato le George Brown e fa le polisi le Wesleyana ia polisi Wesleyana le sia metisi ile la mua le ka le sia i fa le ula So mai tu ato George Brown e Robert Louis Stevenson Primary School. La onga tulanga lua lea Robert Louis la totoninga masani tu silano moana. Eu vai foi si leva le onga lea pul. La onga tu tasia. Onga le pule se committee fa foi ia mai la tolo langa ngoi. Tasi lewa onga tu tasi mo na fa vai no. Au fie bo male onga le to le ba ya la bi. A tono o fa nga solo mai foi la to stai mulmuliane o. Savali nei. E peta yo ile lo mai mo ile tunu ile malo si le tato o tunu ia malo foi fa na. E pe on ta u le malelenga le malo le malo o le alum fa na. O le lumana ina o le tato. Lela. O le ai lato te mantua ina le tae au nei pe a fai ma. Le ono a wai le solo mo fam na duino le tato. Sia onga tulanga lua pito to telelea o le Apia Primary. Apia Primary School. Ngau tai Malifa. Tasi foi nei a onga to tele foi la to sa wa winai. Pai si to tele be tu samale a selau. Besilia Marcelau foi na fana wa onga le lo sa bani le onga le a le Apia Primary School tai o nei a pul Primary School ana fa trecho e foi a onga tu le pole le messo foi a onga ma ta fa na e le nalo le aso ya tu fa na la tai Ola onga le sa wa ngai mau ia so ia o fai ngoi no le fifi intermediate. Le fifi intermediate. O le toni ngala vale mai sina leva o salo po le ape sala ona su ui pa sa wa o le onga. Pai si to tele le onga le tai mine. Ia tele alo ma fa na le wa pe ana o pia o tal fa tai o pia le o ia o tai mil na sa tina ile onga po le pe mai tanga se mai. Ia inu itu. Ila le sa mato wa to telefoni la to tu langa ma walunga i tanga luenga ia pisinisi ko sa el ma ta ile o lo fa ya o nei la o le sa mo primary la ona to le o mato wa o na ile ile vai ta mai ta yo pa u ia pa pe ma pa ta na en kata to le mato wa o na ile ia ale wo mai nei vai ta yo la o lo la tu ma pe ida o ino alo mo fa na o mai mo mai le tunu ya lo fa na wi o le luma na ile o le tato o tunu lia lava e tu samale lua se la fai si to tele o Savali le la to ninga masani be monta uele to fa apolo ia ele se a onga nei o le a onga waleva sa wa wi na ile to tele o Savali o tato o tunu sungai faya onga le ainga faya onga na lo anga i mai ai pito tua ta elefanga so mai tua o Apia Primary ia le onga le ta elefanga mai fangaloa a onga tulanga lua pa si mama to le anga le wala io e no winga tale lua na po ai mai mai ta elefanga Primary School pa malo i nei arum fa no e o le tala vo i la to le ngalo ia la to le nei aso ma la to fa tasi mai fo i le pam na twino le tato pam salu to telo la to ne te o to a wai le se sounding of up nei le lava ia ma lo foi e sunga i fai a onga e mai se foi o le a onga tulanga lua ta elefanga mai le tu malo le ma fonti e tu sa foi o le a wai mai
I le whamana tuina o tātou tuto tasi o le tau sanga. So mai malona whangaloa ia o aonga uma ia o whangaloa. Ia, so mai tua ma le aonga tūlanga lua le awhioanga o lona. Whangaloa. Ia, lea wāngai mai tua atu le aonga tūlanga lua lona. Io e whaafitai atu i le amana ia fo'i o le whaamaluina o le tuto atasi o le tātou mālo. So mai tua atu le aonga lea le Amu Academy. Ia tasi foi le nei aonga o to telefo i alo ko whanau o le tātou atu no o le private school. Ia, pen tata ua ia ua ele ngata ua peisa tele o e kālesia ma le mālo sa whatinoa le whaiva leo le whai o aonga. Ai be talu ai nei na amata mai aonga ia umia TUMAOTI. Ai pela le Robert Louis o le Amu Academy le pen sisila mai ia. Ia o le Vaiala Beach School. Ia whape po ina ma le aonga le pena o tau ai nai ta ina ma tua aonga tasi le Samoa Primary. Ia, Samoa Primary. Ia le private school. Puna wa ese po i wale ngata o le mai kālesia. Ia o ala to i tamu whai mule ia o mai. I le whatinoina o ala mwhana. So mai tua atu le aonga lona, le aonga o ia le Amu, le aonga le a Falevao. Le aonga le whioanga o Falevao tūlanga lua. Pai wasina mau atu le whioanga o Falevao. I lato whaleaonga, o len pausia le malo saina. Sa silo whaleaonga mātanga pia. O le tū lava lea, tasi le tū malo lea, le angai mai lei tua le tū sae. Ia, lea ia aonga nei, mai atu whangaloa le waso mai ma le aonga tūlanga lua Falevao. Falevao Primary School. No lava i. No foi mafio anga i lau tapo inga le nei tai au. Ia, wa mea lava foi nei a onga tūlanga lua e whai masui. O nei a fio anga i le whamana tuina o le onos full whātau sanga o le mālo tuto tasi o Samoa. Under the direction of Mr. Kuliai from Ofini Delta, 16 teachers and 372 students. Thank you, Amu Academy. E so mai ei tua ato le aonga Falevao ia St. Teresa Primary School. St. Teresa ia o le aonga le Kalesia Katoliko, aonga tūlanga lua. Lea wa anga mai le lātou Savali, anga iatu i luma o mālo whaalalungia mo le whai o le lātou tūla i Faaaloalo. Ia peon tata ua maui o sawa o e kālesia lea o ina o le alo mwhanau o le tātou atunu ia peo stasi lea o aonga le e Kalesia Katoliko. Ia mai mo mai ia Sauano. Ia onga Sauano i whangaloa o le vaa o fonti. Ia, o le vaa lava lea ia ngai mai ala toa onga tūlanga lua. Whaisin tō tele o le vaa o fonti o lo awa mai. I le neita e au Savali Faaaloalo le neita usanga. Ia pe on ta ua e whai asin whaingtao a wala o le tumalolo. Maalie lava. Ia a mawalunga lato Faaaloalo le ua tam whai awa i mai pea alo mwhanau. I le wha ilonga ino le malo tuto tasi o le tātua tunu i neita usanga. Tua atu o lo wa ngai mai ai le aonga mai mea primary school. Tasi fo i lea aonga i mai se la mai mo mea nei o Savali. Tauwanga Savali a Samaitai. Ia e sa lala mua i lava le aonga nei telefo tausanga wa tuana i atu whamna tuina o tātou tuto tasi. Vai mea primary school po le aonga tūlanga lua vai mea. Toninga na mana ia matangofia toninga na i whanau a onga tūlanga lua. Lea wanga i mai lea onga le tuotane oi o le Margin Girls. Lea tasila lea vaenga o lea a whawhiawhia i le
vaenga yo Savali at Tamaitai. Itu tane Marching Girls. Lea wanga mai la lato Savali. Ia manatua le ye tato por kalamel na pulu a. Leo tai au le tu ye Savali. Ia Savali ya Tamaitai a. O ngole ele o wanga o le faalinga. Ia o le faalinga. Pe o le mai tau vole leo no wa fai po isina leva tau sanga o tu le tau wanga. Ai pe o le na fai o faalinga i tau sanga le. E man fa mo ato ne o tu le ono lima tau sanga. Era tatu toi fo ile tau wanga vo ile le peona yai tau wanga Savali ma fai malo ai vai moso vai ia o colisio sa mole sa malo le si tau wanga mo ai pe fa mo na nei tau sanga na se fa linga e to lang ai fo ia le fa mo le man to na ia le fo wa au mai ai wa au mai ai le motele sala fai le tu tane le wanga mai le lato Savali le Tamaitai le faalinga ile vai sonei mai mo mai le tunu e lua ta yolo e sisila mai ai o le amatanga o le solo le sa mata fai famtala le la o pasia tu sa wano le fata o luma tonu le o le mauta o no ye tato malo vala via le la o fali mai la tolo no lua le o pasia se mai ai Savali ia pe o mata o le fano ya sama tano le vai me primary school e le fata no atu la to iluma le moto lo fioila malo malo mai se tato malo fa lo mia io inalo fa il lato fa allo ma lato fa allo o tato malo fa lo mia Pai si to tele o Savali le o mai ta watu o le aonga tulanga lua vai vase Vai vase primary school tasi lea onga totele. Mai ta watu iai le tai au nei pe ama le tolu se lau le au fai. O le au Savali le nei a le onga tulanga lua vai vase li ma ta mai ta ia au fiai masusunga i fai a onga o lo ngā lulue i le onga tulanga lua le nei a vai vase primary school. Tasi fai nei a onga o lo fa peona ma walunga la to tulanga i meo suenga ko ia ulu fale a masenga balu a onga tulanga luai tau sanga taitasi a pulu ia tulanga nga mau i tau fai nei a onga i vai vase e peosinifia tu ato vai vase na olo oanga mai ai le si Savali tele lea a lea onga tamaitai la iti a tulanga lua Sangata Maria i Sabalalo St. Mary's School i Sabalalo peon tata ua ia o le sao e kalesia i le tulanga tawa o onga i tono le tata o peo e kalesia ia si tele o le whakasa sa le sau staimi la sau po i a onga lo lalo le pulenga le whakasa e whapeng po i le kalesia katoliko e ma le kalesia metodisi Io ia tasi foi le nei a onga to tele foi inisio tinama tamaitai sa o ina i nei le onga tulanga lua le tamaitai tau posa i Savalalo St. Mary's School i Savalalo io lato toninga masani lava ia ma lato fa solo le ula te wila mumu be yo na mai mo mai ai lo tato wa tunu yo le wa ngai mai mo lata foi na mai a tu le solo na Sangata Maria i Savalalo ia wanga mai ai tu atu ia le onga le nei malisi mulivai tasi le onga totele tasi foi le onga waloala na tautua ia Samoa apulu ia o pena taua maui ia peo e kali o onga ia le kali sia katoliko le wa mata ona fanga solo mai ia I'm solo wa onga la ia I'm solo la foi eta pena mai polisia trata Josefo Papa foi il polizia Sangata Maria i vai mosso e per una tata ua io le sawa io e kalesia atina e o mai tono le tata o tunu per la matanga lo solo per una silsila mai mai le tunu ai le o fanga solo atu iluma le maoto lo iai le tata malo padormia na onga malisi mulivai to tele foi yalo o le tato watu nuwa mai se o te mali wa mavai ia sa o ina ile onga le nei felela malisi mulivai
Yoi, tasi nei a onga to tele, ia o le to tele lava fo yo alo ma whanau e mai a yo na ngā ilea i le polisi fo ilea sangato Iosefo i ala fua, ia o le nā le wha ngā solonga nā o le a onga ne yo a onga le kale sia katoliko, o lo o whailo lātou sao lo tātou atunu i le awa o ina o alo ma whanau. Lea wo atu le solo a vai vase, le solo to tele le nei, I luma maota le vaenga fo yo ia tātou malo whaaloalogia. Sin to tele solo le maua e ono se lau le apa i solo le aonga le vai vase tātou tele au le aonga. Ono se lau le solo le aonga le vai vase se solo tele. To tele fatasi ai masunga I whai aonga li matamaitai. Le wo mai tu ato vai vase iluma o malo whaaloalogia ia le solo nei sangata Maria I vai moso I Sabalalo le aonga tulanga lua tamaitai la iti ia tau posa I Sabalalo. Tua tole malisi ia leo lo anga I mai ai le aonga tulanga lua ma le motele sala fai sa fotu la fai fa sale le anga numeratasi anga mai ai le lato wa onga tulanga lua yo maui le tau fai mai o le motele sala fai le wa mata on fa nga sono mai o ia onga na masi mai a wale fatasi mai o alo mafana Nioi le whaelo maino le tātou māloto tō tas e whai sina whaingi tāru taum whai mai o alam whanau e me se wale mo tele I sala whai e peitai o leo tu wai le whatasi mai e fia wai nei sau ninga. So mai tu atu I AKP Primary School la tō ninga lanu mea mata pai naro e sila mai ai ele to tele se solo le nei le primary school e po la unga tulanga lua lea ia I tua atu ia so mai ai le wanga mai le solo ale a unga tulanga lua si umu io si umu le wanga mai la tu solo la unga tulanga lua ai si to tele o whanau la iti o lo a wai le tātou solo whaaloalo le nei tae au ia mai le ngalo fo yo lātou so I fua le taimi le nei le au ina avea fo I matangata mātua to manatu ia I le whamanatuina o le nei tu to tasi lua afe lua se fulu ma leono se fulu whātau sanga. Deva aya tu ile fua lea usuli o la waki namula ulu ma moe. Ile solo lea wa anga mai a pulu. Ia o le amtanga na o le solo le mai tuta o ngavale le mai mo mai le tato o tunu. Pei o le tulanga na ta ua maui o le to e tau mwhai le to e ave le mafa ma fata ua ia I la to o tua ama la to fo na ele la to sao I le tuto tasi o le tato o tunu. E pe tasi le swafo lo tau ua pea. Me se o le amtanga o le mau o pule o le talainga le anamu la ulu la waki. Ia mai ta watu le olo iai o whai la to savali o suli o le to ino namu la ulu. Ia mai sa watu na whai. Ladies and gentlemen, we welcome Sioulu Primary School. Sanganga. Polisi sanganga le ia fenga. Ia. O fenga le wasi mai ele polisi le sa yo tona I tau sanga o tona. Ia ai peta ele wasi mai nei la onga le lo le polisi le o sanganga. Le o ia fenga le pe mai mo mai le tunu I lunga le tato screen I tai nei.
Lea wanga mai le solo to tele lea ale kolisio sanganga. Ai to tele le solo le nei li matamaita ia onga o le kolisi o sanganga. O leo mai tau atu o atu I luma o malo faalolongia le solo ale a onga tulanga lua le a si umu. Mo le faatinoina o le lato tula I faaloalo. O 5 minuta tau na pasi atu I o ta luma le o tau nu atu I luma o le tatou malo faalolongia ia le onga le ale tulanga lua mai si umu. Ai tu atu la le tulanga lua si umu. Ia o lo fou mai ai o luma o malo faalolongia ia le solo le na ale maua pule suli o namula ulu lawaki ma moi e wo faia le lato tulai faaloalo I luma o malo faalolongia o so la ua lea le solo le wo mai le waanga mai I le tule I sifol malai le fioanga o so la ua pe o le fai tule au tau ia le tule sa ia pe o le no fau no le so la o le pa ia so la o pe o le o ele pu le matai tonu la pe o le wa vel fata wa li pon fai pu le no le wa sa la to solo ne wa wai mai le solo faaloalo le famna tuina tu to tasel nature sanga le ono su fater sanga olla to fu ala va pe su wa le ka mo tele e no pe se la un plago su ale fio angal ne so la ua alo fa tai a fio angale lango le fa moi o tato ma lo male atuno ya le mama mai o le no so la ua na wo atu luma ma lo faalolongia le solo le kolisi o sanganga e o na mai tau mai tato faasalonga tu sa o le nei mai ngol tai au ya mafana ngo wa tumole tana vai onu se tumba fata sana ya o tato ma do tu tasi e mata watu le solo le wanga mai o le CFCI Bible Institute South Pacific Lona la le sa bonei ia wa telefo ia kolisi fa fiau e me se po ila toni o ma tuspa ia sa sile o vai o telefo tono tatu o tunu o kolisi ma ongolo o ina o tuspa ia ato no sa ta o le molatina ina fo o le tala ingo le tala ia me se sile fio o tuspa ia le o fa vai tatu tunu o se atunu kersiano ali lava ia itu atu le mai tau watu o le solo na le au tuspa ia na ia lo oanga mai ai le ofisa o le High Commission New Zealand Samoa le New Zealand High Commission pe fo le me wa pe o le ufa ngai ti fo ia ofisa io malo fa fo le ufa fo la to solo sa ele masani ona ise solo le ai pe on ta wa le tato so tanga le New Zealand la to le na fam tu mai le tato malo tu to tasi le afi selau amata mai le patal no le afi selau on sfulo on tasi se io lo tu to tasi le ono lua afi selau ono lua ya o le fionga na le pa mia le sunga laude ma le to ma le tu la faali faaloalo ia ma le tali mai fo tali fia mai I le tau fai atu faalapotopotoga o alo fanau o lo aua I solo faalia le latou faaloalo ia ma le auai I le tatou faailogaina o le tatou malo tutotasi lenei foʻi tausaga e ua pasi mai malumo malo faalologia le solo a le afioaga o solaua ia a le wanga mai le solo lea ale ofisa o le High Commission New Zealand I Samoa la tau ia o lo o ngā lulu e ai ali mtamai tai ia o te leo tatou so tanga ma New Zealand maui
Me se tato tarsang so le permita ma le visa o le fia malanga ni sila pa isa maliu ia poso fala velave ia tarsi o fa faingo fil nei bai tai Io le wo mai wanga mai le solo le al fala potonga malosi ale fa potonga tupe mo le lumana Emmanuel no pifa la lo tai tai inga le fionga mai tai officilio pulenga le malu Celestina Meni Reti Io ali mai tai o le fala potonga o lo nga lulue le tau tuaina o lo tato wa tunu ia mai se o mai o tato pasene fo ia o lo fai ma pisa ile au fai nga luenga tato malo male au fai sa fanga no ise pasene o tutto tos le solo tele na le o mai lumo malo falungia komiti e tinam tama ita o tula ele utula mai fala lili talo fai tinam tua le lo fai mai lava ia malo le pati malo foi le fa malo simai utula komiti e tinam utula fa malo no te va tu le wanga tu le solo le au fenga luenga le hai komisi New Zealand le was suma i lalo le hai komisina mai tai lo na inga Samoa o le hai komisino New Zealand Sile ia o ia mai tai e folo na pito Samoa ia lo avem komisino hai komisio le malo o New Zealand tono il tato solo il Faalapotoga nupi fa ia tamai le fionga tamai tai pule ia le malu Celestina ia male malu le ofainga luenga o lo tau tuaina o tato tunu ia ile foi Faalapotoga ai mai se au o sui fai saufanga yoi fai sto tele le solo le Faalapotoga nupi fa le o lo anga mai o mai le la tu solo We welcome our most famous organization in Samoa, the National Provident Fund, where international Thank you very much, Ruby, for staff for your patience, and your support. Solo le Samoa Adventist School io le onga voi le kalesia a sofitual to e fio mai ni la lombaia o io levo passi tu le colisia al mato tu malo colisia no ama ia wa leo le tu le fa solo tu ia solo em sala uma ia apa tau ilu mo tatu malo fa lo ia io to mai mole io le Colisi no ama ia colisi no ama la to ilu mo screen ia le colisi le mai colisi le asofitu le kalesia asofitu li matama tai ia vai foi sto tele solo nei ale colisi le kalesia asofitu to e fio mai la lobaia ia nei ele taupati mai o whanau le nei tae au e tātou solo Faaaloalo Savali ia lewa soa tuaitua o le solo le al polisi a le kalesia sofitu i la lobaia ia le lato le ia o le lato paenga fo i lea o le Boys Brigade ia so mai ai ma le Seventh Day Adventist Tasi le Faalapotoga le kalesia spit ia alo talabau ia o li mai ta so mai tua male au talabau o le solo lava le kalesia so fitu le lava lo fanga solo mai lau mai mo mai io so mai tua mo tupulanga talabau ale kalesia so fitu leo lo fanga solo mai pea la tu solo
le tai mai le mai tau atu a pulu le fale ia le tui tai le tai mai lava solo le ala mai mo mai le tunu ia le na mata u mo ia FAALAPOTOPOTOGA ne le kalesia asofitu ila lovaia ia le lau o le tata wata le pena mai mo mai o luma tonu le o le maoto lo ia tatu malo faalongia le fionga le malu le malo ia fa pe fo ia tatu malo faalongia ia o io lo fa ia faaloalo FAALAPOTOPOTOGA uma nei o solo ese io lo avella tu faaloalo ia ai le tu ole malai i tia fa nei io lo fa solo pele solo umil nei FAALAPOTOPOTOGA nei ale e kalesia sofitu mai la mai Vai si to tele lo solo le nei ale kalesia sofitu ese uma FAALAPOTOPOTOGA le lo tu fa tasi la tu solo ia ole solo le ale avaenga o tupulanga talabo io vai si to tele le o luma o malo faaloalogia e luma maota ia mo le faatinoina foi o lato faaloalo lato tulai faaloalo nei tai au ia lo fanga solo mai pea ia le solo le tele le nei ale kalesia asofitu o le toe fio mai io e fai si to tele e si ia ma le ono se lau ia le fa il solo le nei le fa solo tele le mau ia le te tawa tilo tele tu o malai i le tu le sami o le malai tia fa nei ele tai mai io ele mingoi mai le tele mai so mtanga luenga FAALAPOTOPOTOGA foi ia ma nisi o FAALAPOTOPOTOGA tato tunu alo le lo fanga solo pele solo tele le nei ale kalesia sofitu ele i pasi uma mai solo nei mai luma o malo faaloalogia le wanga tuaitua atu le solo ale polisi o Samoa tasi nei solo tele o lo ia o polisi o Samoa tasi foi o polisi ia ilonga foi lona sao ia le o ina o ano mafana o tato o tunu la wa mata ona o mai polisi o Samoa mau e peona tau ia rau papito ia lang o polisi le no wa mai ia telefoni so tomali in ma io samato o foi ia telefoni sao nei polisi le tautoina o le tato ia o le ono fa o ino pea to tele tato o tunu io sa mai ala fa nau e peona malele le malu le malu o la tone e tau ia le sol nei o le rumana ile o le tato o le rumana ile o tato o tunu ma tato malo io Samoa ia no fa nau sisina mai i falling o tala vau ia ma lanu right now lanu o le polisi Samoa pe sa wai ile samsama ia la ina pe ona ia ile la ma sa le polisi Samoa ia le wanga mai tua mana tua io sila tua pulu inisi o ia inisi o tamali sa auto a onga fatasi na vai tau ia le wa ia to le vaenga le tama matini tua ia le scopa le o lo muli atu tu o solo al colisio Samoa e mai tau atu ile fionga tamai tai fai pule ya tima le ota tima le vai ta sile tam tua io lo ben fai pule io nam la uru le ota sami sami le ota ia inizio to tele to mali ma
Faktuang taus lo awa yo tamatuai tama mateni tuai o polisi ngaruenga ese lo tamatuai le tato watunu to le malo business e ba be foi le kalesia e foi le tato fono le kalesia le wene e fakasa o le tamatuai foi o polisi ia na ua pa mai atu ia le sorona tama mateni tuai o polisi anga yatu iluma o tato malo faalologia Thank you very much, Samuel College and Old People's Association. And following Samuel College Old People's, we welcome Wesley College. Ladies and gentlemen, Wesley College. Le kolisi Wesley le kalesi metisi apulu le wa taunu watu so watu matama mtene tuan solo tamam mtene tuayole. Kolisi Samoa le skopa. To tele yesu yo le skopa te loele o fayona awai mai awai faisi to tele le sosilia tamam mtene tuayole kolisi Samoa. Thank you for the beautiful smiles, students. Yeah, now so mai tua tamam tele tua ia le kolisia Wesley ale kalesia me tutisi. Io tasi fo le kolisi o to tele alo ia tamari o le tunusa fa failele ina lo la to soifua o ina ia sa o ina ai tono kolisi le Wesley. O pasi atu ia le aonga le asio spalauni George Brown stasio e kali o aonga le kali sia metis ia o kolisi le I fale ula stasio atu na e o kolisi le maui ia wa e fola to wa aonga le o matata SS le ta o le puna o ia stasio le o matata ta ua wa mo mia tele tato o le palama o le faielitisi o le kamuta o le o tomai o lo mo mia e tau ser soi fo le tato o ia so uma ma so mo le tato soi fo ngani la ia ile a onga le e kalesia le tisi le puna o le tono le polisi le wesiana I fale ula Pai foi si tele lo solo le a polisi o Wesley tele il polisi le le o lo anga ese mai maluma o malo faalologia le la to solo fa Savali ile nei tai au ia o lo to apea nei tai au la wa mata na ba ia to ia wa vai si va ve le fa nga solonga mai o tato solo lo to toi dalo le fale ia manatu mo ino fa pea o la tatinga ina le sulu mai o le la ai be ta ele o ilunga le la ele o puntia iao ia wa tai le lo fone li wa ma lu o le tai au ai mana ia tele nei tai au pa nga solonga o sa ninga lo ye nei e mai se solo umi o lo fa nga solo nei ya tasi la o tele o ta wilai na sa sese ya so sani ko ya tina la tiro atina yo ainda no ko na lueta ya alo FAALAO ma lo pa tai tata ese yoro so mai tua tuole a onga Wesley peona ia lau mo puna o peona e sau no ia pulu tele matata ro o ina I fo ia lo mafana o tato o tunu e wa sola to mana I manuia under the direction of our principal, Ms. tua tuole solo tele nei le lau mo puna o le kalesia metutisi ia le wanga mai ai ia le solo ale polisi o Faatua Christian College ia wa pai foi si umio le nei foi polisi tato tunu mai to telefoi ia tamali o tato tunu alo mafana sa au tawina ai ile polisi le nei Lua se la wivas fuluono le au fai o le whanau o lo au ina le kolisi e Faatua
Fa'atuatua Christian College ia ile a onga le nei o e fai foi sto tele ia mai to tele foi la to ia wa mau nga luenga ma manuia foi le tau nuunga ia sa o ina polisi nei fa'atuatua e ona mai mo mai ai le tato o tunu Ore tua la ko fikia mai. Ana fatai. Paulia leono se kuma fa persona. Oro ma rotu totas. na ua mai ana fai lato fa'aloalo tato malo fa'aloalongia fa'atuatua al kolisi ia mawanga e se mai le lato solo Taro mai a kaka maloka taile. Tuma yele te makai te awa. ia na ua mai a mai le isi vaenga va pena fai al fa'aloalo le isi vaenga o le aonga lava le solo tele nei ale kolisi o fa'atuatua e lo tato wa tunu Ole kolisi le vai tele maui. Ole kolisi la fa'atuatua e fa mau tu i vai tele. Ai foi le lato wa nga foi le tu langa lua i vai lea. Pela i ultam titi le primary i vai lea. Ia ona ga ile le kolisi le ole fa'atuatua i vai tele. And in our college we have 39 teachers and 534 students. Ladies and gentlemen, how about another round of applause for the beautiful students of Laiboma College. ia le ua so mai tua pulu ma le kolisi vai maunga le kolisi le mai maunga ia lato tongi masani se sasi fo yo aonga wale vai le tato wa tunu lima se lau montupu le au fai lima se lau tolfa Tasi le aonga tau tele mau. le au fai o le aonga nei anga i mai pele solo a pe na mai mo mai ia ale kolisi o vai maunga All Saints Anglican School. Under the tua tua le aonga vai maunga i wanga i mai ai le All Saints Anglican School iluma o tato malo fa'aloalongia for students. Thank you, Principal Rachel Solomona, and your team at school today. All Saints Anglican School po le aonga le ale Anglicana Ecclesia Anglicana Samoa tasi foi le aonga ia le fua fiololo lava na ialo ma fana o tato tunu wanga ia tu iai patua o ave ia la tu fana o o inai ile aonga le nei ale Ecclesia Anglicana i Samoa so atu tua le aonga Anglicana o le wa anga mai ai le Robert Louis Stevenson College ia po le kolisi Robert Louis Yes, tasi lau aonga tuto tasi pe ta uan le la maui. Le Robert Louis Stevenson pe o i le aonga le olo te rina o mai. I alom whana ua tangata ese mai i atunu ese le olo a whainga luenga i tono o tato o tunu. Pe o hai komisi o la tolo whainga luenga i whalapotoga po i e pavao malolo i tono Samoa. E la lato walum whanau le aonga le ale Robert Louis Stevenson. Tasi leo aonga lo to te rei lato. Le la pensi si lato i e. E pe ese umai e tu maanga i lato nei e pe o lo. Ta pe o le tamai tai tonga le lo whai mele wala. lia la Whai e tau mai lo na ia
ia ngano male atunu e sawa yo no la to se ia mai atunu se solo o ina tono le polisi le Robert Louis Stevenson me wasi atu tai fale lau niu I tapa ngata ia ai o le ala wanga mai tua atu o le polisi o Robert Louis ia le aonga tulanga lua nei a motaa aonga tulanga lua motaa ia o suia la lato toninga ma nei la lato toninga le nai pe o na mai mo mai ia vai foi sto tele o le aonga lea ata si ai masunga ia li mata mai tai fai aonga ia le ua iluma o tato malo faalolongia na lato Savali Faaaloalo nei tai au tua atu le aonga motaa ua anga mai ai le Savali a Safata College o le polisi o Safata 24 teachers and 80 students. What a beautiful sight to behold, a beautiful Balus bulu le au fai o ila tou ali mata mai te roa o ina polisi nei o Safata ia anga mai ai tua atu Safata ia teine o le papa le aonga le kolisi o papauta na o tamaitai ale kalesia papotonga kersiano Samoa e papauta le aonga foi wa ilonga foi lona saoi tamaitai sinam tamaitai o tato watunu sa hawa o inai e le telefoi o matata o patino inai solo na polisi o papauta le kalesia e pakasa so le voi maui o le aonga nei pe na whawaina le kalesia papotonga yes Cristiano i Samoa isa ao ina foi lele ma le fa moi o ia o ina ia palitua o o ta fai mai madua awale ngaduenga le tua ya peita o tele voi swing o soi fo yo o ese me su ia palitua o pe ai mai ia pa te man tu ko maui aso ia e o astona e saule fai vo o le aonga voile yo mai fa ngota I molino sa wala to solo fa umi fai la to fai vo ia to pe tão fai vo le e el polisi leo ponta pe tão fai vo le fa tu ma wale soi fo nga fa Samoa fai fa to nga yo mai fa ngota ia tau se soi fo ia pe ole ta wala na polisi le a pe ta ne vai vai tau swing o soi fo nga wa ia ato no soi fo tu la nga a pe sta se lo polisi vo ia le fa casa polisi tele vo lo no mo fo I malua polisi le moenga fo college ia sa ai al fonga le aso o se polisi matua fo se tasi polisi matua I tono tato atunu Roma fo ai sto telefone o le solo lea e leo o tau no e numa maota e afio anga fo o tato malo faalolongia telefone la to sa tawina ile nei polisi tamali o tato atunu ta wa ina ile polisi le nei o le ulu moenga fo with 9 teachers and 107 students. Thank you for your participation today in helping us to celebrate 64 years of independence. Solo umil nei al kolisi lo muenga tasio kolisi le aonga le fakasa au lo mai ta watu le tule I tai yo lo sawe per solo isi voi kolisi o aonga le fakasa pe le kolisi maru fo
Fitu se lauto lua. Leo fai o whanau ao ina al kolisi o manua fau. Lea lai mai tau watu ia le wanga mai ai luma o tātou malo whalalongia le kolisi o i Tuatane College. Mai le motele se la fai ea lea ua pasi ese mai le lato solo whaaloalo mai luma o tātou malo whalalongia. Has attended today to help us celebrate 64 years of independence. Mai mo mai na le tātou tunu le tūtau ngā bale le mate iai ma mauni. Ia o le vaenga na o le sono leo lo poloka. A leo toi fo ia tui lumo tātou mā lo whaalongia. Ia o le a onga na le amo sā o sā babau. Stasi leo a onga tā ua mauni. No I o lo whata ua leo o ino le ngana sā moa. Ia, le universite o le amo sā. O le universite le sā vaina ma le tasi fo I o tamari I longa o le tātou. Langa tawa o onga le tumatai profesa ia iono Dr. Panafi o whailangi po lau. Ia peitai olo nalo tamaitai o Leota Donna Ioani. Ia o ia nalo whawawina le aonga le ale amo sā o sā wabau. Ia ona so mai lea ma isi o aonga le kāresia waportonga ke Visiano Samoa. Ia lato polisi ese nei. Polisi o malo kopa pesa whawaina le tausanga e. Afe se lau lima suma lua. Maui, ua lewa po le kolisi le nei. Ua lewa, tasi neo kolisi ua lewa i tātou atunu, te le fo ilona sao. Mai fitu se lau tolu sukuru lua leo whai o whanau I olo o awa o ina ai. Ia I te tonu le kolisi le nei o malua foa le kālesia e whakasā. Ia ua le lui tauna mo sosa malo a mau. Le ale lumanai o alo mo whanau nei. Tulanga o aonga o lalato lumanai. Ia. Pei o lui tauna e tau sisila mau ia. Ia pe a mata dia o onga ia o onga ia tau na lei fo la to lumanai ia mata leni o ia la to fa nga ina wale tau to ina o tatu polisi tele nei le polisi o madu fo le kale sia fa po tonga ke Visiano Samoa le ro vai ina I tau sanga o matu le 11 le level 11 le wa level 10 Panga solo mai piel solo tele nei al polisi malua fo. Ia mai wa ese fo nei taipi wa tele suinga wa ai a kului. I polisi wa e mai sera mai fai ungo suenga ho I a onga mawa lua suenga ulu fale atu ele university. Ia u fai foi sina si ti al tu langa o polisi nei. I fai ungo suenga nei pe a mai ta watu iai. Panga solo mai pe level 9 level o atu iai solo tele nei al kolisi a malua fo Vai o atu ele, tomate pule, pari, e atu pale lasi. Ia ngui atu ai. Tama matine tuai o malua fo, ma nei e torina. Kalau calo lunga I awalauia, kalau calo lunga o lewa e Savali ono spuma prato sana o le tuto tosi. Lo papai, escusi o tamo tele quai, lado poi I polisi, io e ia leu fai mai le solo al kolisi o malua fo le kālesia e whakasā ia o lo whaawau mai tua atu ia le solo pe ia o tama mateni tuai ia o le kolisi o malua fo
Ia, nā, au tua atu ia le ua fau mai ai le solo a le kolisi o Sangata Maria sia matou waonga le a pulu. Malo. Io e poi si to tele voi la toa me se voi ole afionga te mai tai sui pale mia. Ia sa tau ina foi le aonga le nei. Aonga tau posan, kolisi a Sangata Maria i vai moso. Le tatal no le sao e kalesia le tato o tunu le atina vale ia per sao mo moale e kalesia le o ino le fanau a matualo ia o le lato sao e tautu ina le tato tunu inga ruenga mamtata ese le o se mai stasio kolisia le kalesia katoliko ia langol to wa ngale da weta o foi to telonisio o la to lo vem tai tai tato tunu le tomata sui parmia la fionga ya mulipolo ia pe o la ngale ia fa tasi manisio tai tai longa le tato tunu ele ngato le tai ingo le malo ia o pisinisi ma tata ese lo tuai ila to sa o ina le kolisi le Sangata Maria i vai moso lie ia lima se lau se fuluiva le au fai o tamai tai o lo o au tauina i le kolisi nei Sangata Maria i vai moso tua atu ia Thank you, Samoa. Thank you for St. Mary's Old Girls Association for supporting not only our Independence Day, but so many activities at our St. Mary's colleges. So please be helped. We ask you to continue your help. Yo vai sito le Savali Lo poloka mai tanto solo le solo le al kolisi Sangata Maria vai moso. Lo tam fai atu al maota mai tu tonu atu le mai mo mai sa mo io le maota na lo ia tato malo fa lo mia le fionga le manu le malo I fa pe fo I malo fa lo mia ile maota na ia le lo ia le solo tele na le kolis o Sangata Maria mai vai moso I fa pe fo ma tene tuai na muli atuai le lo tal mai la to tele na sida fia mau ile o la to tene tuai le ma tal no at le wa faile la cho faaaloalo le solo le Sangata Maria le kolisi ia ma tene tuai o le kolisi a lo lava fa malolosi vale o sai fa na tuina o tato tuto tasi e te sanga ia o moloka mai tato solo I lumai tato malo falolo ia le wa anga tu le solo le nei al colisio a vele tama matenio la malili stas le nei fo ia onga wa telero na sao le la famana tuina fo le la tu se lauto sanga ile mawatu Ewa te mantua ia to ina fo sa tato whainga luenga mau ia so mesele to whai a fuiono whai waso mai pe whatali alto ina wa sa onga I le kolisio ave whatali alto ina matu wa whamtalanga mata mo fi alto ina whamtala ele lato wa onga pe a ai mai se o le whasau sau vo ile o tama wa o le malato ula sisi ya lo taimina le inta mai ta ya le o tu fatasi ta mai ta ma di kolisi pe o ese foi lan o le o kolisi nei vai ta o fatasi ali ma ta mai ta salo la silsila ile tu non per fai passi a tu le solo le ale
Sangata Maria. Ia ona mai molo le solo nei tamo la malili. Le colisio avele ia fa pe fo tamo tuai. Le colisi to televo ia fai pule sao ina le colisi nei. Lia lava. Ia voi sta saben par di tato su le fionga ia. Vai colonne. Sta si fai pato anga i longa tato. Kasinao tai il tato no sao ina le colisio avele. Tau sanga walu ia le fionga vo ia pule la neko. Sabe ma mista fatoanga ia sabe su ia on tato malo. To tele, me se foi o sunga I fa piangainga. Ia ele ngata no fa piangainga. Ia sa o ina polisi nei o avele. Polisi sa amatalia e fa pe o polisi o fa tuanga. Ia peita ia ia wa sui mai lava ma anga I mai tau sanga. Ia ma wa esel tulanga wa iai dia fo wa o ina tu iai mata mai tai. Ia polisi nei o avele. Ia mai se foi o tele wa bailangi fo launga ia sa o ina ile kolisi nei o avele malalato tongi masani alea bulue e mamalua yama o no mel kolisi nei le tupa oli o fa sau malalato ula sisi sama mal motor wa ia malalato motor io e Pois poloko solo au I oleta talno ia avele alefto a matona ona lu ese atule Colisio avele lungo me poeta ia mo le silsila ma mai mo alta tuatu ia ofanga solo atu ia vai no muli ole solo tama o ia tama tai tuai o le Colisio Santa Maria I vai moso Ia o lea e fōlinga mai o le kolisi lea sa au tau ina i lea fionga le minsta tanga ruenga o le nei o so tainga. Ia, le fionga ia ngā seata tanu wasa vale lio. Lea o lo whanga solo pele solo tele le nei le kolisi o amele. 51 teachers and 530 students. 537 lima se lau tolu fitu leo whai o tamaitia onga alono whanau awa oina polisi o Avele aulo anga ia tupel solo tele ne el polisi o Avele ai beala o le wanga I mai ai tu atu ia e solo a tama matene tuai o le polisi o Avele. Le fionga I le faipule o le maofonti ia tama matene tuai tama ali o le antunu sa o ina I le polisi le nei o Avele. Mai tawa tua pulu pe o isi vai ngai o solo tama tene tama tuai pe o la towi a fion papa au fafo ah ia to tele la to ir batu le malanga bai fafo toi fa pe la to solo to tele o nisi sa o iner colisio Avele o fafo ia pela o la to sa o le wa le sa il la to famna tuina le sa fa I sala to sanga tele foi le so so ni na la to tuina mai le sa fa o le falsa mo le ia I ta il colis pela mai ta watu to tele o la to ia so stamio la ilungo il tato me poeta ilumo le mautolo ia tato ma no fa ni la mai mo il tato tu no mai se ta po inga ingolo
Tata po mai atu mau fafo ia silsila mai toina le lo sesi me ole le fam na twino le meso le savali il solo le savali il solo le alu sesi me to tele la to mai fafo le mai ta wat lo awai solo tele a mele tua yo lo a fiom papa au ia tulu mau ia le o lo anga i mai le tato Savali Faaaloalo nei tai au ta watu pe to fa 5 minuti le to tale iva mau au te watu tale iva lo fa solo per solo ia le tai mai lai o te manatu a puru e peia e falling mai o le o tau tuai tato solo nai poloka lu mai i le maenga le lo i ma lo fa lo ngia le fa tino ina o la to tula i fa lo We send our heartfelt appreciation to those members of our old association who traveled near and far to be with us today to celebrate the Paga solo mai pea le solo le nei solo tele le nei ale colisio a vele so mai e tua ia ma solo a tama mateni tuai ia ai mai tawina ia o lo vai ina foi i vaenga ese ai mai se la tou a vele tuai ia o lo o afifio ma papa au New Zealand Australia ia ma America mai se tunu ia le o lo o papea na sa mali ia ile solo Faaaloalo le tai au nei ale colisio a vele ia wale fa amna twina o le tatu tuto atasi o le nei tau sanga ia wa pasi ese mai le tele le solo mai luma o tatu malo Faaaloalo ngia solo le nei a vele tuai ia mal colisio a vele ia na wa fo watu le solo lea ale colisi a Don Bosco colisi mtata ese le kalesia catholico ia wailonga foi lona sao tu pulanga ale tato watunu a wa ina ai ia mawai to mai ia wa sailia o selumana ai masenga luenga This is where we have our teaching programs, technical programs to help our students. Olo tau fa mai a mai bea i luma o le tato malo Faaaloalo ngia le solo tele le nei a vele ia awa foa tua ia le solo a Don Bosco le colisi mtata ese ale kalesia catholico ia la fua Ela te atu a vele a maui. Au le colisi le Don Bosco, tata ese le mai. Ala fua fa be foi ma sale longo i sabai. Tasi ne colisi. Manto voi maui o pe colisi le sa fa vai ina le fionga i le aki e ko pole o i ne. Mai a o ia sa fa vai ina colisi le. Ai o le tau pe o i la to nei sa pe tu langa voi le fa le maua ma noi maua wile wa wina ni lava ni ona fa tu wile le o ma le tata se pe ta maua e o te le la to le mo mi o la to mai tata se lo mo mi ia tata o langa fa so le tau na fai ia le ngato ile o aria ele tele o tale le ngato le sipa ia ai o le colisi le sa lo ina le ba o le o le senga bao le fautas ia Tasi ne colisi sa la to alo ina senga bao ma manuia fa antau mo fainga ilalo le taita inga te mai ta ia vai mesenu si ta matau pe vole le pesa vai fa pe
le tulanga le o ina whaono nei. Ai peita, e se ale to mai ma le tāleni o lo ia i la tau. Hoi lea, e sa mai tau ina le tele o whakifianga i le fua. E sa siva ai o le Don Bosco. E le ngata la le siva lei o le alo le alo ina o le whautasi lo le senga bau. Tuatula o le Don Bosco le wanga mai ai le kolisi e sa neli. Chanel College io se tasi o kolisi le kalesia katoliko foi momoa ia maua te le foi le sao le nei kolisi le te le walo matama whanau tamali o tato watunu sa o tawina ai Ali matamaita io le kolisi le kalesia katoliko i sa nele. Stasi neo kolisi na ele taimi na motusia i fo ono le tulanga o le lava o whaiaonga ia ma le tulanga tautupe ai pitai ia o leana to e whaawa wina ia le alaulo tulai ma ele tulanga lolo i nei ali i matamaitai i tamateine o le kolisi le o le sanele pe voi e voi la tau FAALAPOTOPOTOGA o ali i matamaitai tuai o le aonga ali le alo mai tau watu ia Fanga solo mai pea solo nei alle colisio Sanele Chanel College ia di mo e pe la bona ta ua foi a pulu ia le tulanga na yaile colisio nei beta ia o le lava o toe la langa mai ma FAALAOLA le colisio Sanele ia le foi ia o lo to tele alo ma fana o tato watunu ia o lo auto ma o tawinai ile colisio nei o Sanele moa Tuato il colisio Sanele le auto la boa le Kalesia Nazareta. Ia le mai tawatu ia le wanga mai ia le solo ale ofisa o le High Commission Australia ia o tala feunga lava male o atu i mama ota ia o lo o afio mai le afio ngal kovana le malo Australia be o stasio malo FAALAOLA o le tato tuto tasio le nature sanga o High Commission lo tai ia mel solo ale suga ia Will Robinson ia Sasi neo paanga ta ua Samoa il tulanga le atina el tamao ainga ia tele vela to so swani o lo ta ua maui o le maoto fono fa be fo ima ofisa ia la talaina nei te afa ia tale iva pe mai ale solo FAALAOLA nei ia ona se atula le o le sauninga le pe on fatasi mai le komana sili o le malo o Australia le o tato fatasi ia ona so mai la le ma tina mai ta whaingata komiti tina mai ta whaingata na wa tuatu ia o lo wa so mai mantanga luenga o tupe ilalo taita inga le fionga le ofisile o pulenga le saule titi ma eva bithem va ai tanga luenga ia ole tu ole pa moenga lea ia o lo tato malo ma le tunu ia o tato seleni tanga luenga le tupe ia Matoria voi le so lua lente nei na fata o toita lo tupe mo ia lo il moto ia lo malo lo ne mo vai so lua tu na tu tato talo tupe mo le lau di wina le comité tupe ia lua vai so la so nei ia on toita wa fia le lo moto fono ia lau di wina tal no ina le talo tupe wa ia lo fa mo il tato atina mo nei tau sang watu ia le wanga mai le Savali le FAALAPOTOPOTOGA al malo le UTOS the Unit Trust of Samoa ia tasi ko ilea FAALAPOTOPOTOGA taua ilo tato watunu mo tupe teu fa fainga venga pulu ia o ia lo tele na teu fa fainga venga foi tupe ale
Talo taita inga malai ulu Aisha Perlina Rimoni. Solo na le Faalapotopotoga voi leo le AOGA fatus paia voi leo le rima. Le Bible Training Center le rima. E lato solo na wa ayatu. To tele voltato atu no wa o ina ma mo lato tu spas me se volto mai le tu spaia mai le. O ina le AOGA le Rima Bible College. Le rima le wanga mai ia le polisi le nei sangato Yosef ia ma le polisi le nei sa o ina ina fionga le tai o le malo le fionga le li pa le mia ia pa ia la tu lai Faaaloalo luma o tato malo Faaaloalo ia io of Samoa. Ladies and gentlemen, give it up for St. Joseph College. Thank you, Tony. We do also have cabinet ministers who were educated in St. Joseph College. Mai mo mai pea mai tau mai. Savali Faaaloalo na ale polisi sangato Joseph St. Joseph's College ale kalesia katoliko ia totele ia tamali o tato o tunu mai se foi sui o le malo tai o le malo masui o kabineta ia sa o tawina le polisi nei sangato Joseph te lelo na sau ile pa faileleina o le tomai ia o alo mafanau o tato o tunu polisi o sangato Joseph i alfua ia tuato Savali nei ia sangato Joseph ia wanga i mai ai ia le tama batene tuai ia tama tuai o le sangato Joseph ia po tama tuai le malisi solo tele na lo wanga mai tuato o le polisi o sangato Joseph Faalapotopotoga tamatuai o le sangato Joseph o pe onsi sila mai ai kai la tau o li foi ma tamali ma fai la unga sa o ina i le nei kolisi ia i matata ese le ngata o pisinisi o tautua i ngarwana ese malo mai se ai le matata o ta longa ese lau lo ai le ngata o sa mo nei ia ai o le lalolangi pe ona ia il ta longa o le lakapi solo umil nei ale sangato Josefo ali i matam tuai pa pe fo i ma tama o lo fanga solo pea au fa wo wina pea anga ia tu le
tau whaaiunga o le solo tele nei o lo o wha solo mai pēr ai pē toi le ua te le awha le walu ma le wha moe o le tau le iwa ia le isi sauninga o le aso o nei ia me va ai atu ia ele tai mai lava ia le solo le tele solo a onga ba MATAGALUEGA FAALAPOTOPOTOGA ia o lo au ai mai ni tai au tu ato St. Joseph ia ua anga mai ai le kolisi o Pesenga Church College of Pesenga le kalesia Yesu Keriso le au pa ia wa soinga tai po le kalesia mamona ia tasi foi nei kolisi wa ilonga foi le tato wa tunu fai sileva to telefoi la to sa wa winai ile kolisi Pesenga la tutongi masani e pei ona mai mo mai ai with 782 students and 50 teachers under the direction of Principal Fiona Sefuiva Malaya Lawano with different TV programs. We welcome Polisi ole fifi na wa anga tu atu ole polisi o Pesenga la lo tainga la Fiona Sefuiva Lawano mai tai pule a onga ia o lo ngafa male polisi nei ole fifi stasi foi polisi to tele tato atunu alo mafanau ia lo wa o inai fitu selau silia male fitu selau le afaio tamai tia onga ali tamai tai lo o ina polisi nei ole fifi i malifa e fionga tamai tai pule ia male mapalu ole Pesenga o fai a onga na o lo anga atu ole polisi nei ole fifi stasi foi o polisi o lo ilunga foi mea nei o talonga mai se la kapi ia mata alonga a feleti nei foi o polisi o Sangato Iosefo ya awa chelo baenge manau yai la chura ngolango le china Samoa. And next, here comes the guardian of Samoa's economic stability, the Central Bank of Samoa. Under Fiona Mayara Salina Ainuku Enari, they help safeguard confidence in our financial future, protecting our stability, supporting our growth. Faftaitele Lava Central Bank of Samoa. Le fale tupetu to tono Samoa, taitaia le Fiona Kovana, Mayava Catalina, ono fietele. Ia, o le fale tupe tu tono Samoa po le Central Bank i lalo le taitainga le afionga i le kovana ia Mayava Atelina ia mo le lato solo Faaaloalo i le nei taiao ia Ele o se mai MATAGALUEGA le malo ia ainga le solo ia le matana nga solo mai ia MATAGALUEGA tatu malo Faalapotopotoga TUMAOTI al malo pe ona ia le fale tupe tu tono Samoa ia wanga i baila la tu solo fionga tamai tai ko bana male au fainga luenga le fale tupe tu tono ia so mai ai mal MATAGALUEGA o Faalapotopotoga tatu malo ilalo taitainga le fionga ya toala elita toala mai tai ofisili o pulenga ia ia wanga mai tu atu ia le Faalapotopotoga ale fale tupe wati na e Samoa Development Bank of Samoa DBS ilalo taitainga wa autau Raye Silipa male au Faaaloalo ia awai mai le nei taiao ia wale whamana tuina o le tātou tuto tasi lona ono sfu whāntau sanga.
Ana ia la tau la e le mai tau mai o la tau tuninga le ale tupe o le atina e Samoa. Tua atu nai mai tau atu anga i mai ele Faalapotopotoga le sifa a. Ia, le sifa. Ia. Sifa leo lo le company foi mai fafo leo le stala i Samoni. Fai asin telo le tupe al tatu atu leo lo mawai le sifa. Ma to le voi ele tu la fono le anto e ave ese i tatu mai le lisi voi lea mau. Lisi ululi le sa tau lisi ululi. Ia. Le wa ave ese tatu mai lisi na lala o mata tau ia lalo la o le whaamalmalunga le malvainga le o le sifa. Te le wala top so sonia me se o le lango i talonga. Le salato lango voi. Sisinga ua me mafa le ka mai atu nei le masina lente nei. O sauna pule fatonu. Pule fatonu? Ia, lea o lo o avanua le lato tofinga hoi lea regulator taimile nei. Ia ona ua whamamai hoi lea sa avea ma lea fionga iangisa. Ia, stasi lo Faalapotopotoga tāua le tātou tunu. Maui o fale nalo le taitainga sautia mai vasa fune feai titi mai a tio. Fai asfe lolo le tupe lolo vato lo. El tupe lolo fatau ye le malo lalo le talo le tupe so soani i le. Le tātou tunu foi mo mian no ngā tupe mo ale fausi o maota malawa. Lalo le Samo Housing Corporation. Ia, ona so mai lea ma le. Matanga luengo ta longa ma le fia o tangata le sports. Tanga luenga fau lea, ele i leva tele. Le olo o taitaia e tuantua se perive e pati. Oficilio pulenga. Ia. Nolo muli mai tua le. Talenga ya lua tua po le. Pianga fo ia patea. Semi e pati o lo fau luenga tanga luenga lea. We appreciate all the programs and assistance that you have provided to our country in Samoa. Mahalo to South Samoa. Thank you, Peace Corps Samoa. You guys are the best. Thank you for all of the volunteers that we have in the school to help promote literacy and numeracy. Sta silo e kalesia le o pasi atu maui. Ta se fala o e kalesia fau tono le tatu atu le matulimanu o Yesu le matulimanu. Le olo fa mautu yo i le sata poala i le toa i malmalai valele i faleolo. Kalau dia faham balik si faham si aku. Jawab pasti ministry of Misalnya dia yang berpoin dia mana patun sili olunia sebetulnya dia mana memandang tangan dua. Ya tatu mana setno lupa mampu tatu taruh ya bisu taruh mencegah lagi lembrik. Le officiale o America tono tatu. Le ono tata ia mai fa rulunga fo ia lato. Officiale Samonei. Ya so toile mas tasio Faalapotopotoga nga fo il tatu no Peace Corps. Tero il lato o lem fa ia onga ya telefon tata lo so soani. So soani tatu atu. So soani tatu atu. Tanga luenga vele ele mpuanga fanua Ministry of Lands and Survey lalo taita inga le fionga ya ulungia pe telo ka vesi tanga luenga le wa patino lava yai ile aingo ele ma fanua tatu atuno ya wale wa suitu la fanua mo le wa fanua uma sai lalo va ngal sala si este tausi mai si sai lalo emena ya isi tatu le wa lalo uma al tanga luenga faule o le tanga o ele pasa ia fo ia so ia ya le uto fatu lai mai Esa me la falló, esa me falló.
Ia le ua anga ese mai le Faalapotopotoga le au sisi ua mea mafa Samoa weightlifting. Ia tasi le Faalapotopotoga le fatua mai atu ta'alonga na TUMAOTI e foi ma TUMAOALUGA le tātou atunuu i la tau mawhainga alo ma whanau. Ia o le sisi ua mea mafa i le tātou atunuu. Thank you to all the sporting bodies who have helped us develop sports in our country. Thank you to our boxing. Ia lea mai ta watu ia o wafanga solo mai ta'alonga ese e te tono o tātou atunuu. Lea wai luma o malo fa'alolongia tau nua tuai le vaenga o solo ta'alonga nei. Ia le laka piliki alo tātou atunuu. Tele ta'alonga sui whewhinoi ia o lo wanga i mai ia lātou solo a pulu nei tai au. Ko le tata kawilo aku bele kupulu mo yo mo ia ese mele tu el ka ko be poyak. Di falo mana ia la failu mo. Ilu mo malo falo ni. La tu la I faaaloalo. Ese mele a me poyak ka ko. Kirikiti le tupau tamaitai. Kasi le talong walo luma tatou maui o kirikiti e le talong le le kirikiti le faapeltania e la le tamisanga le lo sone le alwa tatou tawanga luma kirikiti mo tamaitai ia kirikiti le tupau tamaitai matango fia teine le ia mai tanunga manono le sa faila to faaaloalo apolu Pale au kirikiti le fasa mo tausanga le lo panga solo tuto tas. Tasi fo yo au ilonga ile talonga nei. Tele tausanga na champagne fo te wila. Ya wa lo to e o tuto tasi ne lo to langa il kirikiti fasa mo. Ia. O le ngato to mai ta ia fa pe fo ma. Le tu paoli. Ia le la wai tua atu o le au kirikiti ne te maitai. Ia le a foi le official fono. Official fono au fai tu la fono. Le wanga I mai mau malo fa'alolongia. Le fono au. With a smile. Welcome, Samoa, with a smile. Ia, nawa mai ta watu wa ngai mai le Savali ale official commission. Tanga te whainga luenga al Malo Public Service Commission. Technology, communication, and innovation, leading people to the future. Ia tua atu o le tanga luenga o ngā luenga. Oi o le Faalapotopotoga o le Public Service Commission, PSC. O le akta ia ngā luenga al tātou malo. Ia loa ngai mai el tanga luenga o so tainga whaamtalanga teknolosi. I lalo o le taitainga le aso I loa I Whaleupolu Ronnie ai o lupotea Ea pe o na silasila mai mo mai lo tātou atunuu Ia I le taitainga fo ia le fionga le minsta ia angaseata Tanubasa vale Lio Beto Yo e le tanga luenga leo so sainga Tua atu I le sekta lava lea ia po le vaenga maoti Ia o loa ngai mai ai Ia le Samoa Post Ia po le Whalemeli ia Samoa Lalo le taitainga a le tafionga ia Tamui. Thank you, Samoa, in office for
mai ai male Gambling Control Authority mulenga fa foina talonga ese tau tupe. Telefon saul faalapototoga le maui me se io tupe io lo soani vitalonga ele ngato talonga ye mai ngo io charity of so soani tu inatu mo faalapototoga mo biel soani tupe la ye mo mai le tulanga le o petika o le audit office la to io lo ngafa male tulanga fo le so ino tusi le tato malo le Samoa audit mai ta watolo savali mai le fionga le ngaftasi a foi mono sa fa uru le mtanga le moto sa tele ya le wanga mai wa iluma tonu o malo faalolungia ia le University of Samoa la to solo na ia ila lo ta inga le tapa avia tui fuisa le foi le sao le tato University ya lo mafanau fa faile le ina to mai ese ya mo alo mafanau le tato no wa wale tau to ina Samoa ya malona malo leo lo fanga solo la to la Faaaloalo ya ma wa anga ese mai ya ma luma o tato malo Faalolungia Wow, Samoa maui ole vaenga le maritime le onga foi le I nei mulinu vai si to tele ya ta ua io le vaenga le me se io le tele ava noi fafo io pengar venga ila to nei va e voi le meli len saule no mai isi ya lo pana o tato sa pengar venga io lo pa ya peta len to e foi mai le tele la ava no mo le mo ngal venga le aonga le mo le maritime ia bono fai ona lanto mawai anga luenga I lunga va fo I tele ya tunu fafo ya lo vai ina mai lava le solo ne le university matata ese o lo fatino ina ma o ina le university Now we welcome the lecturers, the educators of our national university. The Faculty of Education. Yeah, solo na. Ale vai ngole university mia ta wa onga. Ni le lo I nai fai onga. Na wa onga fai onga. Under the direction of Vice Chancellor. Leo isi ava no lo te va tu le tu le tai melta to solo. Ale la ta le iva. And the help of Deputy Vice Chancellor. Vai si tele o tato solo. Thank you, NUS. National Life Insurance Corporation. To tele mtanga venga ma lo ya la to savali Yeah. Le Samoa Life Assurance po le vaenga le faalapototoga insua Samoa la lo ta inga le mai tai pule ya he seti tamali va ai ya leo anga mai tu atu ia le
Na sema tatu pisa Samoa o ya kidogo Samoa. Ya pati mai. Ya mo. Pardon. Tua ato le Palapotopotoga insua Samoa ia o le matagaluega o le vaʻefafo. I lalo le taʻitaʻiga le fioga ia pista. No mea simi. Ia ma le ʻaufaigaluega lea ua agai ese mai ma maota le malo. Maota o tatou malo faaloalogia. Faalapotopotoga la faifatoanga maui 5 ola. Grow, create. Tagaluega o Tiute, Ministry of Customs. Taua tele ngaluenga le customs maui me se o le sivaenga tele leo le puipui o tatou tuaoi mai fala au fasaina ia tasi leo ese mai leo ina o tupe ia o Tiute ia o le vaenga tele leo le natou ngaluenga o le puipui o tatou tuaoi mai le lamatia o le saunga le mua le tatou atinu tagaluega fou leo le revenue wa leo vailuaina le customs ma le revenue e to tele volna to whaingaluenga o tasi mea sa tufatasi sai tufatasi a pitaina na vailual luenga lau whaingaluenga le revenue leo o ila lo mtangaluenga fou o le matagaluega o Tiute le ui nei lalo le faatautaiga le fioga le minista ia masina lupe. Ia le uaga mai le matagaluega faamasinoga lalo le taʻitaʻiga le suga ia palii John Taimalagi a Fele ia ma le fioga le minista ia apulu fesolaʻi. Ya, la final TUMAOTI. Ya, mai. Dr. Fala. Ya, le wana mai la Savali Faaaloalo le ritayao. Titiri. Tairima. Fale polu Tofia, ya mai se sawa te mai tai. Malo whaftai mo tau sao taua, toto pokala mele nei aso. Ya, malo whaftai. Tu malo lo whanga na ni Savali. Malo ni. Faaaloalo, si Faaaloalo mai nei taiao, ya wane olu sumu Ati na e tu malo le stulu le wo o mai I luma o tatou malo. Tu malo lo tu whanga. Ia le ainga sa le valasi ia le latou Savali Faaaloalo nai le nei taiao. Welcoming our connectors, Vodafone, thank you for joining us this beautiful morning, waving your red flags. Thank you for connecting us around Samoa. We need more connection though, in some places. Round of applause for Vodafone. And better connected to Whanga soro pēr le soro umil nei a le komite le atina e le TUMAOTI to whanga. Ia la inga salvalasi ia. Ia la to solo na o lo tau whai ui.
whaatina le la kapi Samoa. Ia oronga a ngai mai pia solo a kalapu ese do tātou wa tunu. Tua tu lao le langkapi ia leo mai te watu anga i mai ele solo al fono fa vai sa fata numero lua. Io e fono fa vai sa fata lua ia leo lo tua tu solo ne ia langkapi. Fono fa vai sa fata. Ya, now so mai tu atu, fono fa avai le tu malo vai maunga numero lua. Yo mai an fa yalla to fa alo I luma malo fa alo lungia. Ya le wanga ese mai le la tu solo. Malo lava le ono sai le tanto tu nei tai au le wa tu sulu ma asa mai le la le nei tai mel tai au. Ya Thank you to the olo ile tai mai lava tatu solo wala talata ile tu la iva ai mantua le fa moe pe an sau no apul ia o ia ile tatu sau ninga pe mai a solo nei ia e faia tu atu o mau tal telefono ia mole talaina o le mau telefono ma ofisa ia o fono apul ia o wate le iva mau o faia pena ta ofisina ma loso le asola ai mai tau atu lai le tai mai lava solo lalo luma o le malai salo po nesi afetu la pe fast full minute o lo toi on tau papele tau mai atu ia a lo fanga solo pe o FAALAPOTOPOTOGA ia ma MATAGALUEGA le malole o lo fanga solo mai pe solo le taimini These are rowers, fishers, and food champions of our nation, the Ministry of Agriculture and Fisheries. From fertile valleys, the deep blue Pacific, they le wailunga le pensisila mai o le solo le ale MATAGALUEGA o fatoanga whainga whaiba ta ua wale nei MATAGALUEGA i le atina o tātou o tunu MATAGALUEGA o fatoanga whaiba ia le nai mai mo me tātou atunu lalo le taitainga afamasanga le fionga le ofisili o pulenga taimali tane matatumua o taimo mole ua tulai mai stama tai ia le MATAGALUEGA maui ioe a tono lai se swinga tele ma swinga ta ua e mantua foi wa mano tu sale mele o ia pu ia ole salpe isa so yo no lo que fai sawe la bele ia que sawe iri la au la ko fer kanga ia pero swinga na nei vai swinga wa ele soi fuanga nei tai pero ta upuna lo fa tu lai mai el malo fatas Mava no tusa fanga solo pe solo MATAGALUEGA le wo mai MATAGALUEGA tele nei ale MATAGALUEGA ma ngaluenga tele tato malo na lo taita inga le fionga ya fui tu pai manu mausi manu ioe ia stasine o MATAGALUEGA to tele fo io na baenga ese sau pel solo umil nei al MATAGALUEGA tele o le tele le o isi MATAGALUEGA ma lo le to tau anga i mai mau i lono inga le tai al tatou solo tau atu so atu ma le vaenga le o nanga va al samo shipping o le vaenga le lo ave ia tatou walom whanaui awina atu ngaluenga hoi e whaaseila i lunga o va ile taita inga ta silfa i piniu ia ona so mai le ma le tasi MATAGALUEGA te le lava lea toi tāua ia o le suavai ioe MATAGALUEGA o le suavai ia tamaita i o
le fionga I ofisili a leota na mlauru I rasa ala fau tanga luenga o le pulenga o le suabai le Samoa Water Authority ai si tele le solo nei ona ese lava ia mata yo lo na mo le matanga luenga ne nga luenga tele tato malo. And we honor the Electric Power Corporation, which is an undivided sovereignty for Samoa. Without you, we cannot have Sawa o tele o isi mtanga luenga tele i toa mai ile tato solo maui le so atu mtanga luenga o le vai ia male si anga tise tasile mtanga luenga tele lava le tato so tele le tato tau tua fo le lato o nanga pe msilafia na ele fale tono le tato le tise le tau sanga tene ia spulu lua ia fi fale o ia lo le tato le tise I le taimi nei au tau wha leia tatu waki tele I fianga. Peila o le no wingo tatu el tise le alu le taimi nei wartu totas. O le alu ia wha leo leo I o leo lo wha une mai ia mai atunu I wapo. Au o nanga tele mal ngalu na tele lo whapea ngai mal tanga luengo. Ma leo whainga luenga le malu sianga tau el tise. Au nanga na le malusianga tau e tise lalo le taitainga le fionga ia faumui yese toi moana tua lao solo tele na le wanga I mai ai le ofisa o toi lau ia pia le toke lau pia liaison office tala fionga lava ma le fio mai o le fionga I le ulu o toke lau tavite ia ma le fale tua ia le alo sau le solo le ofisa o toi lau ia pia ta se leo paanga tu mau a Samoa awai mai pe o tato aso fatoa o le ulu o toi lau ia sui a mai le taimi ai fatasi mai pe ia lo fatasi mai le ulu o toi lau nei tau sanga ia mai fatua mo le fa maluina atili o le o le fa ilonga ino le tato ono sful fatau sanga talo ona tuto tasi le tato malo e fa talo fa fo ile mai mo fa fonga me toke lau ai tasi le pa anga tu ai pi ia mo ila apulu le tele mai lava le tele o sanga sai vol tai mi sa fa ia la to por kalame le ngana toke lau ia ma futa mai ai I va yaso tai tasi Samoa Shipping Corporation e FAALAPOTOPOTOGA o va Samoa pisi al FAALAPOTOPOTOGA kai mi ko kasi fa ve inga mise o fionga ya le sunga ya le ya tawa finesa Fala, eu mai tawatu, eu mai la tau solo luma malo falo ni. Company ba ole Pacific ole lo le sao Samoa ile tulanga ole ownership ole company le. Yo no mai la le ile le si ba nga tele nei. O la tone lo fa fainga lo mai dai fa fo alum fa na wo na mo nga lo nga fa vai tai mi fa fo sta si nei o no na la to amatalia ia le nei fa mo tau sanga o tona le lo fa lulu ile fiona ia fa tanga lo Joe and Dale ia a lo fa Marcia Chile fainga pa angam company ma te tele fa fo le lo fa fainga lo nga ina ia tanga to le ta le nga to le tu ma lo fa le alili ia le to telefo yo isi tangata mai isi tu malo ia lo awina atu I lalo por kalamel nei mo fa fainga lo inga fa mai tengu o tangata o tatu o tunu ele ngata o New Zealand ia fa pe ai fo I ma Australia ia se sila mai le to tele o solo na ia o ila to na lo ta pena nei fa ia la to por kalamel ta pena ai ma sa uni mo le awina atu mo nga ruenga fa vai tengu ia tu fa
Ja. Kalau bayangan nama New Zealand. Ya. Na company le New Zealand. Le company tau apu le tele lava New Zealand le lo fa rule le. Tamari o fa mo ya Mr Apple. Ja. O company ya Mr Apple le lo to tele fa na le ngai ta to ile tau vino le app. Yo. Ai o le fia fa mo manga o fia tau le app. Ante lele sao foi o ninga luenga ile a foi tu malo ai mai so tato o tu no a polo moi la ile anga ia tu e nga luenga fa bai taimi ni sila e pe o tasi nga luenga le o tau sini o mai ele tato o tu no sa ai a lo to fa ia pe o fa le fia ya lo tol talo ma tol fai ia o fia ya lo tau le apple ma tau le strawberry ma mai si uma ma ngai pe ona Tino inga benga fa bai taimi New Zealand Australia. Ya, le wate ale tu laiva maui o. Pai asina pisa o mai o Savali o mo pele nga fia male. Tau pati mai o le Savali o. Mai sina le volta e o talo na o mai. Male o mo pele nga male spili o le. O le fia male fia a wild tato solo. Ele tai al solo maui la te vai tu le tu la. Talo e tato uno no fa nga solo pe. Malo palauli le lo mai mo mai le tuno ta po inga le tato mo tu sina fai va pele tu malo ya o mali in fai la unga yo pa tu mo tau si sa o lo mai mo mai ai o a wai fia le tato solo fa malo nei ta yo le malai ti fa malo fa tai le a wai mai fa tai le ta po inga fo le tu malo le tato Solo nale tu malo palauli numero tasi. Kono fa vai. Ni tu malo le o le sui pan mio. Ia. Kionga ya mulpola. Tu malo le kionga ya mulpola. Yo no tu malo le. Na lo so mai tu atu le lato faili sala ilua. Kale sia meto tisi. Tu Paul no faili o to. Mobi pe to faili le mal faili le wa. Ia. Ono watele tau sanga le toi fai enta tau wanga. Ia te ua maua toi fo. A le ua vea le toi lalanga ni tau sanga i leu toi whaorola mai il whai. Ai tasi lea vaenga i sele maalia i te i pol kalame o tuto o tasi o tau sanga o mawai a pul. Mea neo whai il pu. Ai mantua po il whai le sala i lua. Ia so ia lo taita ia le whai whiau me tis. Sa man malo fo i le tau whai il pui. I sisinga fu i tau sanga utona iat. Ia whaftai leo toi la langa le foi wha moi moi. Ia tonu atu le tau sanga fau i nisi wha i li pui. E awa i fo i tau wanga mpalinga. A wa mea le malo lo fo fua. Ia whanga solo mai pēr le solo nei a le tu malo palauli tas. Turn science, innovation, and local knowledge into solutions for Samoa's future. Thank you, Ross. Newa ayatu le samali ma le solo le ale FAALAPOTOPOTOGA fo i leo so esuenga FAASINISI le SROS tato malo ali sai le wanga mai io la tu solo le o le nu o ali sai Kol tele na isi solo mai tau tu mau io o nu mala le fanga le o fia wai sa le masanya ia pita io le o au wai mai fono fa vai FAALAPOTOPOTOGA ta longa io te le vou ia le o mai manu te stulanga ese le mai tau atu le solo ni tau sanga
Sumo mai ale Faaaloalo ale Samoa Ports Authority. Samoa Ports Authority o le tagaluega le olo vai al tatou wafu. Ia. Taua tele ono le. Pulenga wafu o taulanga. O ia lo o taunu mai ai Vati tele e le ngata o meli voi o ngata tawhau mai mo. Ia ai o le taunu unga le o vala o loa. Ia ai mese voli nei mai tau maui le. Tūlanga bevesi o lo illa lo langi. Le tau o lo whaini. Ia wa fia ele tau o le suau, ma tau o le pensin. Pe i o le tatou wafu im tau tu ia o ia lo tau lo ia. Ia va suau ia le mai tau o si tau le pensin ia. Ia o si tau le pensin i lo na so mua nei. Te le si pe. E wala o tolu tala i vas fusene. I le pensin. I le pensin. Ai li matala tolu fusene le. Tiso. Tiso. Ma o lunga pel tau le tiso. Ia. Ia. Tatal no fo ia me ono le tal no ele Samoa Ports Authority o la toi vai ele wafu. Pulenga o wafu mataulanga. Ia ono mai le vai ngalo vai el malai vai le tasi le at fai to o Samoa. Ia. So ta ye fafu i walo. Te malanga inga i vai le. Ports Authority. Ia lo vai ele Samoa Ports Authority. Nalo ta inga tuman vau e vile farfatu. Ia. Pulenga o malai vai le ta tunu. Luma tonu na o le ngotolo ia tatou malo whaalogia. O i leo lo whai ei whaaloalo Savali taitas. E fionga leo malu o le malo, whapea le sui o le fono o sui tofia. Ia ma tatou malo whaalogia. Luma ia lo whai ei whaaloalo. Ia on whangasolo i leo Savali. Ia o sa lenga na lo faila to Faaaloalo. Salemetas fiona le fai pule ale lua malato tu malo leo ma ella to Faaaloalo ele malo Faaaloalo ia e pen fa fonga mai ai tasino tu malo sa fai valato ta lolo tu tasi ai tu malo o palauli malei tu o salenga ia ale vo ella tu ta val te wina le fa pe a waile solo le fai waila so lulu tele ala me mata mo fiolo to pena mai le motu sala fai fai pua sala ilua ia male ta vale te wina ali tu malo salenga yo salenga tasi na malato fono fa vaina o mai ala lato tu lai Faaaloalo ni tai au ia mai pe mai tau watu e fai se to telefono fa vai ia pe fo yona e sau no mo meo afio anga ia wa awai mai ia tato Savali Faaaloalo le nei tu tas tu langa mai tau watu na community na tu ma o FAALAPOTOPOTOGA talonga o talabo ia ai mai se no pe fo el no foulen le tu le sa ta o sola ua ia le o mai fo solo ale sa pe wa vel ne ava no me o mai Faaaloalo ia no tas ia mana tu tau whainga po o lo ngā whai ia ale tali Faaaloalo tu na le kionga le li pānmia le sunga le mauli le maari atoa tali a fia le Faaaloalo le tātu atunu ma o Savali o lo whanga solo pia
le sa ia ile ono sfulu tau sanga mau. O la lau fa tu sa ia ile. Tele o Savali le ono sfulu tau sanga ile lua fe lua sfulu lua ma le tau sanga. Ia e pe tau mai tau atu. Fai asi te leo swinga ni tau sanga. Ma tua ole ono sfulu tau sanga ia e moni ai pe ole tau sanga esa nei le mai tau. Ele ngata ele amata mai po na po i tato pespesenga ma le sauninga lo tu pespesenga falenga. Fai si tumo tono le mauta o le pakasa. Ia ile mamalo tato wa tuno ni si foi ele maua sola to wa mano i tono. De la o mai fol ni taia o le matua i mai tawina. O le amata mai le babe au na le la to atare tolu au tumu i pale ia le tu tai. Ia ile mamalo le tuno ma le au sama man. Le foi na mai tawa tu le taia. O le la ta se fu a o lo wa ngai mai pe le tai me ta to so. Yo e Manacho apuro ai pe wa ese foi le langona lo tato wa tunu u ina wa ono sfu fata sanga ai me se o tam fa ina tato ma lo pe jo ila langa mai ia le fata wa ina o tato wa spana o tato tuto jas ya ne pe ole nganga ta wal na pe ona sauno so le fiongo le tai tai ma lo le fiongo le familia to fata wal tato tuto jas ta wa ia le la wa pe wa fa pe na ona lango ina ma le to telo le tunu o lo wa fata sima pe ona fatino ina fo nei tai au mai tawina ma to tele atu la to lo fatasima e fia a wai pe la to langona lango le ile e fa mo pe ona ye nei pe ole tasile ka le sia sofitu maui ia le sa tau mai tau atu po ai ole ka le sia sofitu to tasile Hello, Saleufi, e wale walua e kalesia. Ese lo vai, ese le kalesia to tasile, le la lato. Le ta wall sister. Ja, le ta wall sister worldwide. Pe on Silvia foi talway nei na amia ele tua le presidente le kalesia. Ja, apetai. Le lo fatasi mai tai nei to telefone. Le lo awai. Avel lato faaaloalo. Pai lo ai no malo tutto tasio le tato. No, ana ia lato to ninga i lo ai le lava ta pena o le fa moi moi. Anga solo pele solo le sister le kalesia. Aso fitu tutto tas. Ya lo to pele mauta pe on si sila mai nisi na o malo faaaloalo mia ile fongatalai o le mauta o le malo fiti ma lona falitua ya lo tutulai pele tai o le tato tunu ma talia le faaaloalo ia tali mai fo'i le tau fai atu ale tato atunu o le au Savali ese o lo watu lato faaaloalo Lo fanga solo tu pea ia solo nei Totele ia manga ia tu lumo tato malo faaaloalogia Tino lato faaaloalo ia manga ese atu ai peia na taua e ua a matanang yang i malisavili manule nei le a pensula i mulino ia a o le itai mai o lo faanga solo mai pea tato solo ia ile nai tu atu o le malai pai si to tele o le ta solo le tato atu no pela mon tau fai pam talatu ia le tulanga ia ile tulanga ile lango le tato atu no le fam na tuina le tato tu totas ile nei tau sanga Anga solo tu pea tato solo nei ia luma o tato malo faaaloalogia Samoa Meteorology Division Now the protectors of the hour
Natural Resources and Environment, led by a Fioga, that is Eleanor Francis Deborah Brown Ropena. The forest we enjoy, the oceans we Tagaluega o una o fa natura man si o manga I lalo taitainga le afionga ya le ala Salanoa Francis Ropena ia na ia ima lewa pasiatu ia Tagaluega o Pisinisi ala manuia maleipa lalo taitainga ala sunga ya kuleai tole foa Rocha tole foa ia le Tagaluega o puna o fa ma al natura ma sio manga ia le o lo fanga solo atu lantu solo le I luma malo fa alolongia ia fo I male vaenga o le vai tau lo mtai tuina ia le tau ma fesuia inga mai le aso mai le taimi ia lo taimu ai ia le fionga ia fa ese luteru tau vale ile vaenga o le vai tau I mulino mantua foi lao le vaenga le vai tau le o toi mouse taimi ia ona si tia le la tu ofisa fo o le ua o le afausia I oi falaniu ia le ofisa fo le o le vaenga le o le vai tau ona o tulanga fo ia pe onta ua ile ofisi lango ia le afianga o la tu sami ai mesi o masini la tu masini fa tau mai o puinga le na ona vave ona fa le ngaina ele swasami Le tau tele Tagaluega le vai tau. Malo ia I fo I tūlanga o le ono a fia o le tātou atunu. A fianga wha malawhala natura ia wha o mafui e. Ia whanga solo pēr le solo pēr na mai mo mai le tātou atunu. Vaenga nao le vai tau. Lo nātou vai e fo I le ngā lue whatasi mai la tōne o lo vaia ia ngā lue ngā la vea I le disaster management le DMO tasi leo vaenga o le o lo la tō ngā lue whatasi Ia, o le Faaaloalo le na le Tagaluega o soifua maloloina. Tagaluega o le soifua maloloina I lalo le taʻitaʻiga le ofisili o pulega ia June Scanlon Lui. Ia maise o le afioga le Minsta ia paauau. Io e ali matamaʻitaʻi fomaʻi o loo faia le galuega fita o le tausia ma le vaʻaia o le soifua o lo tatou atunuu e autovaa atu I gasegase I le mauta gasegase tele ma toʻatua apea foʻi tuasivi mo tele salafai ia ma falemaʻi faaitumālō faamālō le tautua ia e ali matamaʻitaʻi fomaʻi ia e maisi o vaega uma o le matagaluega o le soifua malōlōina stasi foʻi o matagaluega tele ia I matagaluega o tatou mālō lo tautuaina ia le tatou mālō ma le atunuu Faalapotopotoga o Fatuga'o Samoa ia lau o atu latou solo luma o malo faalologia pasi atu le solo o le Samoa Medical Association o le associate fomaʻi ioe ia a o le Faalapotopotoga o le faamatoto na ua o mai luma o malo faalologia
Ia dia ua anga yatu ia le. Approaching the stage, the center stage, is our United Nations in Samoa. Whalapotoga lava leo patunga o mau tāua hola tō ngā ruenga mai se ai o le tele hola fio tātou atinu i Massachusetts pe o whamai o tau o whamai le pisi ai mafua mai ia ono le tuai ngā soifuanga voi le tātou iai le whangai o ia le tino ia ai mai se o se o tau mawhoro Ia, whalapotoga o whatungao tātou atinu ia tau mwhai lava soifua maloloina e tālai mai le wheau tau moli ia mō le tele o whaamai mau o ele ngasi o le whaamamao o le toto ia o le community a tonga nā ua mai ala tau Faaaloalo community ia po o le asocio tangata tonga anu tonga o loo i Samoa io e malo e le lei le whaafonga mai fo ia tātou uso mai tonga o le whaalapotoga le United Nations po o malo whaatasi e au fiai le atukuki ni we Samoa matoke lau lea la tau solo lea so mai malefono whaavai a ana numero 5 o tau whaani mai tau atu ia le wanga mai le Savali le stas home tanga ring to tele tato malo ia tanga ring o tinam te mai tai ilalo le tai inga le fionga le officilio pulenga ia lo auto nina tili ia ma le fionga le minsta ia moi fa wo ia le wanga mai la to solo tele lea Lumo tātou malo whaaloangia tua mai o le solo le anta luengo tinam mai ia o lo fanga solo tuai a fono fa vai ese me tua lima sfutasi tu malo tanto watunu ia le au fi ai fono fa vai ne lo awai mai tanto solo awa o le matanga luenga o tinam mai
ia o le matagaluega lea o loo nafa ma le faafoeina o tatou fono faavae. Ia, nena ua faaifo atu le faaaloalo a le fono faavae le tumaloa ana numero 4 lea ua agaʻia se mai maluma o tatou malo faalologia a malo le ona saʻi le tatou atunuu malo foi le tapuaʻi o fea lava o e mafuta ma faafogafoga mai ai le tautua a le tuaipisi ufoga o Samoa ma le alaata le TV ma le tatou malo ia ua le logologoina foʻi o lau faafogaaga lenei vaega o le taeao ma le tua o le maeʻa o le tatou sauniga lenei ma le pokalame lenei o tatou solo ia o le tatou agaʻi atu ailoa mo le tatalaina o maota ia e pei ona faatulagaina i lalo le tatou polokalame ia a le pe foliga mai ua tea mamao le taimi sa faatulagaina o le ua lata i le sefulu ona ua faisi toʻatele o tatou solo i lenei tausaga ia leai mai tau atu i le itu atu i tai faleʻia e o le itu i tai o le malae nei ia o loo faagasolo mai pea o loo faagasolo mai pea tatou solo toʻatele. Sila ne vaenga umi o le solo maui o le tawhai e au e mai uma i whono whawai. Te mai tau atu vai maunga numera wha leo lo i luma nei. O di oli mai foi isi whono whawai ia FAALAPOTOPOTOGA o teine o le teine papalaloa. Papalaloa ia no inga o tai vai maunga. Le au kirikiti. Ia le au kirikiti. Kirikiti o la te vai tu isi whono whawai la sanga mawha o ano amatas. O lai potu mai o ele tai na lono inga pai asina umi o le faisi umi ona o tele o te tonu o whono whaamai o faisi umi ona limas futasi ai tu malo. O le fionga le whaipule o vai maunga numel wha. Ia. Leo lo o pati ma tai tai mai le whono whaamai la to voi tu malo ia pia nei le vai maunga. Peo vaenga umai e leo umai umai awai. Ma to tele ele solo tau sangal nei pe na tam fai fam tal no si de te fa tu so lua felus ful lua onus ful tau sanga pe fai asin to tele nei tau sang ia ali lava fai si to tele pe ya na fai tu tam fai pam tal tu o se taya o se tu to tasi esele nei ai me se lava di vaenga ne o Savali Faaaloalo o fai si to tele le lava o lo fanga solo mai pe ala mai tawa tolo tu la e mai pe tele o solo tono fale i ya solo pessoa vai não matasi o vai tu maro vai não matasi ya o lo ana tele eu vai me sai a palma ya me se tata para eu vai na tama ya formato para no malo le tu maro vai não falar Whono whawai ale pata i tūpai lalo le olo wanga ia tuluma le maotalo ia ia tātou mālo whaaromia whaasolo solo o koipea o loo foli mai tua le whono whawai li tū mālo le mai maunga mai tau atu maui e o le wā mata na tau anga i le whai unga o le solo. Lo te mai tau atu le whai unga. Pe
o nai lo mātua ia whai mea umia o le pono o tina. Pono o tina le lato tō ninga le tausanga. Uma o le pai pae ma le lanu wana vai vai. Lia lava. Leo te vai atu leo lo o lato pūlau lau whala. Te loe le toi umi a pulu wala wa whaisi lewa na tutu na i tinai. I uno winga la whapupu fo e na whai lato whaaloalo ne tai au. Where our children of the Pacific are educated at the university campus here in Samoa. They had their graduation last week, and it was an exceptional ceremony. So thank you. Whanga solo mai whono whawai ia so mai ai male pisinisi leo lo lato tautuaina fo ila tunu i mea o ano man fasi Samo meat supplies leo lo i tāko i le i TUMAOTI le vai maunga top. Ia ona so mai le stasio tautua tāua fo i alo ia le Universite o le Vasa Pasifika na lato lau mua leo lo ia i ala fua o lo whaululu le fionga ia toto le ava Dr. Fanafi i Tamaloa le sa whai ala lato whaunga i le so for Island le na fio mai le tuputonga o ia le whaao le Universite rana mai estete tupu ia tupou le ono le hoi sa whai ala lato whilo i ma ainga tonga o lo i tono li tātu atinu sa whai se lato whilo i le astona i tenei ia wa vea nei mafutanga te le mea o ngā tupu la i ma tupu le o mai fo yo tai o malo le tātu ai whai e fo isi mafutanga tāu tu so van vai ia whanga solo pe ia solo fono wha vai ia leo mai ta watuanga ia tole le fionga whai pule o le anu ama anu tasi ia o mo awale tai mai o le lato Savali o le fono wha vai o le minister ho leo fono wha vai ia minister MATAGALUEGA 2 miliona le la ele tumalo ya fa ia pasir talo tupele il fa un o le national nei o uni nioi ia la mai ta watu pe la wa mata na fatulanga mai le solo fa ai o le tawalunga o le solo le fono o tina tawalunga na o fainga me mai fu o le fono tina ioi me lo moto ise no me tu la vale o fono como vai a tua na tina ia fai fengi ia bia o mai I rumai wa nai te mai tawa fo ia pulu te mi fo yo tato fasalanga no la soi fuasi le songa i le mari to mai alo ma koso ma fai sko ina ia wale ai foi si do matua se me toma leo tap salaya patrese ya sina sa taula mua ile fa mau popo ino il fono ao ia e mesi foi le fionga ia le la ulule a fitawi mamau io la toa ia na amata ina le fa vai ina il fono ao tina wala wo fa pe voi la fa la to fa le fo le mo to fo le mo to tina wow tuai al fa le na lo ia ia il mai mo mai le tunu whanga solo pe ia le solo na wha umi a whono wha vai e leo awa i mai uma le rima sultasi le mai tawati wa petai o whono wha vai e lo whatasi mai ia leo po mai mo mai a rato fua lo wha i roiro ai ia nuku ma whono wha vai o lo awa i mai ai peto e a peto e se fulu ia solo i o lo toene ma le solo umil na te lo de tawalunga foi o fono o tinao lo le pito lava i tua o le solo lo fa solo nei sale lo ton mau sale peto e 2 minuti o lo toi ia ona mai ai le o le
solo fa'aloalo nei fa'alapotopotoga o matagaluega ia ma pisinisi sa wai i le ono fa'aloalo auā le fa'ailogaina o le ono sulfatausaga o le malotu tasi o le tatou atunuu. Ia o le tūlangana le wai nei tai au o tala whiunga fo ia le whaai ui o mai o tātou solo. Ia ma le whaisina asa mai o le la le nei taimi o le tai au. Ia mo apena whiuna o mai nei le vaenga o lo ia mātou whaasara launga. Tau langona fo le vela sia i na lo ifo o le mātou whale ie. Ia ai whaafitai o lea wa mai tau watu a matau na whaai ui o mai. Ia o na so ai lea ma le isia tātou por kalame whaatulangaina o le nei tai au. Whaafonga mai le pao tani palau na. Salo tau staimia na silsila leo wai luma o le tātou mea poeata. Salo toi pau a leo le ua kama le toi mau o le Vaimoso Boys Brigade. Sai kule vai taimi na ona ia fa'alapotopotoga ia o le tau o le latou sao po le a se fa'alavelave tula'i mai le nu'u e tau ana auai e fa'amamalu o le maliu o se fa'afalega po le a se fa'akiafiaga pai e aua i lava e ia ae o le aso taeao leo la tala ai le maota o le sa faino ofisa o le mau ia maota o le mau i Vaimoso ia toe fa'afou e le pono fa'avae tāua tusa o leo toe ave atoa le fa'aolaola le tala'aga ma le tala fa'aofito sa i le sao fo'i o Vaimoso ia ma sao o le maota lea ua poinā le sa fa'amautu ai le ofisa o le pono fa'avae ia aoso i fua mai le fionga ia tupua tansisi le ole le to'i le tangata valeina e mai ai a toltoina la sapu ai le tangata valeina mai le so luas fulvalo te sema kasi iva luaiva ia pasi atu la le Boys Brigade of Vaimoso ia auto ua mai le fai unga o le solo ia o le nā tau mo fai lava e whaamtaltala atu i ele tūlanga o i ele tātou Savali Faaaloalo nei tai au ia mana tua tasi nā vaenga o tātou Paul Kalame o le awhaasalauina tūsao i o le talaina o le mauta o le mau i le awhio anga o Vaimoso i le aso a tai au o whainei ngalo i ati oe ia tātou konseti fo i lea le au whai musika Samoa whai a fo i le poa tai au no mauta o le malo le i matangia le lua. Ia la whapea fo in whaasalauina tūsao i la wala ata le TV iwa ma le 2-8 si ufonga Samoa. Ia o leo lo o whanga solo mai e pe toi paua ia o na ia tātou wa onga ma Faalapotopotoga leo lo tutoi ia a waanga mai le solo tele tina tāua lunga le tātou solo tātou Savali i le nei tai au. Leo whai watu ia malisi o lato nisi o Faalapotopotoga ta longa malisi le ufusu. Leo se atu le pisinisi le coin save. Sei via lato faleoloa ia lato foi leo foi el pisinisi leo mo ia kasi mo la DMC Fia io tato atunu e tau sami le mo le DMC el paquete mo to tele lo foi ngalo la tercelau o va la titi selau la foi Siria Marcelau le fai lo foi ngaluenga And here we have DMC, very soon we're going to have a very healthy Coin save DMC now. Pisinisi umane la tuni mai saina na tangata no saina. Ia le olo o fainga luenga to telefone o tato atu ma wainga luenga ali mata mai tai. Pe isina tulanga ile tato ono sulfata usanga. I wasa pe ya na saina ia la wai o a mau a jong a fok na vai tai al nei vai tai o tele pisinisi saina ia olo fata vale le tama ai no le tato atu. Coin save ma DMC na te atu male tato me po ate tenno. Ia le o mai le solo ale. Ia le ala o mai tina. Ia. O tele silsila mai ai ana fa fonga mai ia rato pesquisen. Fono a tina ia o tele na tina wa lango mau mai te sa. Io e. Mai tai le ano fale na wa. Ia. Wai lumo le moto lo ia tato na le faro. Ia ona se soa toi lo la le ma le fono a wa tina.
Tasi ni nei whaalapotopotoga wa lewa o loa tausanga. Ole ano fale tina leo tamaitai maui leo fai mai la nato sama pe ola to lo tau fai kole le tau fatu mauni si o tu manga le tatu no na mesel melo le siva o le tu le lo o ina le fionga ya le tuala Quincelani ia alo mo fa na tamaitai ia le meo le siva sa mo fa fianga pa Samoa ma tu manga le tamaitai Samoa ia alela wailunga ole maoto le tato malo faloni ia le solo umile le fono wa tina o le mai ta watu pe ia o sui tu wai ia o le tato manu Samoa na tau sa ta alo ma tau tua le tato tunu e ala le tato au o le manu Samoa te va teo waswa fa mo ilato ale faio vai swai Filippo Saeno o Antele Ayolupo yo lo ia stand Rudolph Moores Maenga ioe ia lo i fa male suma ia Sir Michael Jones o stas mo fa sino le afioanga mota ia o solo na lo tu mai ole fono tina salo lo fa la tu fa upunga on fai foi le sala tu FAALAPOTOPOTOGA fa nga solo sia tu mole o fa ngolo ye il tato malo fa ni ye le wa foi wa ya tu ye male afionga ile li fai pule ole ale patai tu pai lalo ia pe o super stene le la capisa mole lo il tini nei ia afionga ya foi mono tiki tafua Lai fa nga solo le FAALAPOTOPOTOGA le fono wa tina sa o ya o le o fai mia umi wo mai ia on FAALAPOTOPOTOGA lo ma tu le lo fa nga ile au mamalu le malo ma masiofo ia fa pe fo ile tai o le tato o tunu ia malo FAALAPOTOPOTOGA ale male si solo leo te mai tau atu maui o la tau ia mai fafa o le maftanga Missouri leo lo ia mai Amerika le fo mumu le male si tau ninga mumu lai tu atu o salo te atu fono o tina o mai mo mai le tato la i mo tato mo ata ia le o mo le FAALAPOTOPOTOGA tina ia mai al FAALAPOTOPOTOGA fono o tina Pandemia mal kabinet le alaua se atu le fono tina mai le no fanga le na fai lato FAALAPOTOPOTOGA lo ia a fion papa au tato malo FAALAPOTOPOTOGA ia o tu atu na lo anga i mai ai ia le nisi o le sui o le manu Samoa mali i fai la uma sa tautua i le au le atu i tau sana o tu mai ia o tau ave mai fua e le sunga ia le fai o vai suai
na tō sa tau tua i le tātou manu sa moa tau aveina le ngoa o le tātou atunu o le ave fua whaalanga mai a atunu whaavao malo ia tua mai o le o tama tuai o le manu sa moa i le o tāpena tuai le solo a le mtanga luenga le pāle mia mal kāpeneta a pulu ia i lalo taita inga le tō whai a anga feeling io e le mai tau atu le fionga e ato le afo antele a iolupo furpeki le manu sa moa le tasiva i vatasi ma tau sanga e tele le alo taita ia le sao noa avel lato whaftai le tapo inga foi ia me se foi o le Soka ia ale whai o vaisua i o stasi foi o tama sao o tātou au ina vai tau au iai foi le manu sa moa ma sa male manu taitua fitu tama tuaina le manu Samoa talo mai nisi foi o lo soi fuapea le fionga ngal malemana Rudolf Mua to le fo andi a lupo to vaenga stand to malatai lua tua semi e pati to vaenga Sir Michael Jones ia ma le fionga ia fale ma vaenga tiki tafu ele ngato tangata alo ia au ia le na manu malomo mo isa mo i Hong Kong ini Paisina le vat tele le sao ta longa le ia no so mai le mal toninga mo mo le ia ole official le ole palmia tanga venga le official palmia ia mal solo le mai mama o la mai le pitonu le Missouri mai America ia ole mata fale le ole vai fa le fast in Missouri tai ia mai le talenga ya tapuala ia o stasi nei o mta fale lo awo e mai wa silfia maui ia o le astona ia le vaso fo ia le vaso nei le so mo ia o le talai le official o le van fa o le fast ia le la lo ia mta fale se nei mai atu ni fa lo awo e mai lo awo e mai mo fa mo le ia le mta fale le mai o kilani in New Zealand sinto telo la to le tong ta pa se tong ta le o va le pensini o va le ale o mai ai che fa tas mai per vanga muli lo solo ta fa se io le fai unga le o tanto solo ta fa se mai tu fa fo io lo a mai mo le fa mo le ia o vel ne ia no le wa solo le tutto tas te mai tau atu lolo au me huisina tamama tua le a tolonga tae polo va ai lolo tau mwhai mai pēr ai hui sona sao e au wai le solo nei tau sang kalai estetele iai le si solo lea Hawke's Bay Oisi mai Australia. O le sina tulanga mawil ta mai tau. To telefoi o le tatu o tunu mai fafo fatasi mai. Le ngata o wharapo tonga se tono al tatu o tunu ua awai. Ia o la tau lai mai fafo. To tele tatu o tunu. Fai si leva tato sau le se tutto tas. Me se leu tato e foi mai pe ale tato e foi le. Todo sfrutta usanga talo. Ni oi. Aveva il teleo swinga ia me se foi le tulanga ua fanga yo il tato. Sau ninga ile le foi vai tau. Pa wale me mai tau atu yo o le tato maotane. Ma ko phone parmen. Phone officer. O le pito yo le sa ia ile maota fono tuai. Le sa tala ilalo ilalo lua fe sulma lua I fai longa lima sulta sang ole lan fam tala mete kan mai to pa wal meletto ma to dio lau to fa fo ile le ma ale o tutto
le tula ngā tai. Alo ele fon le whaavai le atua Samoa. Ia ma le tanga vai o le malo tuto. Tas silalo toi whaafau uma. Ole tato watu nuu mai whafau leo lo anga iane la tau solo nei a. Ia, o le pēr vaenga muli leo le solo le ila tau uma ia mai whafau. Ole lan whamtala mai maui a te au whape ole wesi sila mai o maa umai eli o ile le malai le vari papai na mai o maa umana o whaavai o le whalefono tuai le mao te fono tuai Nia le la wali o umai a le malai le toi vali o wale o la voi lai maua i o wa tua i sa tia i mo me o pou i e tolu o pou tu o le whalefono tuai o tele o lola pe o toi i a pele ai o lai ai le whape o le kesi le sa saini e lunga le whaavai le sisi le iata tuai o lai saini e lunga le whaavai mali o toa ma tupota mi sese ma sui o New Zealand lala i le mea ia nei te tonu whanele i tua lai le kesi lunga ia wai pe o le wha moi moi e whape o le ono whause me o le peise whale mata ia toi wha popo ele o le tala anga o le o le tala wha sol pito o le tatou tuto tas mata mai le taimi o nei e tala wha sol pito fon whaavai la fi sira o nisi fono sa o le ono tasi ono lua ia ma mea uma antula mai ai ia a le u vai atu toi man tuai le u vai tui ma ai o lo li o ai le pe o maana so le whaavai o le mulua i fono o le parlemento o tatou maota fono na mata nei tuto tas le uono sul lima tau sama foula la pensione il tato tutto io e la pensione il tato tutto tas ma na ia le ngangi me o Savili ma lua pe Savili io e na mai fuana le fuaia ala Australia e lo angi el malai tia faunei ia o tangata Samoa umana lo tasi mai Australia ma la malesi Samoa le o vatu pe ua vali tai pe se apoliki ia salo le tonu wala o le apoliki Samoa la le ua stasi le o Brisbane o le Faalapotopotoga le Samoa mai Brisbane i Australia ia o tuatu le o Melbourne lai tuatu Brisbane le lo ia ile apoliki Samoa ia tama mele ia makala estete mai isi Australia la wote atu ia Australia le wa pa mulia ia il tatou solo mana i wote atu le asal lai le Savili mana ia le usau mo mana ia wa amatante atu le bebela o le lale na sau a pulu ale pe wangi manu mali Savili nei taimi ore tai au tala feunga lava male fai ui o tatou solo ele nei tai au atu ul polklame maui tu sai tasi le tula le utua ai salo la po fofua le la se atu lo tasi le tula le tatala ile pa mo le ia wa le lo fofua le sfuma lua ia le malo longa mfaita moftanga ia on tatou walo lona le mo ia tatou fafianga io e fianga la le fape o ile fape fafia ile au fa ile mai tonga ia nei le oli ile malai nei te fau ia fa yo e fa fonga mai mo mai ia tolo au natu ia male ma tal no atu mal talenga ia mau ia o fafianga na mal por kalame le oli o fafianga fa le nganu o fa i pua le malo tonga ia o so ile ma pese fa le nganu o fa le ali tas siva maurulo palau di tolu fai pu le tonga o le siva maurulo sang tolu i fa pe ma le pese fa le ngadu a vai singano e ona talo le fa fai nga me le tai e lo luai tu unga le o foi la au e ono ia fantasio la ta vai o le little rina mai toa mo telefone le vai no mai fa le u manono
tolo tamauli sa le longa Sheraton Maroon ia pia. O le malu o le malo le fesa ma leo. Ia whaapea le sa mai sa lua manono tau sala o le vasa le loa. Ia o le fiafi lumo le maoto le malo i matangi ala lua. Ia o fiafianga ese mata le Julai ono se taris fulu i le po ana nei. Ia na po ile o le po mo ana nei. Ia. E tale pe ale poriki Australia mau. Ele be ia o le taualunga lea o le tātou solo lea ua angai mai. Oi lae fau mai le si solo lono winga o Australia umale ia iwa inga ese o tātou solo nei. Toria foi mauia to manatu i le o le sinatu langa fau foi ma le tulanga ese o iai le tau whainga le malo e wha mau popo i o tātou tangata i tunu i whapo le diaspora ma lai iai le ofisa le mo le diaspora i tunu le ofisa o le parmi le olo ua whaitara mua vole le se wala le mai sa oela la tau sao le tātou e zinu kua ati nai le ua ofa voi whape tau whainga te o le ati nai o le waalele Pai ona mai la tu sao yo mai la tu te nga tu pe te le yo tos na tu la mo fape ai mai sa olla to so so ni mo la tina ino le tato wa tunu ale la mai to wa tu ta oni o to te la to de mai fa fo le o fa ta si mai awa mai le tu to ta so tato tunu nei to sang mai si to te le o na jo ia ngai mai fa fo vai ngai ese o le mata fale o le FAALAPOTOPOTOGA le mainga whaumai fast ia ale pe foli mai o le muli mai le ofisa le o le Sabo Post o le ofisa o le whainga palota le komisio whainga palota alalo pe o le taualunga le muli mai o le inga vole o le malo fie inga malo fie Ofisa la whainga pālota o inunga le ata maui te tau ia whainga le whionga le komsina whionga ia tu ia whilolo ma le lato ofisa e wale pai mai tau atu e whaivolis whainga pālota lata mai nei ia whainga pālota lata mai nei pālota la titi ia whapea whoianto e ngāni rue le ofisa o komisi o whainga pālota ia alea ua mai te watu ia lo whaia pea ia Faaaloalo a solo na mua atu so atu ai ma le ofisa o komisi o whainga pālota
Ia ona tawalunga loa lea ile solo ale Faalapototoga malo fia Samoa ma Amerika Samoa leo lo tu faatasi tawalunga tatou solo ile tai au nei le solo le na le official commission fainga palota ia la lo taita inga la fionga komsina ya tu ya felolo ia male malu le official Mai tau atu le ua whasele mu atu i solo i a matawhale se i o le mai whafo sa wai mai so tuai ma le solo le matanga luenga o whainga pālota taita ia le whionga le komisina ia ona whai waile pe ona maua mai tu atu le tātou whasalunga ia peskesenga a le malo fie Faalapototoga le malo fie Samoa ia taita ia lava i lātou lo na ei la ia le atunu ali i matamaita whaorolo pean whatu maule foi tu manganu o le tātou atunu Pai si toa te leo le solo le tawalunga tasi o le mea le tu faatasi ia Samoa ma Amerika Samoa le solo le malo fie whainga ruenga le ofisa o le komisina o whainga pālota nā ua anga i seatu mele malai nei mai ala tau whaaloalo i le tātou malo whaaloalo ngia ia nā ua pasi atu le solo le ofisa o komisi o whainga pālota maluma o malo whaaloalo ngia ia mai a fo ia na whaia le lato Faaaloalo tulai Faaaloalo ia leo lo talia le taimianga ia tuai le solo lea e tawalunga e tatou solo nei tai ao ia ale asocio malo fie i Samoa ma Amerika Samoa ia o lo whaia pea ia whaafiafianga ia nisi o vaenga o le tātou atunuu na malanga mai atunuu mamawe a wai mai tātou whaamoemoe le nei mai New Zealand ma Australia ma Amerika i luma o malo whaalolongia ia o tali pea le taimi e anga ia tuai le tawalunga o tātou solo Ia na ua mai ale sa anga foi a
vaenga o tātou atunu le ainga fast na malanga mai atunu e mamao mai Australia, New Zealand, ma Amerika ia sa whawhiawhia ai i luma o tātou mālo whaalolongia ia ai manatu lea la ua totoia i loa tātou solo lea muli muli ia lea o loo tālia taimi a ngā ia tuai mo le whaia o lātou whaaloalo i le nei tae ao. Ia, le sosi o le malo fie Samoa, ma Amerika Samoa, li mtamai tai. Ia, lea o apeo ni whaafia atu, ia maanga i atu le lātou solo, ia mo le whaia o le lātou whaaloalo, ia matawalunga ia tātou solo ma Savali o le nei tai au i le malae mulinu nei le whaautonga tangi Samoa, i pei ona iai ia lo tātou tuto o tasi malona whailonga ina, ono se fulu whātau sanga i le nei tau sanga. Ia ai lea wa mai tau atu ia peia o le tau alunga i le koluse mumu Faalapotopotoga koluse mumu i Samoa le whionga ia namla ulu ia ma le au whainga luenga o lo whaia le whaiva ia o le tausia o le saunga le mu o le tātou atu nui e i fwoi ona iai le neiva iaso i o lo ngā nuru e ai ia mo le tausia o le saunga le mu o le tātou atu nui le whamana tuina o lo na tūto tasi. Ia o le asosi el malo fiena o lo whaia la tau whaafianga o la tau whaaloalo foi lea tātou malo whaaloalo ngia i le nei vaenga o le tai au. Ia a mai a lea na so o tuai lea ma le solo a le Faalapotopotoga o le koluse mumu i Samoa. Ia o le tau alunga loa lea e le solo a le komiti o tāpenanga o le tuto tasi lea o lo o taitaifono ai ia le afionga i le ripa le mia. Le taitai o le tātou malo. Ia whaatasi ma whionga i Minstar, ia o lo o taitaifono i soa komiti, ia ma le mamalu whai o le au whai ngā luenga le malo, ia o lo o ngā lurue ai le tātou komiti leo tāpenanga o le tūto tasi.
Le wanga mai le fai ngol solo mawi. Mai atu le malo fie sa mo ma le lua tu tuila ma sa mo nei. Ya, tu le ma le tau tua foi matavela foi le kolusa mumu la tau vo tau tuina po an fala la tu le mai. Ya me se ile nei fai lo ino tu totas. Wei se sia fai nes fala la ve ya peta. Le kolusa mumu alo la tu. Awali so swan. Ya male fai mal solo fai. Ya o suyo el commit. Suyo commit el tutotas. Te formale fion ale di palmia ya star capineta. Paulo lungo tanga lungo malo. Mal to telo la fai na lungo la tu. Fa ma po ino nei por kalame. So ya matales forile so nai sa so fua so lua so ono aso por kalame nei tau sang. Ya o le commit le sa ngafa male. La uduina foi mal tu fa sio se por kalame ya le o sila ya la to Savali Faaaloalo la to familia Telenga ya mafili fa lungo pulenga tangalenga le sompania tangalenga le tupe ya mai sim tangalenga le malo olo awa yumo la to sui ya ma minister to fa kabineta na wai le komiti le o tapena ngol tuto tasile to sanga le lua fe lua sfulu yono Nia le na wa mai mo mal tato tunu tawa lunga le fa mo mo tato solo Faaaloalo le tai au pe ona yele solo na le komiti o tape nanga o tato tuto tasi pe tai tai fono ai tato tai tai le malo le fionga ile li pale mia au fia i foi ma minister o kabineta ma le au fainga wenga ale malo ma fionga i ofisili o pulenga ia au le la wa mai tawa tu mai alfa mo mo a pulu nei tai au ia fa aftai fo ile tapo inga tatu watu no olo o tali mau mai mau tamalawa ia ma atu lu fa fo lo fa pe ona tap tapo i mai ia o tau mo fai e tau fa am tala atu le tu langa o le nei tai au mai lava ile va me au le la ia se yo o mai nei tai me o tai au ai mana tu pe ia o le la so ai male fa mo mo le mo tala ina mo ta ia pe o tu langa nai le mai tawatu e le sa po fu e tale iwa ia te taile wa te ale i tu lai sful sa lo vaenga na le la so e nei ia on fanga solo ile o le por kalame pe ona fa tau sa la mai ale tala ino maota i e lua ia ona malo lo ile mo ta maftango le uli ia ona to fo mai le malai je fa nei a foltas ia tato fa fi ia masalo la fa ngata ita o mo ta nei ata to fo mai le mai fa na to le tnu e mai mo ma sirsila tu langa fo lo ia por kalame o le fu ol nei tau sang
Ia. Lo ma tu uma matang fai fo le tu TV ma le tio tu AP. Patu ia tu la uma lo ia sounding SS te mai mo ia. Olo i lo mau ma lo mau te mai mo mai. Ele tau tu fo ia le office nei a me self te lenga ia mau. Olo fa le tato vai ma lo fa sa lau. Ma tu sa le tu nei lo ma tu tu e di si fa mo lo mātou tua i o aonga lelei. O i tū maupea i o mātou runga le manui o lau fio le tua le tamā. Le alofa siri e seo i Jesu Keriso lo mātou wari ma le whaaola. Ma futa ina i mātou e lau fio ngā ngapa ia nei o asou mai whaavavau lava. Amen. Ia. O le na ua whaafonga mai le sunga le taitau sauninga ma le whaai uina o le tātou porkalame nei tai au le tatalo. Ai o le taimi nei, ia o le a toi tali watu le ofisa au tui muli nuu. Ia se eo ma se e atu ma le tō whaapului i mauta ia o le a talaina a matalia tātou sauninga. Tātou toi wheiloa i elea i se taimi o i rumai le o toi mamau po lesi luas fulu minute. Your hotels just to freshen up and then prepare for our lunch at 12 noon in the afternoon before we return to the field for the traditional performances at 1:30. Thank you very much. Ia le paio minsta ia o le aso o le tātou te tālanga o le whale lei tua whaamole o te iloe whawe atu pe a tala mai ao i luma mai o le mota ma fio tuai ia ai mai pea tātou ta vale mo nei o tātou malo ia mai se foi le ao le malo ia whono sui tō fia ia Whaamanato atu nei ngalo whala au al toina ia te ilo staimi leire nei. Bole sila fia le malo le tunu o lo e pape le tātou malai nei o tātou porkalame o whawhiwhianga whare anganu o le pese whare anganu o whare alilitasi so e lea ma le siva maururu o palauli tolu whawhiwhianga whaeri pua leo leo mai tonga o le siva maururu o sanganga tolu ia on taualunga leo le pese whare anganu a vaisi ngano lua ia o tātou pokalame nao leo uli ia na soa i lole ma tātou tuunga fautasi i le afar wha i le afiafi ana nei tālusi e ia le tau ia tūlai mai son tūranga le lei a le poa na nei ia o tātou whawhiwhianga sui whewhiroi ia o tātou pokalame na mo tiri fia ia le tātou tunu ia o lo tāri maupea i le tātou malai nei ia wā tātou whawhiwhianga whareanga no Pa i or kapeneta ia a fio maia te loe va veatu pe atatou Savali tua
Ia tulo al pa ia o ka preta. Ia talia pea sa o tatou malo faalolongia tali mau pea. And also the Honourable Prime Minister of Tonga.
ua maupuepue tia fau o le malai o le fautu ngā tangi e Samoa. E o le sila te matangi foi na utu ai lo fonga o le atunu. O te tūla iai ma le Faaaloalo. E ngā ngana foi ma le awa tele. Fatu limo ma whawhero ai alo ia le mau o lungo le alo whaola mota le nei tai aonga lua. Sua lau sunga le tai o le sao ninga ma le whaletua. A fio lau fionga malu i le ao le malo ma le mesiofu. Fio foi le kovana sili o Australia. Fio lau fionga le pale mia filifilia o Samoa ma le whaletua. Fio lau fionga le whalafola le pale mene lau fionga le whongtalai. Ai tainani o malo mai fafa. Whalepa foi le paia le kāpeneta ma le pale mene o Samoa. Paia wā inga matama. Tama ma inga le usonga tuungu pule a inga le tai ma le vao fonti. Nu atu ia. Ta oto ia. Ele ngā whatau lima ina sa mātunga ngana. A o le atua o tātou whiofo futai ai miao o malo le nei tāu. A le nei sau ninga tāu. Whaelonga ino le tau nuunga. Manui o le ngaluanga tele o le toi fausi ino le pāle mene o Samoa. O le whawai. O le whamao le sino ma le ati na ino ngaluanga whai le pāle mene. A o lona sao e ala i tau lumanga ma whainga. Wha temkras. A fio maia. Su maia. Tala maia o ao. Talofa lava, and a very good morning to you all. Your Highnesses, Your Excellencies, heads of neighboring countries, Honorable Prime Minister, Honorable Speaker of the Legislative Assembly, Honorable Members of Parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen, we warmly welcome you all to the official opening of the final phase of furnishing for the Motafono of TFAO. Walangona le whanga e tia. Lo tau tali sa paia mo lo tau wai nei tai aonga lua. Wātangi ai le tū māua lungo le nei wha moe moe. Le wha moe moe wha mausali ai. Le wha wau whai ngā paanga e lango ai. Ngā luenga whai. A le wha whai le leina le wha demokrasi Samoa. It is indeed a great honor and privilege for us to host this very important occasion as we celebrate another milestone in the strengthening and development of Samoa's parliament and democratic institution. We are truly grateful for your presence this morning, which reflects the importance of this occasion and the strong partnerships and friendships that continue to support the work of Parliament. Ia mtalia ai ma le Faaaloalo le tātou polkalami. Ia te au le awa tele o te walauri ai ma le Faaaloalo. Lau sunga le taitai o le sauninga. Lau sunga Reverend Elder Palemia Tauili. O le taitai whono le kālesia whapototonga kerusiano i Samoa. Mo le tātou sauninga alo tupupu. To commence our program, we now respectfully invite Reverend Elder Palemia Tauili, Chairman of the Congregational Christian Church of Samoa, to lead us in the opening devotion. Lau sunga taitai o sauninga. Good morning. No one has ever seen the face of God, and yet we have witnessed the many manifestations of His love and grace for our country. We pray that He will continue to grace us with His presence as we continue to celebrate the 64th year of our independence. Tātou te tālo. Whangai tia lava o mātou loto tamai, lo mātou atua. I le tele o lo walofa, māu whamanuianga, mō si o mātou atunu. A mata mai lava I maunga te tele, se o lava I a mātou whanau. O nai mā lo, mau o, ma paanga o e o lo alo lofa mai.
Au matou iai a matanga o le samiina o le nei ono sefulufa tausaga o le savalinga i le saulotoga na e foaʻi mo le nei atunu. Matou faafetai i le anoanoaʻi o vavega o lou alofa tunoa o matou molimauina e maise lava le a matamai ana nafi o le nei taeao se au mai foʻi le nei tuasa o e silafia le mafuaga tamae o le fia ofoina atu ma le fia tatalaina aloa ia ma le fia faapoiaina o nei galuega teteli sa tapena e lou malo e lagolago sua i le falefono ma le maota o Samoa e tua iai le saʻiliga atofā ma le saʻiliga auta aua lava tonu fai e manuia ai se o matou atunuu matou tatalo le atua le tamae o e lava e faavaeai se o matou atunuu aua nei e vaoia u faamanuiaga mo Samoa ma ona tagata a mata mai lava i ona taitai faale malo faale aganuu o auauna o taitaia lau e kalesia e o lava i o matou aiga faamanuia i tagata anuu uma o Samoa ma e o tofusao i lenei faamoemoe faamanuia tele ia matou paaga ma uō o e o loo fesoaso ani pea i le atinaina o Samoa mo ataeao matou tatalo foʻi e manuia le tapuaʻiga a le ekalesia a o alofaiva lou atunuu e sami lona malo toto tasi waulia mai le ono se fulu ma le fā tausaga faapaia e lauafio nei galuega ia e faapaia foʻi latou uma o le afaaogāina nei fali aua lava se manuia o se o matou atunuu faau au pea lou alofa le atua le tamae i le faau auina o polokalame o lenei faamoemoe tāua le ngata o lenei au auli se ia oo na nei au taeao foʻi ma ona tala atu matou tatalo e ofoina atu lava le faaiʻuga o lenei feʻau ma lenei faamoemoe e pale ai lauafio i le viiga o la matou tatalo lea o ai foi o aulia lenei tuasa o fiafia i le faanoanoa o le loimata maligi o le valaau paia lauafio ma so se puapuaga aua i te tuua tamapuaga au mai pea lou alofa e pei ona e masani ai e laveaʻi ou tagata o le matou tatalo lea e ala ia iesu lo matou alii ma le faaola amene. Faia le leo whātawa, whai masui o le māualungo. Whalo whalepa nei mole tuai le whawhtai tele lau sunga le taitei le sauninga. Whawhtai mo whalumanga whalenganga. Mo lau wina wale ni aso ma le whamo. Me whawhtai ai le alofa o le atua le soifua ma leo la tulu. Ale nei aso wa lau lei. Tau sufi foiso tātou mangalonga wa le tofi lo le paleli o le fōwhanga. O le whale tonu. Ma le whale tonu. Wai whanau no manu fo. Wasa whamanuianga. Mo nei o tātou pāanga ta wala mai le anga le lei o le atua nāfu ai le nei ngāluenga. Ia wai whamanuia fo. A wā le ngāluenga mo le lumanai o le temakarasi Samoa. Ai a le maulunga nei. Nei aso ma le whamoe moe. A lo whangia le atua. Whātou whamai le langi lo whinangalo. Whāta leni. Whāta mau a inga le ngāanga. Lorua sase lua. A wale tau atina ino la nga luenga e ala i le upu fola. A ale taita inga o le kalesia. Whaftai tele. Tu sai mo le tātou pol kalame. O le awa noa nei mo le saunoanga au tū.
La fonga ina le fionga le fala folo le pale mene le fionga le fonga talai. O te wala uri ai ma le whaaloalo lau fionga. Mo lau saunoanga. Distinguished guests, it is now our honor to invite the Speaker of the Legislative Assembly of Samoa, the Honourable Awa Pa'ao Mulipola, Aloitafoa Mulipola, to deliver the keynote address. Lau fionga le fonga fitalai. Sunga to ina fatonu Reverend Alta Palemia Tawili Ili. O le taitaifono le ekalesia Faaalapotopotoga Kirisiano i Samoa. Laua fionga le Kovanasilio Australia, le fionga ia Miss Sam Moistin. Laua fionga i le au mamalu o le malo tutuatasi o Samoa. Laua fionga tui male li fano va le toa sua lauvi le lua ma le masiofu. Tai o atunu tua oi wa avea ma tātou paanga. Laua fionga i le li pāremia o Samoa, suyus fono o le pāremene, ma lo faaaloalo ngia, alii matamaita. E ia te au le avatele ma le nei ma walunga. I lo utulanga o le fonga fitalai o le fono au faitula fono a Samoa. E faa feiloa i aloa i atua i lo utou mamalu i le nei sauninga whapitoa. O te whātalofa aloa i atu foi i laua fionga i le Kovanasilio o Australia. Malau au malanga mamalu e tusai mala o utou ulua i asia singa mai i Samoa nei. O lo outou a fio mai le so, ua tangi ai le whainga wou, ua tausanga i le vao Samoa ma Ausitalia. Ua whawaina i le vale lei, fi Faaaloalo. O la tātou tala whasolopito ngā luenga whai whatasi, o le whetausi ai, ma so o tanga vāvala lata o tātou tangata. Ma fai ngā malo, ua silia i le 5.5 tausanga. O le so, ua tātou patipiti ai ni la sanga maoa e tolu. O le whama ina o le poloketi, o le toe atina ina, o le nofoanga atoa o le palemene. O le sauninga o le tala ina, o le ofisa fou, o le fono au faitula fono. Ma le tatala ina o le maota malolo fou o suis fono, le maota o luaftasanga. O le nei sauninga ua tūlanga ese lona tāua. Tānuai ua whātaunuina i le taimi, o le whāmanatuina o le onos furma le whātausanga, o le tutuatasi o Samoa, i lona malae tāua, ma taua i tia whaunei, o le malae pa ia mamalu, a wa o le nofoanga na urua i sisi na ai le fua o le saulotonga, i le tasi le afe iwa se lau onus furu ma le lua. Ua tala whiaunga ai lo tātou whātasi tia whaunei. E le ngata o tātou whātasi ai ma tātou malo Faaaloalo ngia, ai o le mamalu o Samoa ua tala mai a ao. E mori mau le nei taunu unga tāua ua ausia e lo tātou malo. O le sauninga i le so, e wha manatu ai se aso tāua e lo tātou tala whasolpito. I le tausanga e lua afes furu ma le lua, na afio mai ai le Kovanasilio Australia i le nā taimi. La na afionga mamalu ia Dame Quentin Price. Sa avea maurua i malo Faaaloalo ngia tau aloa mai i se isi atunu. Ua sau noa i tutonu o le palemene o Samoa
talu mai le tolus furu tausanga. Ile nā whai ngā malanga, sa whailoa ai Australia lona lango ile toe atina ina o no fuanga o le pale mene a Samoa. O le lato mea alofa, a wale whaamnatuina o le 5,000 o le tātou tūtua tasi. O le aso, ua tātou mori mawina ai le whaataunuina o le nātou whaama mau. Whape ai ma le tātou whainga pā anga masani. O le whaanga solonga mai e o mai le aso, sa whetai ai malui tau. Peitai o le pulu nau, ngā lulue whaatasi ma le tūtū mau i le whaamoemoe, ua tātou tau nuu mai ai i le nei la asanga maoae. I nei vai aso ua tuana i atu, e toa tele i lātou sa ngā lulue ma le whaalongo tinga. I le ao ma le pō, e tā pena le malae manofoanga mo le sauninga i le so. E whai ailo leo ma fonga anga o le pale mene o Samoa. O le whai ngā malo ma tangata anu o Samoa, o te wha leo ina i lea nganga whaaftai tele, ia i lātou uma sa tofu sao i nei ati nai. O le wha maina o le nei polo keti, ua o fiai le fausiaina o le malu, ma stepu fou i fafo, o le whai te toa i luma o le maota fono. O le malu lea i fafo o le urufale ai le maota o le pale mene, o ala ta avale tau le whai te toa, whaatasi ai maala e whai ngofi ai o na taunu i le maota, le mamalu o tangata e iai o lātou manaonga whapitoa. O nei ngā luenga ua mawaini no fuanga e whai ngofi e, ma saonga le mu mo tātou tangata uma e asi mai. Ma mori mawina tau alumanga o ngā luenga le pale mene. O le poloketi o le malu i luma o le maota, sa tu sia le ata ma mata i tu mai le amatanga, e le kampania Grammar Asia Pacific Limited. Ai muli ane ua whaatautaia le mata i tu ina o le ngā luenga, e le mata ngā luenga o ngā luenga, ke la ua inga ma ngā luenga tetele. Ma o le whaatinonga ngā luenga sa whaia company ale All Electrical Company Limited, i se tau e tusa male 5 miliona tala Samoa. O le aso whailonga inai le sauninga o le tala ina o le ofisa fou, o le fono ao whaitula fono. E au fiai le wha mai ina o le fonga fale mua, o lo iai le potu fono tele, potu fono a committee, ma ofisa o le fofonga fitalai. Whailau tusi, ma le au whai ngā luenga a le pale mene. E ui lava o lo fuafua le wha mai ina atoa, ma whape nā ona tu ina atu le ngā luenga i lona mai ai i se taimi o iluma o le nei tausanga. Ai peita i ua mātou fia lava e te tala ina i le aso, ma avea ai o se vaenga o le whaamna tuina o le tuto atasi e le atunuu atoa. O le nei poloketi o mawhai o na whaataunuina e tawala mai i le lango, ua sili o na maualunga le malo au se talia. Mai o mai le so, ua whaaluina le tusa ma le toru se fulu tesi ma le 2 miliona au se talia, ma e tutusa lea ma le 5 se fulu ma le valu tesi ma le 2 miliona tala Samoa. O le ata tusia ma le mata ituina o le ngā luenga, sa whaatino e company ale Alexander and Lloyd Australia Limited. Ai o le ngā luenga o le whausiaina, ua whaatau nuu e company Reeves International. Ua mātou mita fo ilava te tala lo ia le maota marolo fou. Ua whaingoina o le maota lua whatasanga. O le nei poloketi o se fuafuanga le whainga malo o lo tū le foe, ina ia tu ina atu se awanoa tala e lai, whaale anga nuu, e tala whenga iai a wale lango atu i ngā luenga, e whenga iai ma le pale mene pe atau a fia. Whape ai ma sauninga le atu nuu. Ua whaingoina le nei maota, e mana tu ai ma whaalo alongia i pele a fionga ia lua whatasanga kalapu.
E tusa ai malana tautua I longa sa aveai ma fofonga fetalai mua o le pale mene o Samoa. E tusa ai male lava tulanga e whaamawina le loto whaanga e tia I le ainga o le fionga I a luofta sanga. Ua taoto mai malai e tusa malalato sao matango fie I le whaatotonga ina o le maota lea. O la autou lango ua tarisa paia whaafatu ele ma o le atu maupea lea a vea ma vaenga o le ngafa o le nei fale a watu pulanga whai mai. O le maota lua whtasanga sa whausiaina ele company a le All Electrical Constructions Limited. Ma sa whatu peina le malo sa moa I le tau lua tesi ma le valu miliona ta la sa moa. O le nei polo keti atangi ai le au le lei o mamanu ma fausanga o fa atufunganga Samoa. Ma ua whapena na lango atu iai le pitola au taua le palemene. Ua mātou fia fo I e whaamawina o le maota malolo ua fuafua e whaamaeina atoa I le vaiaso lona lua iuni I le tausanga ni lava. I le whaamae ai o nei ati nae o le vainga alualu ma mao sa iai mo le toe ati na ino no fuanga atoa le palemene o Samoa. Lea ua tini tau nuu e ala lea I le toe fausiaina o le malu iluma o le maota fono e ofisa fau o le fono au faitula fono ma le maota o lua fatasanga. O tulanga sili ona tā ua o nei ati nae ua le na oni fale a wa o loo atangia mai ai lo tātou pulu nau whatasi. Ina ia whaamalo sia le whaatemo kalasi. O pūlenga ma le maua o awanoa e le mamalu lautele e mori mawina ai taurumanga whaapale mene a wā tangata uma o Samoa. O le awea foi ma whailonga tūmau o le whainga paanga ma le whainga uo ua mausali e Samoa ma au se talia. I le tātou pati ai o le nei la sanga mawae, a o whamana tuina le onos fun ma le whātau sanga o le tātou tūtotasi. Tātou te whaaftai ai le atua, e tūsa ai ma lana tainga. Ma whamanuianga I lunga o Samoa, ma I lātou uma sa tofu sao mai, I le poloketi o le atina ina o nofuanga o le pale mene a Samoa. O te whaaftai atu I lo o tōtala ao mai, a tātou whaatasi le nei aso. Whaaftai tele. Reverend Alta Palemia Tawilili, Chairman of the Congregational Christian Church of Samoa. Your Excellency, the Governor General of Australia, Honorable Miss Sam Moistin, His Highness, the Head of State of Independent State of Samoa, Laua Fionga Tuimaleli Fano Vale Toa Swallow Vilelua, and Masiof. Heads of our neighboring and partner countries, the Honorable Prime Minister of Samoa, members of the Parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my honor and privilege as Speaker of the Samoan Legislative Assembly to warmly welcome you to these very special occasions. I extend a sincere welcome to Your Excellency, the Governor General of Australia, and your distinguished delegations on your first trip to Samoa. Your presence today reflects the strong and enduring friendship between Samoa and Australia, built over more than 55 years of diplomatic relations, shared histories, mutual respect, and close ties between our peoples and governments. Today, we celebrate 3 significant milestones: the completions of the Samoa Parliamentary Complex redevelopment projects, the ceremonial opening of the new Office of Legislative Assembly, and the opening of the new Members' Lounge, Namaota o Luoftasanga.
This occasion is especially meaningful as it takes place during Samoa's 64th independence celebration here on the historic Malayo Tefau, the sacred grounds where Samoa first raised its independence flag in 1962. It is therefore fitting that we gather here today not only with distinguished guests, but also with the people of Samoa who have come to witness this important achievement for our nations. Today's ceremony also reminds us of an important moment in our parliamentary history. In 2012, then Governor General of Australia, Her Excellency Dame Quentin Price, became the first foreign dignitary in 30 years to address the Parliament of Samoa. During that historic visit, Australia announced its support towards the redevelopment of Samoa's parliamentary complex as a gift for Samoa's 50th independence anniversary. Today, we witness the fulfillment of that vision and partnership. The journey to this day has not been without challenges, but through commitments and cooperations, we have reached this important milestone. Over the past weeks, many people worked tirelessly, day and night, to prepare these grounds and facilities for today's ceremony. On behalf of the Parliament of Samoa, the government and people of Samoa, I express sincere appreciation to everyone who contributed to these projects. The completions of these projects includes the newly constructed ceremonial podium and steps, the porch entrance to Parliament House, new driveway and improved access for persons with disabilities. These works provide safer and more accessible facilities for all who visit and participate in the parliamentary process. The podium project was designed and supervised initially by Grammar Asia Pacific Limited and later overseen by the Ministry of Works, Transport and Infrastructure, with constructions undertaken by All Electrical Company Limited at a total cost of approximately 5 million Samoan dollar. Today also marks the ceremonial opening of a new Legislative Assembly office, including completions of Level 1, house the conference room, committee rooms, and offices for the speakers, clerks, and parliamentary staff. While building is expected to be fully completed and handed over later this year, but we are pleased to open it today as part of these national celebrations. This project has been made possible through the generous support of the Government of Australia, with an investment to date of 30.2 million Australian dollars, equivalent to approximately 58.26 million Samoan dollar. Alexander and Lloyd Australia Limited provided the design and supervision, while Reeves International carried out the construction works. We also proudly opened a new members' lounge, now officially renamed the Maota Luaftasanga. This project was an initiative of the current government to provide an appropriate traditional space to support the work of Parliament during sittings and national events. The Maota has been named in honor of the late Honourable Luaftasanga Kalapu, in recognition of his distinguished services as the first Speaker of the Samoan Parliament. In this regard, we also acknowledge with gratitude the family of the late Honourable Luaftasanga for their generous contribution towards furnishing the Maota. Your support is deeply appreciated and will remain part of the legacy of this building for generations to come.
The Maota Uluwaftasanga was constructed by All Electrical Constructions Limited and funded by the government of Samoa at a cost of 2.8 million Samoan dollar. The project reflects the beauty of Samoa architecture and craftsmanship, while supporting the important work of Parliament. We are also pleased to know that the members' lounge is expected to be fully completed by the second week of June this year. While the completions of these developments, the visions for the redevelopment of Samoa's parliamentary complex has now been fully realized through the reconstructions of the Maota Podium, the new Legislative Assembly Office, and the Maota Uluwaftasanga. Most importantly, these redevelopments are not simply about buildings. These represent our shared commitments to strengthening democracy, governance, and public access to parliamentary processes for the people of Samoa. They also stand as a lasting symbol of strong partnership and friendship between Samoa and Australia. As we celebrate this milestone during our 64th independence anniversary, we give thanks to God for his kindness and blessings upon Samoa and upon all those who contributed to the Samoa Parliamentary Complex redevelopment projects. Thank you once again for joining us today. Whaftai tele, soifua mai manuia. Malo whaftai. Lo fionga le fontalai mon sa no nga utul ne yaso. Yo la matu talo anga le leileli. Ile fai ngofi le vala wina. Ya wal to single mota mo le lufina. Ta ma ai ngole tnu e ale fina ngalo sunga fono e fia le tnu. Ye ya ile anga le leio le tu. Ile o fionga ye ile fa malo longa mala na fa unga. Ta pa u ye ile fina ngalo. Awal tau vina o le no fo le pale mene le tunu ma lo fa ftai tu sai lo tanto por kalami o le avanoa nei mo le saunanga ale fionga le Covansilio Australia peitai e tu sai o tu maanga masani Australia e se fatinonga fa le nganu o le amumu mai o le fato mua yai le folsanga o le saunanga lana fionga o lea ua saunia e talainga ia taitounga e whaeloa i foi lea vaenga o le anganu whaalolongi ai e whailoinga ma le malo Samoa le so wala au whaaloa tuai i o loto teimil nei ma le ngang whaaloa. Ladies and gentlemen, we will now enjoy a special cultural performance presented by our friends from Australia. Immediately following the performance, it will be our great honor to invite Her Excellency, the Governor-General of Australia, to deliver the official remarks. Please enjoy the performance. Mua whawhakaile a ko le kapa au le langi o whakasi whakou. O le keimi ngei, o le soo o le whau. Unity and strength. First, to thank our great Creator, our Heavenly Father. Lau ingoa o kai kuunga, o lo umakua sau mai sapunga o i whalelili. O lo ukoulua
I sau mai kunguri maruago yugarba I Australia. Umanga ko le upulea ele mu maka kungoa pelo umakua pe kai e mula ufaku wa umika mika wa usamoa. I didn't grow up in the lands of my parents as we are living in Australia, but I'm proud to be Samoan. And today signifies a great showcase of my children who are proud Aboriginal, Australian, and proud Samoan. And today we will share some of the old Gungari lines, which we had a chat with Your Majesty this morning, about our Nana Ruth Hegarty, who is 96 years old, one of the old elders, Aboriginal elders back home in Yagara Turrbal country in Brisbane. And the song lines you will hear were passed on to me as a father to make sure that the angongu'u of the Aboriginal culture keeps going strong. So today, e whainga kāwa, kulau fo'i, Your Majesty, Governor General of Australia, Aul Mau, Malo, Samoa, e whainga kā fo'i lo Paramia, Samoa. Distinguished guests, leaders, and the beauty of that word, unity and strength. That today you will hear the song lines of the Gungari Nation as my children will be dancing for their mother's people of Australia on their father's country of Samoa. First you're going to hear the Yiraki. We're going to do the different animals, ole dingo, ole mele Australia. You're going to hear the kookaburra. The barada, red kangaroo. The baby joey. Malangata, the snake. Yeah. Sao mai la o pepe aloa inga aleka e faile pese jiri jindi o le willy wagtail. Jiri jindi gondala nen vayano le katala. Jiri jindi gondala nen vayano le katala. Jiri jindi gondala nen vayano le katala. Dede godala nan vayano le gadala. Dede godala nan vayano le gadala. Dede godala nan vayano le gadala. The barada. The barada, the red kangaroo. Yeah. E saule koa. E su e mai me ai. All right.
two warriors looking kawa. Spazzi o Aleka. What am I? Good afternoon, everybody. Reverend Elder Palami Taloeli, Your Highness, the Head of State of the Independent State of Samoa and your good lady, members of the Council of Deputies, the Honourable Prime Minister of Samoa and your wife, the Honourable Prime Minister of Tonga and his wife, representatives from New Zealand, Fiji, American Samoa and Tokelau Samoan, Cabinet Ministers and Members of Parliament, members of the Diplomatic Corps, very distinguished guests, ladies and gentlemen. Talofa Lafa. Prime Minister, it is an honour to join you and distinguished representatives of your government to celebrate Samoa's 64 years of independence. I would like to say our heartfelt Faha Fete Tele Lava, I'm not doing my Samoan very well today, for the warmth and hospitality that you and the entire Samoan community have shown Simeon, my husband, and me on our first official visit to Samoa, and for inviting us to join you in this very important occasion. I want to thank you further, Honourable Prime Minister, and Samoa's peoples and communities for the gratitude and respect you have shown the people of Australia as a guest of honour, by hosting our High Commissioner, His Excellency Will Robinson, as a guest of honour at Saturday's Tahalolo event. We are deeply humbled by your respect and your recognition of the support provided to Samoa by the Australian people. Now, this morning's commemoration program, I have to say, was simply magnificent. The joy and enthusiasm and pride of so many people, but particularly the young people, the students, celebrating their schools, their teachers, their learning, their communities. They were of all ages, across all stages. Their excitement and their pride in Samoa was deeply uplifting. I've also been very touched, along with Simeon, by the church services that we've had the honour to attend yesterday. Listening to those beautifully sung hymns, sung just so faithfully by the Samoan family and friends, and also by the message and the prayer delivered earlier this morning, as it has been today, by the Reverend. I also want to thank Tatuinga, who just presented one of the most exceptional family ceremonial presentations that showcases the intersection of Samoan and Australian First Nations cultures
What we just saw, we don't see so often. In addition to those that you saw performing, I want to thank Shani Hegarty. It's Shani's land we were hearing about from Queensland. It's Shani's great-grandmother, whose words we were hearing. And together with Aleka and Esso, who did the dancing and the playing of the yidaki, or the didgeridoo, we were seeing a truly special moment of celebration between our two peoples. And it was done so, so beautifully. In fact, I was delighted you were able to hear, Your Highness, the didgeridoo, or the yidaki, being played, because we gifted you a similar yidaki carved by an elder yesterday as part of our thanks for your hosting of us in your beautiful nation. And just days ago in Sydney, I was delighted to see Samoan culture celebrated in one of our very spectacular events. It's called the Vivid Festival, a festival of light in Sydney, and the Samoan Australian artist, Angela Tiatia, is the headline artist with a monumental three-dimensional projection of viola illuminating the entire facade of our modern museum at Circular Quay every night. Australians and our international guests are seeing Samoan culture illuminated on buildings that are important to us right now. I think it's these experiences that show the strength, the depth and the endurance of our bilateral relationship, our close and growing closer people-to-people links, and the positive and inspiring impact our people are having together with the communities of Samoa and Australia. Learning about Faha Samoa, the Samoan way, has been inspiring for us. It's reminded me that while there are, of course, many differences between us, our cultures, our communities, our societies, and our institutions are built on shared values and foundations that I see across Samoa and Australia. This includes, of course, the role of community groups, churches, civil society groups and volunteers in supporting education, healthcare, vulnerable populations and the elderly. We also share the importance of family and community, inclusiveness and our shared love and passion for sports and music. Today, I am so proud to be representing Australia for part of the opening ceremony for this precinct and for these three buildings that embody the partnership between our two nations. These buildings, as we have heard, house institutions that uphold the democratic values that both our countries cherish for the benefit of every citizen, community and nuu. First, through our support of the Mautafono, and now through the Legislative Assembly Office, these buildings are our shared commitment to strengthening democracy, institutions and governance. Our parliaments are connected through democratic values and actually through the buildings themselves. Harold Guida, the lead architect responsible for the design of the Mautafono, also helped design Australia's new Parliament House in the 1980s. Australian Parliament House in Canberra is an iconic building for all Australians, and I'm sure the Mautafono will hold a similar place in Samoans' lives. I'm so proud that the Mautafono and the Legislative Assembly Office reflect and support the institutions, parliamentary processes and people of Samoa for the long term. The building incorporates a traditional Samoan design of a fale. The new Legislative Assembly Office is modern, functional, cost-effective, climate resilient and fit for purpose, and both the buildings are inclusive and allow for all Samoans to engage in Samoa's democratic processes. Local workers and subcontractors were engaged to build them so that the people of Samoa could benefit from the economic opportunities and jobs. Honourable Prime Minister, it is a gift to us as representatives of Australia to take part in today's ribbon cutting and tree planting processions that will mark the ceremonial opening of Samoa's parliamentary precinct and the strength of our bilateral relationship. Even the tree we are planting, the whetau, native to both Samoa and Australia, is symbolic of our relationship. And if I may, Honourable Prime Minister, I would like to now hand you, and it would give me great honour to present you, a hand-carved message stick created by First Nations men, Aboriginal men in Australia, Milmulian, Anambra, Wayland and Ewan, songman and artist. It also links you to the performance we have just seen
that combines Samoa and First Nations in Australia. As you know, Australia's Indigenous cultures have a history dating back over 60,000 years, and traditionally the message stick that we have presented you were used by Aboriginal peoples to convey messages, invitations and agreements across communities. We believe they are enduring symbols of communication grounded in trust, respect and understanding. Mil Mullian's work is guided by his principle with his people, and it is called One Family or One Mob. And so the message stick is gifted to you as a symbol of Australia's deep partnership with Samoa, one that's grounded in trust, respect and understanding. On behalf of all Australians, from one ancient land to another, I wanted to convey this gift on the occasion of the celebration of Samoa's independence, 64 years of successful independence. I hope our visit and our gifts and our presence serve as a symbol of the friendship, the faith and the affinity with which we are united, and as a reminder of the connection between our two countries as one family. And I hope it serves as a message of Australia's trust, respect and understanding for the independent state of Samoa. I also want to offer you, Prime Minister, this letter. It's one that I've sent you separately, but we wanted to present it to you framed. It marks the 64th anniversary of your nation's independence, and in the letter, on behalf of all Australians, I extend my warmest wishes to you, the government, and the people of the independent state of Samoa on this extraordinary occasion, and say congratulations on the extraordinary success of 64 years of independence. And with that, it is just for me, on behalf of Simeon, me, the Australian delegation, the High Commissioner and his team here, and all Australians, to say congratulations on this momentous occasion. It is serendipitous that we're celebrating two things: the opening of this precinct on the day in which you celebrate the 64th anniversary of your independence. Thank you for inviting us to join you in these celebrations. I'm going to try and do this. Soifua ma ea manuia. Thank you, Your Excellency, for your gracious remarks. And thank you, Taituunga, and your beautiful children for the wonderful performance. Ladies and gentlemen, we now invite the Honourable Prime Minister of Samoa, Honourable Laulian Malietoa Pulatai Fosi, to deliver his remarks and officiate the ribbon cutting ceremony. Laufionga Leli Parmia Fifili o Samoa. O te manatua lau leto e asaina leo ngā sami wa umanasa. Wa leo wa maea o na pai urufanua, upo le tātou tai au male aso e maluai tia whau. O le malai o le whautu ngā tangi a Samoa. After tele la ufiong el Kovanasili o le malo Australia. Thank you very much for the present of the magic stick. I ask for the thorn for me to blow in my village when it comes to our night watchman. Le aso le nei o lea wa maea o na sao noa le fiong el fonga fetalai o aunga na o aute o le taiao ma le aso le nei. O la ule to e tala ina fo i e wā watu matamanga. Le wafa whenga iai o le pāle mene ma le malo. E leo to e taua Australia o sa tātou wō whai paanga. O e taua Australia o le tātou ainga. Ma e le to e wha matalaina le tūlanga o le sao taua. O leo tātou mori mau le taiao ma le aso le nei. Vi ia le atua i le alofa ma le anga le lei.
i le whaamautuina o le Palemene o Samoa. Whawhetai le atua i le alofa ma le anga le leo nei atunu. Wa tātou wāwai ai le whaamautuina o se tasi o poutu toa o le tātou malo o le Palemene o Samoa. Le ala lea wa tātou whaalongolongo ma le whawhetai le atua i nei tupe tele wa whawai mai le malo Australia. Mosi o tātou atunu. O le tatalo, ia whaamanuia tele le atua i lau awhionga le kōwana sili Australia ma le malo Australia. E ala i lau tō whoi. A mais tātou patele, tātou Palemene, lau awhionga le whangawhitalai, lau awhionga le au mamalu le malo ma lau masiofo, lau awhionga le teitai o le sauninga. Tātou whawhetai o na neifo ai tāua mo tātou. The Honourable Speaker has already graciously and convey significance of this morning official ceremony, and therefore I do not wish to prolong proceedings further. Today is a proud moment for Samoa. This facility is not only an investment in infrastructure, but investment in the future of Parliament, our democracy, and our nation. I am so blessed to be the Speaker of the House in 2012. The beginning of this project, and my heart cries today, I've seen the completion. So I convey my sincere appreciation, Governor General of Australia and the Government of Australia for this marvelous infrastructure for Samoa Parliament. As we celebrate this achievement during the 64th independent anniversary, may this development continue to serve the people of Samoa from many generations to come. May God continue to bless Samoa, Australia, on our enduring partnership. At this time, I respectfully invite Your Excellency, the Governor-General of Australia, to join with me to the official cutting of the ribbon as a symbol of our strong partnership, friendship, and shared commitment to the future of Samoa. May this new chapter continue to strengthening the work between the Parliament in serving the people of Samoa with dignity, integrity, and unity. It is now our honor to officially declare all these development open. Soifua maimanuia. Together? Yeah, doing together. I think the cameras would like us to do this. Here we go. Can we look at everybody there? Here we go. Yes, 1, 2, 3. Whoop. Thank you. There we go. Thank you very much. Thank you. Yes, oh, sure. Thank you. La whaia le leo, sui le Palemene ma le whainga malo, le tu tino le whamsinonga ma tangata anu o Samoa, e wala au whalo le toi lau fionga malu le au le malo, se e au waiatu mo le toina o le la au, o whinangalo iai le kovanasili o Australia, e whai mo whamnitunga, o le whainga paanga Samoa, i le mai ai o ninga luenga teli, ma le nganga whalo lau fionga malu le au le malo.
Next on our program is the tour of the new Legislative Assembly office. The CEO of Reeves Company and His Highness, His Excellency, Mr. Will Robinson, High Commissioner of Australia to Samoa, will kindly lead the way. Thank you. Lava mal faaaloalo, taimili nei o le mai moanga le mota, muna o le whonga whale mua wa maea, ia o le mai moanga o le ataitai e le fionga le ai komisina o Australia, ia malo fisiri o pulenga le company o lo fausi e le mota, ia tātou te anga i le tūlea malanga o faaaloalo.
Tautua
fai po o fea ua fai ai Ae popo lelo uloto ne isati alo loto Ne ililo le alofa Ae fotuai se vai o ona to